Ave o le la ua punitia foʻi i puao. E sau malua faasusu i laua laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. E tala lelei ua soo ai nei Samoa. Se te taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi ula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Taeao, taeao le mataniu feagai ma le ata. O le tatou pese faatalofa lena Samoa i lau faafofogaaga. Would you be interested in Ia, e faapea foi ona faatalofa atu ai le tatou tautua ma le auaunaga i lau faafofogaaga o lenei aso. O lea ua vaai atu i le taimi ua 4 minute tea ai le itula e 6 o le aso 19 o le masina o Iulai, masina lona 7 o le tausaga, tea le afa o le tausaga, agai i lalo tatou le auvaemauga, ia e pei e faapena le vaaiga o le soifua ma le ola o lo o e soifua i ina, ia ma faapena foi ona ou ola ai i lenei vaega o le lalolagi. Ia e manatu Samoa o lea foi ua taitai mai lou soifua a o so matou ola, Ese le aso ananafi o le aso Gafua, o le aso 18, aso 19 lenei, o le aso 2 o le vaiaso, ioe, o le aso fia, aso Sa, aso Gafua, aso lona 3 o le vaiaso Sa. Manatua foi pe faitau faapena, o le vaiaso Sa, o le uluai aso Sa, o le uluai aso o le vaiaso, aso Gafua o le aso 2, aso Lulu, aso, ioe, faapena, seia oo lava i le tau i le aso Toonai o le aso lona 7. Ioe, pei e afua i ina nisi mafaufauga ma nisi foi o ekalesia e faaaoga i ai le upu ma faaigoaina o le aso 7, ona o le faitauga ia o aso o le vaiaso. Aso muamua o le uluai vaiaso Sa, le aso Sa, aso 2 le aso Gafua, aso 3 le aso Lua, aso 4 le aso Lulu, aso 5 le aso Tofi, aso 6 le aso Faraile, ia aso 7 loa le aso Toonai. Lea la tatou te i ai i le aso a, aso lona 3 lenei o le faitauga o le vaiaso. A o tatou i ai la i le aso lona 3, po o le Tuesday of the week, o le aso o le vaiaso, ia, e lagona fiafia fai ae lava le loto ma le mafaufau, ona o lea e faitauina lou tagata, tulou, lau le faitauina, ia pe faitauina uma tatou i le lio o tagata soifua. O lea e faitauina au ma oe ma tatou uma i le laina po o le lio o tagata o lo o soifua. Aisea? Aisea e faapea ai lau tala? Manatua foi o ananafi, sekone ua tea, ma le minute ua tea, itula ua tea, e le o misi le tagata maliu i le aso ma le aso. O le sekone, o le minute, o le itula. A o le uiga la lena o le faafetai a tatou i le Atua. Aisea? Lea e faitauina i tatou i le lio o tagata ola i le taimi nei. Seivagana te ua afe faafuasei le pasi au i le taimi nei, na le faitauina ai lea o au i le lio o tagata ola. A o le viiga lea ma le faafetai i le Atua, e ui lava ina salalau le tatou savaliga ma pulu salalau le alu a le tagata lava ia, ae faafetai i le Atua, lea ua avatu 7 minute e tea i le itula e 6 i le aso 19 o lenei masina, a lea ou te manavanava ola atu, lea ou te manava atu. Lena foi e te soifua laulelei, o le viiga lea. E leai se mea sili ma le mea lea, o le a? Tatou feiloai a o i ina le soifua o ia te au le ola. Tatou te toe feiloai ina ua tatou feoti? Leai, e leai. O le a le mea lea e faitau ai taua i le taimi nei? Faitauina oe ma au ma tatou uma, o tatou o tagata ola. O ai la se o le a le pese? O ai se o le a le faafetaia? Ioe. Faapea ea ta te faapea ta te faafeiloai atu pe ana faapea ua afe lata pasi? O le a lata tala e fai atu pe ana faapea ua moiini mata ma piilima ioe, ma tuu ifo? Leai. O le viiga sili lena. Tatou te fiu e faamatala i nisi mea sa maua ai le atunuu. Tatou te le mafai ona toe faafetaia lona agalelei ina ua tatou feoti ifo. A o le taimi nei, a o ia te oe le manava ola, o ia te au le ola, tatou vivii i le Atua, tatou amata ia te Ia se tatou pese lotu. Mea lea na tatou amata faapea. Ioe, tatou te vivii i le Atua. Aisea? O lana meaalofa sili ona taua. Soifua i ina, o le ola i inei, usi mai lau faafofoga. Ioe Iesu e le Alii lo matou Faaola, ia malulu mai lava. Lau afio i o matou loto ma mafaufau ma agaga o le tagata taitoatasi. E moomia e matou le loto fou mai ia te oe, e faatinoina ai o matou feau ma galuega. O a mea matou te faia, viia ai oe. Aua ia o matou tagata ne i o matou fao o viiga, ona faia fua lea o galuega matou te punonou ai ma galulue ai. Fo'i atu ia te oe lou lava viiga e faavavau. O matou tagata faigaluega, o mea faigaluega a lau afio, faaaogaina ma le tatau o matou ola, e tautua ai oe e tauala i le logo puialiia o matou tagata i so o se tafa o lenei lalolagi. Valaau Tama ia te oe, faamagalo le tautua ma le auaunaga, faamagalo foi le faafogafoga a Samoa i so o se tafa. Ia iu atu ia te oe mea uma, i le suafa o Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Manaia upu o le pese, amata ai le tatou mafutaga o lenei aso. Foai mai le loto fou. O le loto fou e mafai ai ona tatou galueaiina le soifua lena, o le ola lenei. Ioe, e faigata ona tatou galueaiina le mea lea, pe a le ia tatou faafouina le loto i ina, a o se mafaufau i inei. Ia, e faatalofa atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou e ala i lana polokalame masani e fasa le vale atunuu, o lau tau auauna masani Tuilaepa Faafetai Lio Sua. I aso lua taitasi o le vaiaso, ia, ma le faaauauina o tiute ma faiva a le siufofoga o le taeao fou lau leitio faalogologo i le 7 aso o le vaiaso, 24 7 aso o le vaiaso, a uma ia taimi o polokalame, ia ona faaauauina lea e lana satelite, ia e faalogologo i le taimi o musika. Mai ia le taeao seia paia le isi taeao, a o i ina le ola, nei le ola, tatou vivii faatasi, faafetaia lona agalelei, ia ona o lona aao malosi e taitai ai i ina, taitai ai i inei, ina ua faaifo mai, ioe, mai le tumutumu mauga lau folauga o lenei aso ma lenei tausaga, ua tea tatou ma le ogatotonu. O lona uiga ua oo i le tumutumuga ua faaifo la tatou faigamalaga o lenei tausaga. Le uluai 6 masina pei ona se i mavae atu i le Iuni, masina o Iuni na se i tea atu nei, lea ua tatou masina lona 7. Ae ua tea foi la o le aso 19 lenei, ia, i le masina o Iulai. Lona uiga ua tea le afa o le masina. Aso 20 nei i nai Niu Sila, Ausetalia, le atu Europa, o le atunuu o le Pasefika i Samoa, e le aofia ai Amerika Samoa, ia ma nisi foi atunuu o le lalolagi e muamua faitau aso o le kalena, ia e pei o lea lava e aiaiuli atu i Amerika ma ona territory, ia ma nisi vaega o le lalolagi, o lea faatoa 19 ia lenei vaega o le tautua ma le auaunaga. E talitonu foi la le tatou tautua o lenei aso, sole se leai se mea sili. E leai se mea sili e olua ma le agalelei faasoa lea. O ai ea e fai se loto pe ana faapea e oo mai i le aso o le aso e tatau ai ona outou faalogo mai, ioe, faafogafoga mai ma maua ai se taimi o lau tautua, ae faapea le tala, talofa e, maliu si tama, maliu si toeaina, maliu si taulealea, maliu, a o le mea sili lena. O le mea sili lena. Faafetai i le Atua lea ua ou vaai atu, ioe, ua ou toe tilotilo atu ia le susuga i le faifeau feagai foi ma lenei tamai Ekalesia Fagalilo, Samuelu Alopopo Matafeo, faafetai uso, ia le mafuta mai. O ai na ilu matalu ou te le o vaai atu ia Nora Kalolo, ou te le o vaai atu ia Sophie Andrew, ou te le o vaai atu ia Julie Leifi, faafetai o lea faatoa toe oo mai talu mai le fia masina, Ia malo le ifi, faafetai tele Tiuli, ma tatou uma ua mafai ona tatou toe feiloai. Ioe, o ai la a fai se tala? Ia lena, a o lea ua ou pai atu i i, ia se i ou faatalofa atu ia leaga ua, ioe. Faatalofa atu ia Nau Faletolu, malo Nau, Vaaloa Sifuiva, malo faafetai Sieni Salima Amilale, ioe, talofa Sieni, alofa atu ia te oe ma le aiga. Livaliva Taulapapa, ia malo faafetai, faafetai feiloai mai. Salote Tautai, faafetai, malo. Tavia Tei Faalogo, malo faafetai le feiloai mai. Ati Taleni, Francis Jose, faafetai le mafuta mai o lenei aso. Rosalia Lafoga, ia malo, malo faafetai. Orali Seve, ia si ou afafine ia Vera, Vera, ia alofa atu ia outou uma i ina i fea, North Dakota, alofa atu mo outou uma ia ma fanau. Tatou feiloai i se taimi o lata mai, Vera. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le alii faifeau, ioe, Fagalilo Samuelu, malo le mafuta mai i lenei vaega o le tautua ia ai ua e manava, malo le galulue o lenei aso. Faapaia Fepuleai, Tagilima Wesley, Alisa Uati Hakai, ia, o isi igoa ia, ia LTJTC, Clement and Tinuila, ia e mapeva ai le laulaufaiva o au i igoa faapenei sole. Ia malo, se i tau faafaigofie mai tatou suafa faamolemole. Ia, sole, malo, malo le. Ianeta Singh po o Sign, Tiuli Leifi Fatai, ia ma tatou uma, Nora Kalolo, Manu Moana Sooalo, Julian Pele, Etu and Ausa Jennings Nuu, talofa lau Afioga i le Tiakono, ia alofa atu i le tou aiga i ina i Tacoma, Seattle, faafetai tele le feiloai mai. Janice Tupai Ieremia, Katine po o Katin Vuniwai, pei se Fiti sole, ia po o se tamaitai Samoa foi pe faaipoipo atu i se Fiti, ia Pula Vinaka Vinaka Levu, faafetai le feiloai mai, malo le soifua manuia. Saulo Tofaga Tagilima Wesley, malo faafetai, ia faatalofa atu foi lau Afioga i le Tiakono Etu, Stan Leau, Kola Avis Leala i Auloto, Jerry Faalogo, Vaega, talofa uso, faafetai le mafuta mai. Poe Pouesi, mafuta mai Melbourne, Australia, faafetai tele ia le mafuta mai i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga ia a lau siufofoga o le taeao. Foutagi lima, ioe, Laupule Tupuola, talofa uso, malo, faafetai le feiloai mai Texas, ia faatalofa atu i le tautua lau siufofoga o le taeao fou. Loloma Samifua, Lagaali Pati Tupuola, Ruta Olamoe Selesele Salati Fualaau, ia, Tasali Kena, Lotoa Nagaseu, sole. Anetone Fata, talofa, talofa Tone Kola, Lale Auloto, Rachel Sifa, Esther Pilitati, so, ia, ioe. Talaeseina Levi, Tupou Moeo, malo Tupou, ia alofa atu i le aiga. Vaila Ioane, Fred Tupai, Unepasi, malo, malo faafetai Meleloma, faafetai o lo o i ai lena o lo o tau faitumuai tutusa tatou i le ola. Ioe, faafetai tele. Afega Falesita, Avi Malufau, talofa uso, Suliveta Taivale, Miriama Howard Pagota, Maria Simoti, Eleni Heaven, Kafefe, sorry. Ioe, Lasalia, Kioa, Leala, Laauli, Laauli ia le Tuiatua. Ia, ioe. E se Laauli a le Malietoa, e se foi le Laauli a le Tuiatua, ko se tatino filiga. Ia, malo faafetai. Suiga Luatua, po o Suki Luatua, mafuta mai ioe i le YouTube. Tino Sooalo, mafuta mai Brisbane, Australia. Jacinta Toalua Fido, P. Semifoleni Lynch, malo faafetai. Vaila Ioane, mafuta mai i Palmerston North i New Zealand. Philip Soutun, Soutun, malo faafetai Philip. Ia, sorry. Joey Protesano, Faina po o Faina Tolovaa, ioe, Leai Toitua, Yang Tang po o Yang Tung, mafuta mai Niu Sila, Aso Manu, soifua manuia. Ia, lena o lo o feiloai mai fea taua aso, ia feiloai. Ma faafetai le feiloai mai. Salafatalii, Salualaivaa Asiata, Jane Vaegaau, Coordinate Henry, Seufanafana Vavau, Salafatalii, Mau, sorry, ia, ma le toatele o tatou. Faamalulu atu, ioe, a ou le pai atu i lou suafa, e le lilo le silafaga a le Atua lou mafuta mai e lagolago mai, ia, ma Virginia Danao, Lino Pula, ia ma Koko Shepherd. Faafetai tele, ia, le mafuta mai, ia ma le aofaiga Laki Aiatia, ia, malo, faafetai i lau susuga i le alii faifeau, ia, le mafuta mai i lenei vaega o le aso. Taulago Poniu, Silupe Solo Feemo Latu, malo faafetai. Ia, a ou le paia lou suafa, ia, e talitonu, ioe, o lo o le lilo le vaai a le Atua lou lagolago mai, ia ma lou pai mai se i o tatou feiloai ma tatou mafuta i le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Pei ona ou fai atu Samoa, faafetai sili lava lea o lo o i ai oe ma au i totonu o le lio, o le lio lea, o lea e faitauina taua o tagata ola i le taimi lenei. E le i oo taua i le faitauina o le tagata maliu ma le tagata oti. O le mea sili lena ona faafetai i ai tatou, ioe, ina ua 21 minute e tea ai le itula e 6. Ia, e tele lava le faafetai, ioe, e tele lava tala e fia fai ai le agaga faafetai. Ia, e tau ia ina ou faapea atu, ou te faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu mai ai mauga tetele seia paia mauga iti. Tainane foi le fita faafofoga a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se pulelaa ma so o se fatafaitaulaga. Ia, o ai matou? O le a sa matou upu e fai atu feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu? Pau lava o lea o le matou tala, na ona matou faapea atu, talofa, talofa, talofa le atunuu e. Alo maia, o le a tatou feiloai foi ma tatou, ioe, tatou alaala i lenei itula afiafi, o lea ua faasolo ina soliata le la ia i matou i Amerika nei. O le matou ofisa e i totonu o le aai e faaigoaina o le Matafagaumi, ia po o le City of Long Beach, i totonu o le County o Los Angeles, i le Setete o California. Ioe, pei lelei pea le ou vaevae atu ia faapea ina ia faigofie ai ona malamalama. O nofoaga mataaga e lata mai ia i matou o le Cal State Long Beach University, ia e pea ma le 5 minute e savali atu ai i le matou ofisa, ia agai i le Cal State Long Beach, o le University i totonu o le city lenei. Ia ma lana, o le freeway o le 405, lou itu lea, lou itu agavale, ia ma le 605 i luma atu i le pito lea i le itu east, i le itu i sasae. Ia ma tai i le mea ua taua o le matafaga, ia po o le tai i le ocean, ia ma le 10, le 15, 10 minutes from here, ioe, pe a e drive i ai i tai i le ocean, ia pe na 10 minute e tau i ai i le hotel ua taua o le Queen Mary Hotel, ia po o le vaa tautaua foi le history o lena vaa i totonu o tala faasolopito o le lalolagi ua fai nei ma faletalimalo. Ioe, ua lea foi na taua i le taimi lata mai o le a move le vaa e ave i se isi mea, po o Florida po o fea le mea na tuu e ave i ai. Ia o lea ou te vaai atu lava o la e tuu mai tai le vaa. O lona uiga ai ua toe i ai se fuafuaga a i latou e tapenaina ia tulaga faapea i totonu o lenei aai, o le a le aveeseina. Talosia aua ne i aveesea. A o le mea malie la, lea o le a fia nei ou tausaga i inei, ou te nofo ai i talaane o le vaa, ou te le i oo lava i totonu. Ae seiloga e omai tagata foi ia e malo mai Samoa ma aiga mai Samoa ona ou alu lea e ave e matamata ai. Faapena foi i Disneyland, faapena foi i Hollywood. Na ala ona ou oo i Hollywood ma ou oo i Disneyland, o tagata omai o le matou aiga mai Samoa. Faatoa ou oo ai loa lea e ave i ai ma ou alu atu ai ma au, ua leva ona i inei ae le oo i ia nofoaga faapenei. Ia pei e faapena tala ou te amata atu ai Samoa, talofa, talofa le atunuu pele. O lea ua tulalata foi lenei atunuu i le maea o le taumafanafana. O ai le masina nei? Iulai, Aokuso, ioe, masalo e Aokuso ae Setema ane, ia ua tea i matou ma le taumafanafana, ia ae oo mai foi le isi vaega atofa, ia mo le faasologa o le tau i lenei atunuu. Vevela lenei aso, tusa ma le tala o le tau, se taimi ia ona ou tuuina atu lea o le tala o le tau, ae mo le taimi nei, ia e faapena lava le lagona Samoa e tusa o lenei vaega o le tautua ma le auaunaga i lau faafofoga mai. E tau lava ina amata atu faapea lau... E masani lava ona tau lau faalogologo Samoa i mea o lotu tamaiti, Kerisimasi, ia pei foi la o lenei atunuu e uma loa Iulai, Aokuso, Setema, Oketopa, Novema loa, pe uma Novema, Thanksgiving. O aso na e te iloa ua amata ona oo mai aso malolo. O le faitau la a le lalolagi, e fai mai le faitauga a le lalolagi, ia lau amata ia i le tatou atunuu o Samoa. Ioe, pei o Samoa e faitau faapena, ua ala ona tau le lotu tamaiti o le Aso Sa Paepae, ona ua pipii i ai ia aufaipisinisi. Ua pipii i ai le aufaipisinisi ia ma latou avatu loa le oloa o ofu papae feagai ma le lotu o tamaiti i Samoa. Ia ai ona o le mafaufauga foi lele e silasila ia faipisinisi, e pei na o ofu papae lava. Tamaitiiti lava mai le pepe e le i iloga lenei savali, ofu paepae tau tamaitiiti 18, 18 tausaga. Aua e pei o le tele lena o tausaga o tupulaga Samoa latou te faatinoina ia lotu o tamaiti. Faatoa uma le lotu tamaiti i aso ia o le tatou tupulaga ina ua oo i le kolisi, kolisi maualuluga. Ae toatele ai isi tamaiti ua le lotu tamaiti i le latou high school, i le latou middle school, ua le oo faapena mafaufauga po o le a le ituaiga lotu. Ae o le uiga ua ou amata ai faapea, o le uiga ua la faaigoa ai le vaega lea, ua liliu e le aufaipisinisi le lotu tamaiti, ua sui ai le igoa o le Aso Sa Paepae. Faapena foi la le aso Kerisimasi, finau ai Ekalesia, finau ai ituaiga talitonuga. Fai mai isi talitonuga, e leai se aso Kerisimasi i totonu o le Tusi Paia. Fai mai isi talitonuga, e leai se mea e tau o se laau Kerisimasi. Fai mai isi talitonuga, ioe, e le alu la i ai lau tautua e auiliili mea na, ae pei na ona ou tapenaina o si vaisua lea. E aoga ona tapena le tatou vaai i le taamilosaga o le lalolagi ma le suiga o le taimi. Ou te le agai tele i le, ioe, i le Tusi Paia i mea ia, ae ou te talanoa atu ia te oe. A e tilotilo i le lalolagi ma le olaga lea e te soifua ma ou ola ai, aua o lea foi e finau le kerisiano, pau lava lea o le talalelei i le lalolagi, o le tala ia Iesu Keriso. Finau mai foi le Mosalemi latou, finau mai foi isi ituaiga talitonuga. Ioe, pei o le finauga lenei o le lalolagi e le iloa le taimi e uma ai. A o faapena la le lalolagi, e faapena foi totonu o le lotoifale o totonu o lio o lea community ma lea community, o lea atunuu ma lea atunuu. Tatou te i le olaga o finauga. Tatou te i le olaga o le tusitusilima. O tatou te i le olaga o le a? Vai e oo ai ia tatou kerisiano, e oo ai ia tatou kerisiano, e finau oti le isi kerisiano ia sao lana finau. Ae tasi le faleaoga taua o le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i le mea lea. Pe ua amata atu i le pisinisi, ae tilotilo le taamilosaga o le lalolagi, e vevesi lava tagata, ae lua lava mea ia tatou te tilotilo i ai. O le a? O le Atua na faia le lalolagi ma le mea tau tupe e move ai le lalolagi. O le mea la lena lea na ou amata i le mea lea o le tau o le pisinisi, pe a totoa i ai lau vaai, o le a le sao o le lotu tamaiti? E le faitauina ai e tatou ua faapisinisi e le aufaipisinisi ona fai le lotu tamaiti a Samoa. E le faapena le vaai a le tatou a le siufofoga o le taeao fou. E faafetai le siufofoga o le taeao fou i tagata faipisinisi. Ae faafogafoga mai oe le tagata faipisinisi, o lena e te iloa pe se pisinisi tele, small business, o le a le ituaiga pisinisi, o tagata nei, latou te faataavaleina le tamaoaiga o le lalolagi. Financially, o i e taoto ai le vaega lea. o faafetauaiga uma o le lalolagi. Mea foi lea na taumafai ai Samoa e sui le date, e sui le laina lea le va. O lona faitauina, fai mai ia tau fesootai ai le fetauaiga a Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia pei o i ina. Aveese loa, sui loa ma le laina, sui mai le va o Savaii ma sui mai i le va o Tutuila ma Upolu. O mafaufauga ia, tatou te tilotilo lelei i ai, tatou te feoti ifo lava ma le lalolagi nei. E leai se mea e tau o se a? Leaga o lea tatou te taumate, o oe ma au, e faatupu e oe ma au le filemu. E le faatupua e tatou se filemu. Filemu, the peace of God is already there. Ua uma na ia i tatou le filemu o le Atua. Tatou te le toe tausi ni filemu. O le tala tonu lava le lea foi la e vevesi ai le lalolagi. Tatou te talanoa loa i le suauu, business. Tatou te talanoa loa i le mea o a mea o container meaai, business. Tatou te talanoa loa i o a mea sikareti, o fale gaosi mea, o a, ae tou te iloa outou, o mea na e taavili ai le tamaoaiga, economy o le lalolagi. Ioe. Ae le mafai la ona taavili na o le economy. Mea la na e ala ai ona i ai le Tusi Paia, Koran, o a isi upu, o a isi tusi, po o le a le mea e talitonu i ai le tagata. E tasi lava le mea ia taulia, e talitonu i le Atua soifua. Talitonuga lena o le siufofoga o le taeao fou. Ioe. Mea foi la na tatou Samoa, pe Metotisi, pe lotu patipati, pe lotu taafilifili, pe lotu mamona, pe lotu o le a le ituaiga lotu e lotu ai. O le mea e taua, i o tatou iloa, ua uma ona ia i tatou le malamalama. E mulimuli oo atu le talalelei i Samoa, a ua leva ona malamalama. Ua leva ona malamalama le lalolagi. Aisea? O Iesu ua fanau mai, o ia o le malamalama. Ana le malamalama Samoa mai i le amataga, na ona feola o uluai Samoa fasioti e le isi le isi, uma. E le tupu le tagata, e le ola le tagata. A o le uiga lena o le vaai lautele a le tatou tautua. Ioe. E le tatau ai la ona tatou faapea, afai o le lotu tamaiti, o le sao lea o le lotu tamaiti i le taaviliga o le pisinisi i le lalolagi, faafetai i le Atua. Ua i ai se sao o le lotu tamaiti i faafetauaiga e taamilo ai le tamaoaiga o le lalolagi. E se na ou talanoa muamua i le taua ia o le faaaogaina, ioe, e le gagana Samoa o le upu economy. E le o faa-Samoa o le ekonomia. E pei e nono mai le upu e masani ai, ae faaigoa sao e tatou o le tama o aiga. Economy, tama o aiga. O le a la le mea e tau o le tama o aiga i le tatou atunuu? Tatou te tilotilo lava i le lio faaleaiga. Tatou te tilotilo lava i le lio faaleaiga. O le a le mea e tau o le tama? E le o fai mai o se tinā o aiga. A o lea tatou te iloa lelei lava, o le Atua e talitonu i ai Samoa, o le tama lena o Samoa. O le faavae lena o Samoa. Ae le mafai ona tatou faapea, ioe, e i ai lava le nauna, nauna tinā o le Atua. E mafai ona tatou faapea, ioe, God himself can be a mother. E le mafai foi ona faumalo tatou tama faapea o le Atua, na o le Atua le tama. E i ai foi le nauna fafine e faaaoga i ai le vaai a tatou i le Atua, o le Atua o le tina. Ae pei ua ou amata faapea Samoa i le vaega o le mea lea o le o pisinisi ma le Atua. Ou te le o faaaogaina le upu talalelei, leaga o le vaai lena a le kerisiano. Ou te le o iloa po o le a le vaai a le Mosalemi, po o le a le vaai a le a le isi vaega, a le a le isi puta, le a foi le tau o le vaega lena. Sole, ia ma isi talitonuga eseese. E faaaloalogia e le tatou tautua vaaiga na. E le mafai ona matou faapea e sese le vaega lena, ae sao le vaai a le kerisiano. O le vaai foi i le tagata kerisiano, tatou te faaaloalogia mea na. Aua ana faapea e sao le kerisiano, ioe, e le, o le Atua ia, o le Atua o so o se ituaiga mafaufauga, so o se ituaiga mea, faatoa maua lava le iuga o tatou ina ua oo i le taimi o le faamasinoga. A o le taimi o e soifua ma ou ola, taumafai ona malamalama le isi tagata i le isi tagata. Malamalama le isi tagata i le mea e malosi ai le isi tagata, o le mea e vaivai ai le isi tagata. O le aso Sa na tea nei, sa fai ai le fonotaga a le community a Samoa. Ioe. E i ai i totonu nisi o faalapotopotoga. O matou la lena, o lea o le a ou talanoa i le mea lea, leaga o lea na faasavali le matou pepa lea. O le matou pepa lea o le MECA. Ia, o le MECA foi lele pei se raffle MECA e fai ai le matou meaalofa i tamaiti o le au o le Sevens. A o lea o le a ou faamaninoina ma faamalamalama si mea sia ina ia malamalama lelei le tatou nuu. O oe lena e te faafogafoga mai na lafo lau maa ma e fesoasoani i le pepa lea, e le i tuua, o lo o faaauau pea. O lo o faaauau, toeitiiti lava uma pepa o lo o faatauina, ae momoli tele atu le agaga faafetai tele. E le o se pisinisi la, a o le feau o le alofa ma le agalelei i au tama fanau. Faafetai tele lava tatou o lea e faalogologo mai ma faafogafoga mai, ua uma ona faatau lana pepa, e sei lava i le aso 20, ae ua ou taua le mea lea, ua toe feliuliuai le tofa ma le uta i lenei foi aiga ma lenei vaega o le community a Samoa. Ia, sa outou faafogafoga lava pe i ai ni nai feeseeseaiga i se isi foi vaega ua latou mananao foi latou e faatinoina. Pei o nai faafitauli lena sa i ai, peitai ane, na toe loloto lava le vaai ma toe fetuutuunai muniao i le tofa i lenei vaega. Sili le lafo, e lafoai ia i latou e fai, ina ne i fai ma mea e omai tamaiti fai le taaloga, a po o le a le tulaga, pe tua i ni a le taaloga, e faitauina le tapa tautali, ioe, o Samoa i Amerika nei. Pau lava lea, pau lava le isi mafaufauga na matou manatu ai, ae e le i faigofie i le matou vaega o le community, ioe, e tele tagata na le fiafia, ioe. Manatu lava nisi e faaauau pea, ioe, a o le a le uiga o le mea lea pe ana matou faaauau pea? O le faataumatatao. Lea na ae ai le tofa, taoto, lafo ia i latou, fai foi i lo latou, ioe, so latou sao. O le mea lea, ia Samoa e le atunuu pele, o le mea sili ona taua, o le Samoa fetuutuunai. O le Samoa ola soifua fetuutuunai. Ioe. O le mea latou te faia, o matou foi lena. Lelei, lelei atu ma matou. Leaga, leaga faatasi ma matou. E pau lava lea, manuia outou faiva, alo ane i outou faiva, ae malilie, ona o lea lava e le o tuu ai le matou lulu, pei ona fai atu, o le matou pepa ua uma ona faatau, masalo pe toe 2, toe 3, toe 4 ni nai pepa o lo o totoe, a ua tele le tupe o lea ua sao le matou tupe i le Aso Sa na tea nei, toeitiiti lava 5,000. Ioe, le matou tupe na mai pepa ia o lea ua amata ona koleti mai. O le pepa la lea ua ala ona ou taua Samoa, ia e finagalo malie, e le tuua le matou, ua tuu le matou faamoemoe na tuu, ia a faapefea le mataga o le mea. Tasi le parking lot, fai mai le function e le isi vaega, function after match. I'm talking about function after match, lona uiga, that would be Sunday night after your games. Le isi vaega i le isi, matou le isi vaega, hotel matou, Civic Center le isi vaega, ae ogatotonu ai le parking lot. Tasi lena mea na oo i ai le matou fetuunai. Mataga, e le matagofie. Ioe, a faalogologo mai tagata o le community e isi atunuu o le lalolagi, atonu o lea ua matou faia se faataitaiga lelei. Ioe, ua mai le musumusu a le Atua, Aua le faia na mea mataga faapena. Ia lea ua matou o ai loa i lalo, ave i o matou uso ma tuafafine, o ane outou. Sagai ane ai o le tai, manuia outou faiva. Ioe, a o la matou meaalofa, ia, e avatu lava si a matou meaalofa, a o le faiga lea na matou masani ai matou, matou te le avea se tupe i le Iuni Lakapi a Samoa. Matou te teutusi le tupe, tuusao lava i lima o tamaiti taaalo, o coaches, o le management po o ai lava o lo o mai, o fomai, o physios, po o a tau e tau ai fomai, e laugatasia uma, same, e even le number. Ioe, o le taimi muamua na matou alu ai, that's 1-800 or 2000 for one envelope. Ia, o le aso lenei, ia e fua le matou tupe o le a maua i le matou lulu, pe ua ou faamatala nai mea ia, Samoa e le atunuu na lagolago mai ia i matou, ua matou o ese ma le faatinoina o le matou po fiafia ma tamaiti, ia, a ua lafo i o i le vaega e pei o lo o latou omai foi e fia galulue, e le se mea leaga. E le se mea leaga le omai e saili avanoa e galulue, a o le mea sili ona taua, o le va fealoai o Samoa. O le nonofo i lalo feutagai, e le, ioe, e pei ona ou taumafai atu, na ou faamalamalamaina i si a matou foi lio o si o matou vaega, o le vaega mo le continuous event. O le matou galuega na fai i le 2002, ia o lea na matou omai e faaauau, e faaauau without knowing e i ai se isi tagata o lo o taumafai e fia galue, fia omai foi latou e fia galulue i le vaega lea. Ae pei ona ou fai atu Samoa, e le se mea leaga. Pau lava le mea manaomia, omai tatou feutagai. E le faigata ia matou fai atu, ia lelei, matou malolo ae alo ane e fai le mea. Peitai, ua agai ua o ave le tusi i Samoa e taumafai e endorse mai. Ia, a o lea matou te malamalama i le uiga o le mea e tau o le endorsement. E endorse sao mai Samoa pe a faapea ua manatu i ai Samoa. Aua na faapea na endorse mai le leitio lenei, na saini mai e Samoa e le Vaega Faatuatua i le Atua Samoa. We never asked. We didn't ask. But they endorse us e fesoasoani atu i le mea lea. Na lafo, matou te le i anauina se vaega, matou te le i anauina po o ai lava. Peitai, o lea la ua o i tusi i Samoa, e endorse mai e Samoa. Mo le malamalamaaga o mea tau endorsement mo le silafia Samoa. Ae ua matou manino, ua matou malamalama, ua tatau ona matou faasee tuagalu. Ia o matou faia mea uma ma le malamalama, ma le manino lelei, tatou nonofo i le alofa o le tasi i le tasi, ma le fealofani, aemaise au tama fanau gasolo mai, ioe, e tauina le taua. A lea ou te fai atu soo lava Samoa, ou te lagonaina le mea lea. Leaga sa ou i ai i totonu o le lio lea. O le a le lio? Na tui ai lou ola i le au lakapi a le atunuu. Ioe. Amata ona faaaogaina lou ola i le mai i le when I was 16 years old. 16 ou tausaga i le au muamua lava tamaiti aoga na alu ese ma Samoa i Niu Sila, 1978. I was the youngest one at the time. Ia, sosoo mai lava na ou faitauina mai i ina e 10 ou tausaga. Lou tausaga mulimuli lava o le 78, o I mean 88. E le se auaunaga puupuu le auaunaga a le tagata lea e tautala atu. Ioe, mea lena na ala ai ona ou oso vaelua i le mea lea. Ou te fia auauna, ou te fia, a ua uma lou taimi taalo, ioe, ae le gata ai mo le taimi tautua. Ioe, ia pei o le isi la meaalofa lea a le Atua na aumai ia matou. Sole po o le a mea ua uma ona totogi, 4,000 le matou tupe lea o le a totogi nei i le fale lea ua le faataunuuina ai le matou faamoemoe. 4,000. Give up. We give it up. Ioe. O le mea talosia, ia aumai se isi taimi ia i matou matou te toe faaaogaina ai le fale lea, se i faaaoga ai le matou tupe. Ae ua malilie uma lava i matou i totonu o lenei lio toatele, taoto, tatou uia ala sili ona maulalo. o lalo lava e maua ai malo. E le malo la matou, ae tatalo mai Samoa ia malo le au a le tatou atunuu. Ioe. Ia manumalo le au o Samoa. Pau lava lena. Pau lava lena mea lea ua matou o ese ai, ina ia mafai ona aua ne i taotaomia le fanau ma latou taumafaiga i ni o matou eseesega. O le mea lea, lau Afioga i le Taitai, a outou susuga i faafeagaiga o lo o i lena vaega, alo ane, o outou o matou. O a mea tou te faia, o matou foi lena. Ioe. Pau o le mea tatou te tilotilo i ai, ia manuia le au a le fanau. Po o le a le ituaiga mea e gata ai le taumafaiga a le fanau, tatou pepese fiafia. Ae aua ne i lapelapea le taumafaiga ona tuuaia lea o tatou e nonofo i lenei vaega o le lalolagi. O le mafuaaga lena, Samoa e le atunuu pele, afai o lea na faatau lau pepa i le pepa lea na matou, ia aua e te popole, e faaoo le matou meaalofa. O le a alu atu lava, ioe, e faasalalau atu e le matou leitio le vaega lea o le matou foai mo le au. Ioe, pe a talia i matou i lea po, ia, o lena le lagona. Ioe, faafetai i le Atua ua matou amatamea i lea mea. Matou amatamea i le a? O le o i lalo. Faafetai i le Atua, ia, pe afai latou te taliaina ma le fiafia i matou, ia, i lena tulaga faapena ua matou o ese, o le a le matou faafinauina, ae alo ane, tatou lava lena, o le mea ua outou faia, o matou lena. O le musumusuga lea a le Agaga a le Atua mo i matou, e matou te le omai ma se loto tiga, ioe, ioe, e faanoanoa le loto. A ou fai atu nei matou te le loto tiga, lona uiga ou te pepelo. O oe ma au, o le mea lea ou te talanoa soo ai lava i le mea lea o le human nature, o le nature o le tagata. E le mafai ona tatou o ese ai. Ioe, ua matou faamagalo, ae le galo. Ioe, ne i te i ua outou faapea mai, a ta o loa i le upu faamagalo, na o le Atua e i ai le mea lena. O le a? O le faamagalo ma galo. O oe ma au, tatou te faamagalo ina ua ia i tatou le mea e tau o le alofa. Pau lava lena. Ioe, tatou te manatua mea, ae tatou te le toe feita ai. Mea na e tau o le faamagalo, ioe, ae le mafai ona e faapea mai ma ou fai atu, faamagalo ma galo. E sese, ioe, i le vaai a le siufofoga o le taeao fou. Aisea? Ia e ese foi lau silasila i le mataupu silisili, o le mataupu silisili lena a le siufofoga o le taeao fou. O le a? E le mafai ona tatou o faamagalo ma galo, leaga o le faamagalo lava ia, o le mea faale-Atua. Ioe. A o le faamagalo la matou, ina ua ia i matou le alofa, matou te le toe feita ai pe a tau le mea lea. Ae a e fesili, na matou feita i le po na fai ai le matou decision. Yes, e le i malilie uma le toatele o tagata. Ae na lolo lava le taofi lea, ona o le alofa. Ia, e ese le faigofie, e ese le faigata ona faamatala. Ae tafefe sole. Tatou mafaufau nei i le mea na ui ai lo tatou Alii Faaola. E mafai ona tatou ui ai sole? Tafio lae, e le mafai sole ona ou ui ai sole. E matua faigata le mea, a o le mea lea tatou te faataitai ona faia le mea na ui ai lo tatou Faaola. Ioe. Ia pei ua ou amata atu faapena ina ia mafai ona nofo lelei i finagalo, aemaise lava le community i inei i Amerika, a o tapena mai le tatou au ia lena. Tatou nonofo, tatou ia lea e galulue faatasi ma au lea e tautala atu, faamagalo i le alofa, ona e le ita ai loa lea. Ioe, tatou faamagalo i le alofa ia manuia le au a le atunuu. O le mea sili lena ona taua, tatou tapuai fiafia, tatou e ave le tatou meaalofa, faamagalo i la uso, o le mea o le a latou faia, tatou uma lena. Ioe, tatou uma lena, tatou o faatasi ai, tatou ia faatasi i ai. Ioe, pe a ta le tatou pese lea, o le pese lea o le a taina i le taimi lenei, manatua foi e le mafai lava ona ou alu ese ma le vaega o lea ua amuia tatou, lea tatou te lilio o tagata feola. Lea lava e fai atu le tala. O le pese lea o le a fai, o le pese mo i latou ua aveese le mea lea. Ua aveese mai e le Atua le ola i ina ma i inei. Ua foi le ola ia te ia, foi le tino i le palapala. Pese la lea, afai o i ai le taimi faanoanoa ia te oe ma so o se lio o tatou o lo o faafogafoga mai, e faamaise le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lau faafofogaaga Samoa, usi mai lau faafofoga. Aua e te maliu ese lou faaola Ia talia lau tagi Laveai mai Iesu, Iesu, faafofoga mai Ia talia lau tagi Laveai mai. Ia ou malolo pea, Iesu e ia oe, Ia e faamalosi pea, I ou faamoemoe. Iesu, Iesu, faafofoga mai, Ia talia lau tagi, laveai mai. O te faalagolago pea i ou aao, E leai o sou malosi, ua na o oe. Iesu, Iesu, faafofoga mai, Ia talia lau tagi, laveai mai. Iesu, Iesu, faafofoga mai, Ia talia lau tagi, laveai mai. Laveai mai. Tasi lea mea taua, ioe, le tautua lau siufofoga o le taeao fou. O le auaunaga lava lenei ia, o le auaunaga i lalo o le faamalu o le Siufogo o le Taeao Fou UCC EFKS. Ae le bias le matou vaai. O le pese lea, o le pese a le Ekalesia Mamona e matou te momoli atu ai. Ioe, a i ai foi ni pese Hindus, ni pese Mosalemi, I would love to play. I would love to play it. Pe a i ai ni pese, o le tasi lena faailo e le matou te le taofia i totonu o le potu nei e na o se vaega, e lautele la matou vaai, e lautele la matou tilotilo i mo le silafia e le atunuu. Ua vaai atu i le tatou taimi, toe 5 minute tea le ta le itula e 7. Ioe. E i ai nai vaega tetele, e i ai malo taua foi o lenei aso, talanoa, malo faatalanoaina. E i ai nai fesuiaiga i le taimi sa masani ona muamua ia le fetalaiga ia Vaa, peitai ia ona o taimi avanoa, ia o lea o le a matou talanoa muamua atu ai, o le a matou talanoa muamua atu ai ia ma le tatou paaga masani, o le tatou uo masani, le susuga i le Papalii John Taimalelagi Afele, ia i le itula e 8, i le itula e 8 taimi Pasefika i inei i Amerika, ia o le ta lena o le 3 i Aukilani, Niu Sila. Taimi la lena ma te faatalanoa atu ai ma le susuga ia Papalii, ia ona sosoo ai loa lea ma le ma talanoaga ma le Failautusi, talanoaga masani ma le paaga a le tatou alaleo, ioe, le susuga i le Failautusi o le FAST, ioe, le Faatuatua i le Atua Samoa, ia le susuga ia le fetalaiga ia Vaa Aoao Salumalo Alofipo. Ia pei o tatou malo lena i lenei aso mo le lausilafia e le tatou atunuu, ia maua se taimi faatalatalanoaina, ia faapena foi ona outou silafia mea o lo o tutupu i lena itulagi. E i ai fesili e le i uma ona ma talanoaina ma Papalii, ia e i ai le talitonuga o lea o le a faaauau ai le ma talanoaga i le vaega o le LTRA 08, ioe, Tulafono, ia ona o Papalii lava e i ai lona silafia faapitoa i mea tau Tulafono. Pe tasi lena vaega e ao ona o tatou mulimulitaia ia le taua, a o maua foi lea avanoa, ia ma lea foi auauna a le tatou atunuu. A o Papalii la, a o i ai i o taua le suafa Papalii, o Papalii lea ua valaauina e si vaega sia e na te MC ina ia le faamoemoe. I lona uiga, o se mea taua foi afai e te fia meet ai ia Papalii Taimalelagi Afele, ia o le avanoa lelei lea e te sau ai e totogi lau $50, fai se tou table $500, omai e meet ia le foi tamalii o le atunuu, loga lana tautua ua malamalama ai ma manino Samoa i le Tulafono. Ioe, e ma te omai i le nuu e tasi, e tuaoi o ma fale, ioe, e le faigofie ona fetuunai tala ia ma lagona ina ia mafai ona malamalama manino ai ia lo tatou atunuu. A o i ai nei la i California, tasi o le mea, tatou uma ai e faafogafoga mai i San Francisco, o Utah, fea, ia o le taimi lena e pei o lakapi ia, e tele ina fetaui ai Samoa faatoa ta toe vaai lava i le isi Samoa. Maua la le avanoa lea, omai, ioe, aua e te vave alu pe a uma ae sau i le po lea o le a fai ai le function after match. Ioe, o i ina o le a feiloai ai ma tama taaalo, ia ma feiloai ai le susuga ia Papalii. O Papalii lea o le a feagai ma le po lea, ioe, e na te MC ina ia le faamoemoe tele lea mo le silafia e le tatou atunuu. E pei ona ou fai atu, tea taimi faanunumi, e le o toe agai tatou i le mea, e le o se taimi faanunumi. O le taimi e mafolafola ai mea ma le taimi e, ioe, a foi lea ou te fai atu, e ia te oe loa ma au le mea e tau o le alofa, o i ina e tea ai le manumi o mea. Ioe, o i ina e tea ai, ioe, le pogisa o le mafaufau ina ua e alofa. Tatou te alolofa loa, moni le faamagalo. Ae te fai mai loa e te faamagalo ma faagalo, e le o oe se Atua, e le o au se Atua, na o le mea na, na o le Atua e mafai ona faia le mea lena. O oe ma au, seiloga ua ia taua le alofa, faatoa ta le toe feita pe a manatua mea. O le a faafefea ona galo ia te oe A ou fai atu nei ia oe, e manatua foi le mea leaga a Sieni lea na fai ia te oe. A e manatua foi i le 10, a ou fai atu nei e faapea mai, talu lava na ou alu ia Iesu matua ou le toe, ou le manatua. Ioe, fai mai, le a le mea, o manatua foi lua fusuaga ma, e le galo sole. Pe 10, 20 tausaga e le galo. Aisea? Se leaga o le meaalofa le mea lea i luga i i. O le meaalofa le mea lea i luga i i. Le mea paepae le mea pei se mafaufau le i luga i i. O le tama la lena, o le computer lena o le mafaufau o tatou, e na te manatua uma lava mea. Ioe. Ae alofa loa la le fatu o tatou, po o le a le fai mai o luga i i, e le ita ai le loto ma le mafaufau o tatou. Po o le a le tau faaosooso mai o le mafaufau fai mai, fai e sautala, fai e sautala, fai e sautala. E ia oe loa ma au le mea e tau o le alofa. E fiu le tagata tau faaosooso lea, e le manumalo. Ia, o le mea lena e tau o le faamagalo, magalo. Ae le mafai ona tatou faia, e leai se tagata ola na te faaluaina le faamagalo ma le galo a le Atua. Only God can do that. Only God can do that, not us. Ioe. Ne i te i foi ua oso mai se isi i luga i i, ia, o le mataupu sili, sili la lena le siufofoga o le taeao fou. Ea. E te fiu e saili le mea lea ou te fai atu ai ia te oe. Aua. Leaga aisea? Forgiveness. Only God can do that. O oe ma au, e le alolofa loa taua, le moni le forgiveness a taua. E sao pe sese? Mea na, e ta te manatua mea leaga a le isi tagata na fai ia ita, ae ta te le toe ita ai. E oo foi ia te oe, e te alofa loa, e te manatua lava mea leaga a le tagata sili na ogaoga na fai ia te oe, ae te alofa loa i ai, e te le toe ita. Mea na tau o le faamagalo lena. A o se upu o le manatua noa i, e te manatua mea. Lona uiga, tatou te le manatua loa seiloga ua tatou Alzheimer, ua maua tatou i le Alzheimer, faatoa tatou le manatua le mea lena, leaga e le function loa le mafaufau o tatou. Le iloa la po o le a ituaiga tagata ola e i ai oe ma au, pe a faapea ua tatou le manatua mea na tutupu i le soifua ma le ola. Ioe, ia pe faapena se lagona o lenei aso. O lea ou te vaavaai atu i luga i i, o lea foi, ia, si au fanau lea i luga i i, lea ou te vaavaai atu i luga i i, ia, onosai. E te lua le maua le loto onosai o le lua tama, onosai. Onosai i lafoga ma mea faapena. Aua le... Ia, o lea foi, e i ai le... Se i ta atu le pese lea, e i ai le mea na faamanatu mai e ou matua faaleagaga i Savaii. Se i tatope uma atu mea ia manu e le i oo mai ia Malo feagai ma lenei aso. O le faafogafoga uma mai tama fanau a si o matou nuu i Savaii, Sapapalii, ia o lea na aumai le faamanatu, faamanatu mai ia te au. Na o au e faamanatu mai e si tina, tina o le galuega, le tatou tina, ia e manatua le lotu faamanatu a le tatou nuu, le aso 24 o Aokuso, masina fou. Ia o le aso tonu lava, le vaitaimi tonu lava na lea e vevesi ai nei i mea nei, i lakapi ma mea faapena. E faamanatu atu ia te outou so o se tama fanau a Sapapalii i so o se tuluiga o le lalolagi, ia o lea ua faamanatu mai le lotu faamanatu e fai lotu atu ai le Malo. Ioe, o le a agai atu i ai le Malo fou o lo o tulai mai e fai lotu faamanatu faatasi, ia, ma si o tatou nuu. O le mea lea, ia manatua ae o se faasalalauga, ioe, faapitoa, ia, mo le silafia e so o se tama fanau Sapapalii o lo o faafogafoga mai ma lagona ia le tautua, ia o lena, lea ua faamanatu mai tautuana ma oe, ia sau taulaga mo le e le tau faailoaina, ae tau lava ina faamanatu atu leaga o lea ua faamanatu mai ia te au, ia e ao foi la ona ou pasi atu le polo, a o e faafogafoga mai, ia manatua ae se tatou taulaga mo le lotu o le taeao fou i si o tatou nuu, ioe, i le aso 24 o Aokuso. Na ua aumaia le tala, ia o se tala fiafia e le i tupu muamua i Samoa, o le agai atu o le Malo e fai lotu, fai lotu o le taeao fou faatasi, ia ma si o tatou nuu faatauvaa. E faapena le lagona, tau ina ia... A o lea foi le tala, ioe, ia e ola ma le fiafia, faaaogaina lou laueleele e sunui ai le talalelei mo Samoa atoa. E le o se mea e te mitamita ai, a o le mea e te alu ai e serve Samoa i so o se mea. It's all about service. Ioe. E le na o le mitamita la ma talai le a ma le a. E leai, e leai se aoga o le mea lena. It's all about service. E te iloa le mea na faia e le Atua, ia o le mea foi lena. E te tautua ma auauna i tagata, leaga o le galuega faa-Iesu le galuega lena. Ioe. Pese lea, ia o le a taina atu mo le faafofogaaga. Ia, so o se tama fanau o le faaaliga faapitoa lena mo outou uma tama fanau a Sapapalii, manatua le aso faapitoa ma le taua o le a faimalaga atu ai le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, ioe, e fai lotu faamanatu faatasi ia ma si o tatou nuu. Usi mai le faafofoga. O te pese nei ma faamatala Lo'u nuu pele i lou agaga O oe o le penina o te tiu ai i lenei vasa Pele tasi oe i Salafai Lo'u igoa o te mimitai Ua pele tasi oe Sa papali'i i le loto e Susu mai uso alii Samali e toa I le matua ia mango Lua si ukanua Susu mai toa le awaluma Susu le susuga mali e toa O oe o le tupu Na faalogo ia i Samoa. A e fia iloa ina o se tala Tala moni lo'u afioaga O lo'u taeao a lau iloa ia Samoana Na mua i muamua mai nei Afea mai i le talalelei Sa fia i taua Samoa i le faatuatua Mataniu feagai Feagai ma le ata Le taeao lena Amali e toa Ua le toe tau i milima ma ni fana A ua tau i le tauafa a le agaga Sa papali'i E le galo oe i lou agaga. O te faafetai tele i matai Ma latou o loo tulai mai Malolo totoa i tiute ua outou fai Taumafai ai i fuafuaga Faalelei ai o tupulaga Aua o le sini Lava lea o lo taulaga Susu mai uso alii Samali e toa I le matua ia mango Lua si ufanua Susu mai toa le awaluma Susu le susuga mali e toa O oe o le tupu Na faalogo ia i Samoa Mataniu. liu feagai, feagai ma le ata, le taeao lena, a Malietoa. Ua le toe tau i Nilima ma Nifana, a ua tau i le tauapa a le Ia, o lena, e le na o le pese, ae tautuana sautaulaga tama fanau le afia ai totonu o le tatou lava nuu ma le afioaga o lo o tapena. A o tatou tama fanau salalau solo i le lalolagi, ia o le faamanatu lena mo oe ma au ma tatou uma, manatua se taulaga o le taeao fou, lotu o le taeao fou. Ia lena o lo o faimalaga atu le tatou Malo fai tapuaiga faatasi ia ma tatou. Lea ou te vaai atu, Vera ma Penny faamolemole se i poloka ane lava ia tagata ia i luga i i faamolemole. Poloka ae tagata ia ua faaleaga mai le tatou auaunaga. Poloka ae Beans, ai Ben C, te po ai tagata faamolemole. Poloka ane, please. Ia, o lena le atunuu e 192. O le atoaga ai lea o le 192 tausaga talu ona taunuu le talalelei i lo tatou laueleele. Ae i ai si tamai tala fiafia, si tamai tala o le mea lea. Leaga o lea e manatu le toatele o tagata pei na afua mai ia Nafanua le taunuu o le talalelei. A o se tala lea e seasea faalogo i ai se isi, lea lava ou te fai atu. Si fasi eleele lea, lea ua tau nei o Sapapalii, e le o lona igoa lena na i muamua. O le igoa sa igoa ai o le Malo. Ioe, o le Malo o ai? Ou te le faamatalaina la le mea lena. A o, si, o le igoa lena fasi eleele lea. O lona uiga, o le mea ua uma ona tapena, ae le i alu atu le Malietoa i Sapapalii. E le i oo atu ia Malietoa Tia, a ua uma ona tapena si fasi eleele lea mo le faamoemoe lea. O le faamoemoe a, e valoia. Ioe. Tala faa-Sapapalii na e le iloa e le malamalama ai le toatele o tagata. E mulimuli faaigoa ia Sapapalii le fasi eleele lea, mai lava i Tuasivi e tau i le mea e tau o Vaimaga, Safotulafai. Mai lava i Salelologa e tau i fea le pitonuu lea e feagai ma matou pitonuu, Safua, Lalomalava, Salelologa. A o si fasi eleele lava lea ia, o lona igoa lena na faaigoa ai anamua, o le Malo. Tasi lena pine faamau e iloa ai, a o faafogafoga mai so o se Sapapalii, o le mea na tapena e le Atua. Ioe. Mea la nei ou te le faapea e i ai se lagona mimita ia te au, ae ou te fiafia ai ou te ola auauna i so o se mea. So o se tagata e faapena le mafaufau, o lona uiga, we are servants, o tatou o tagata o auauna. O le eleele lea, o le eleele e ola ai so o se tagata. E fai oe ma auauna a Samoa. Ioe. E le te le saofai i se nofoa o se tupu, a o oe o le auauna ia Samoa. Po o fea le mea, ioe, e te tafao, e te tafao lava ma le mautinoa, o lou valaauina, o oe o le auauna. You will be servant to the people of Samoa. At the same time, e tulai mai ai taitai sili mo le atunuu. O le mea moni lava le tala lea ou te talanoa atu, leaga ou te malamalama, ou te talitonu i mea faale-Atua. Ioe. Ia lena, a o faafogafoga mai la tama fanau o lea vaiaai ma lea, ia lena tau ina outou iloa, e le o se mea tou te o ai, ae tatou te o ma le loto maulalo, o tatou o auauna a Samoa i so o se mea. Aua ne i e fiti ma e faapea ai, e leai e le o matou ni auauna. Tatou te o, o le pito i lalo o tatou o auauna a Samoa. O le mea lena e ala ai ona faapea lou mafaufau ma lou loto ma lou tagata. Ioe, ou te galue o au o le auauna. Ioe, so o se mea lava. Ia, lena, lena le lagona Samoa. Mo le isi vaega o le mea lea ia manino ae le i sosoo mai a tatou Malo i lenei afiafi. O le aso 4 o le masina lenei e taunuu mai ai la ni sui o le Malo. Ioe, pei e faigata ona ou taua o tagata o le FAST po o le malaga a le FAST, ona o lea e omai o sui o le Taitai, o le Minisita o le Malo, o sui usufono o le Malo, ia ma se tasi foi o le media, ioe, e silafia e tatou uma, ia lena, ia ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai, o i latou lena o le a oo mai, ioe, i le tatou atunuu i le aso 4 o le masina fou. O le vaega la e feagai ma le community lea matou te galulue ai, le leitio ma nisi o faalapotopotoga, matou uma, e le o toe taua o se faalapotopotoga a le leitio, po o se faalapotopotoga a le FAST Supporters, po o le, ua matou faaigoaina o matou o le community a Samoa. Lea la ua matou tapena, pei o lea e faatoai mai le malaga tonu i tulaga faapenei, ia e valaau atu ai i lo tatou atunuu. O le Aso Sa le aso 7, o lea o le a fai ai le tatou lotu tuufaatasi uma lava, tatou uma lava, Samoa, Manua, Tutuila, Savaii, Upolu, o le a faatinoina lea faamoemoe, o lea ua ioe mai, ioe, o le a confirm mai le malumalu tele i totonu o le aai o Carson, ia o i ina o le a taumafai ai se i aumai le tali i le Aso Toonai e faamautinoa mai, ia e pei o i ina lea ua uma ona talanoaina, e faia ai le sauniga a le 3 i le 4 i le afiafi o le aso 7 o le masina fou, masina o Aokuso. Po o e faafofoga mai po o fea o outou na i San Francisco, ia na outou silasila ia Laauli ma le tele o taimi i luga o le, ia e le oo atu i ina le malaga. Ae a maua le taimi, ioe, once in a while faatoa mafai ai ona tatou maua mafutaga faapenei, omai, ioe, malaga mai i lalo nei, lea foi e fetauialu malaga mai, feiloai, ia ma e sau o le taimi foi lena o le sisigafua i inei i lenei foi vaega ia o le lalolagi ma le vaega o Kalifonia. Po o fea lava le mea o lo o e alaala ai, ae e te mulimulitaia ia Laauli a le Malietoa ma sui o le FAST, ia ua le o lava mai le Tamaitai Palemia, ae pei o le susuga i le Laauli a le Malietoa ia ma lana Komiti Faafoe o i latou na uluai tapenaina le vaega a le FAST, ia faatasi ai ma le alii o Tapuala, ioe, o le sui o le media, ia lea pei o lea o latou lena o lo o omai faatasi, ia faatasi ai. A faalogologo, e aoga foi la lau talanoa lea ou te talanoa atu ai, a o faafogafoga mai foi tau aiga o i latou, a faapea o lena e te faalogologo e ese le sitete lena e te alaala ai, ia maua lenei avanoa e te faalogologo mai i lau polokalame. A faapea e te aiga ia Fepuleai, ia tasi lena sui o le malaga o le sui usufono o Salega 2 po o le Salega 1, Salega 2 pe a, ioe, Fepuleai, ia ma le sui usufono mai Eti Nie, o ai foi le suafa, mai le Itu Asau. Ah, sole, leaga lou mafaufau sole, le galo ia te au igoa o le sui usufono mai le Itu Asau. Se i faamatala mai lava se isi faamolemole, tuu mai lava se isi i luga i i le sui usufono o le Itu Asau, faamolemole lava. Se i tuu mai lava se isi i luga i i se i faailoa atu. Ia, lelei, lelei, lelei. Sale, Niuava. Faafetai Pasi, faafetai, faafetai i le... Ia, o le malaga lena lea e omai. Ioe, faamalulu atu ina ne i faitau mai nisi o lea e sau ai le Tamaitai Palemia, ia, tele tuatuanoa e alu ane le o le vaiaso fou e o ane i Tutuila. O le faigamalaga, o le faamoemoe o le faigamalaga mo Samoa, ioe, tapuaia faiva, tapuaia faiva ua tulai ai le tatou, e pei o le latou malaga faafetai. Ioe, e ui lava la ina fai mai o le malaga e faapea e faafetai le, ae so o se Samoa lava, HRPP, tautua, ioe, o le Manua, Tutuila, tatou Samoa lava o le Samoa. Faafetai Amelia, lena o Niuava. O le malaga la lena o lea o lo o omai, a o faafogafoga mai la tau aiga o nei tagata, o nai faipule, Laauli a le Malietoa, Niuava mai le itumalo i le Alataua, le Itu Asau, ia ma le Itu Salega 2. Ou te talitonu o Salega 2 ia le fetalaiga ia Fepuleai, ia ma le sui o le media, ia o le alii o Tapuala. Ia o i latou lena, o le aumalaga lena, ia ma faletua e toalua o o ai, ioe, malaga lena o lo o mai ia o sui o le Malo, malaga a le Malo, le a le ituaiga faaupuga tatou te faaupuga ai, o sui o le Malo o lo o malaga mai, ioe, aumai le agaga faafetai ia te oe Samoa. O le Aso Sa la, e fai ai le lotu tuufaatasi, a o le Monday, ia e faia ai le matou, e fai ai le ava o le feiloaiga, e faia i tatou uma lava i inei, tatou te feiloai uma lava i le Civic Centre i le City of Torrens. E le o le City of, e le o le Civic Centre i fea, i Carson, a o le City of Torrens. Tatou uma lava i inei i California, malamalama i le mea lea, e avatu i se taimi o muamua ia le address e tatou te feiloai uma ai i le 6 i le afiafi o le aso, ioe, e fai ai le ava o le feiloaiga, ia ma maua ai se avanoa e fai ai se saunoaga, ioe, a le alii o Laauli a le Malietoa, ia ma fai ai loa se tatou forum, se mea foi lele tatou te fesili ae ae tali mai latou, ioe, ina ia malamalama. Atonu aua e te fesili mai ia te au aua e te le malamalama pe a ou tali atu i au fesili, ae le avanoa tonu lava la lea e te fesili ai ae tali mai i latou. Ioe, susuga i le Laauli a le Malietoa ma le susuga i alii faipule, ia o avanoa matagofie lea mo le silafia e le tatou atunuu. Ioe, mo tatou uma i inei i California, pe maua foi po o fea lava le mea o e faafogafoga mai ai, maua sou avanoa o le aso 7 le lotu, aso 8 ia le vaega o le ava o le feiloaiga, ia ma fai ai le forum lena a tatou ma latou, tali ma fesili ina ia mafai ona malaga loa lea i Utah. Te iloa e malaga i Utah early Tuesday e agai foi e meet ia le community, especially i latou, ioe, na o latou tautiga, ioe, i le tatou pe $1, pe $2, po o le $3, po o le a le ituaiga tupe na e lafo e fesoasoani ai i le Malo ua tulai mai, ia o lena. O lena Samoa e, o le uiga tonu lena o le latou faigamalaga. Tasi lena vaega e iloa ai le mea o le tagata e tele le loto ma le mafa, e le galo ia i latou lou tautiga. O le malaga la e agai sao lava i Utah i le susuga ia Pasi Toma. Pasi Toma i totonu o Utah, lena o lo o faafesootai mai e agai tonu atu i ai, ioe, feagai ma le malaga. Ia ae le faapea e tuuaia ai i le community uma i luga i ina, aua le tulia po o ai e taunuu i ai, ioe, pei o le mea lena o lea o lo o lape ai tatou i Samoa nei. Ioe. O le tala ua aumai, ia o lena ua avatu o le susuga ia Pasi Toma e tau i ai, ioe, ia le malaga ia ma latou feiloai ai. Logo ane, valaau ane le susuga i le alii ia Pasi Toma, ia mo i tatou i ina i Utah, ma le faaaloalo lava, ioe, ia o lea ua aumai e le tamaitai failautusi o le matou foi 3031 Torrens Boulevard, August 8, 6 and 12. Ioe, le aso 8, faafetai Nela, lea ua faailoa mai e le Failautusi o le address lea mo i tatou, tuatusi mo i tatou i inei, ma i tatou mai San Francisco po ma Setete tulalata mai. Ioe, tusi ane i lalo le tuatusi o le mea lea e fai ai le feiloaiga i le Aso Gafua, pe a e le sau i le lotu, ae manaia lava lou sau i le lotu. Ia o le a le manaia e alu atu pese i o i le ava ae le alu atu i le lotu? Tatou amata i le lotu. Ioe, tatou amata faatasi le lotu, ae le na o le tui atu o au tifiga e te alu atu i o e meet ia latou i le Aso Gafua. Fai mai lelei lou ofulotu, lotu ioe, tatou uma lava. O lea ua uma ona logo le susuga i le toeaina ia Andy Leavasa, ia o le galuega la lena Andy, ia o lana aufaigaluega, o le epikopo, o le sea, o ai uma i latou. Manatua, o le malaga, e le o se malaga a se ekalesia, e le o se malaga a se, ioe, se, o le malaga a le vaega o nisi o taitai o le Malo, ia ma le vaega o le Vaega Faaupufai a le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa, lea o lo o tulai mai o i latou e faia le Malo i lenei vaitau. Tau aiga uma lava la o i latou, tau aiga o Laauli a o e faafogafoga mai, tou avanoa lea. Tau aiga o Fepuleai mai Salega numera 2, numera 1, po o le a lava, sorry ua galo ia te au, Fepuleai la outou faipule, ia omai e vaai. Aua le oo mai le tou faipule, na te i lea ua tutu mamao le isi. Ia o le faipule mai le Itu Asau, o le suafa, o ai foi le suafa o le faipule mai le, sorry. Niuava, Niuava Malolo, ioe, o la outou faipule. Tatou uma e omai i ina, tamaitai o tasi na e Sialo, ia o nai o outou tauaiga nei, omai, omai e vaai, e le tupu i tausaga uma, e le tupu. Le iloa pe na o le pau lava lea o le latou oo mai i Amerika. E oo soo i Niu Sila ma Ausetalia, aisea? Aua foi e latalata, faigata le auala e omai i inei. A o e faafogafoga mai o outou tauaiga o i latou nei, omai e vaai i latou. Ioe, e lava si au kisi faafeiloai. Ia, o ai lava o le a sau mai i Sialo na o le kisi lava e sau ai? E o ai foi, ioe, lea tatou te malamalama lelei lava. A o le uiga la lea o le tautua faaleitio. Le uiga la lea o le tautua, vaai e ese le taua. Logopuialii lo outou mamalu ma lo outou paia, omai e vaai Niuava Malolo, omai e vaai Fepuleai, omai e vaai ia, ia, ma, ia, ia Laauli a le Malietoa, tele le au Smith le i nei. Ioe. Toatele le au Smith ia i nei, toatele aiga o le tama, aiga o le tina, o lo outou avanoa lenei, o lo outou taimi lenei, ia aemaise foi le paaga o le le o lo o pei o ia e feagai ma galuega le susuga ia Vaa Aoao, ioe, Salumalo Alofipo. Si au uo, ioe, paaga a le tatou tautua, o aiga uma o uo mai Saleaula, ia ma lena uma vaega, manatua o lea sau la outou sui o le ao tusitusi, o ia o le vae, o ia le tua i ai le Vaega Faaupufai, e tua i ai le faigamalo. Manatua foi te fai atu soo lava, FAST o le Malo fou, Malo fou o le FAST. Pe a tuu lava i le faamatalaga, e le sese le tala lea e fai atu. O Vaa Aoao la, o ia le vae ma lima i ai. Faafogafoga mai, ioe, lena itu lalolagi Saleaula atoa, o lo outou sui lea e sau. Ia atoa foi o outou e matamata i le soalaupule, Laauli a le Malietoa, ia ma Tama o Tapuala, lea la e sau Tapuala. Ioe. Ae faafogafoga mai oe le aiga o Tapuala, aua ne i e sau na o le meaalofa mo Tapuala, o lea e aumai lona faletua, lea e aumai ma lona faletua, faapena foi le Laauli a le Malietoa. Tapena uma i ai, ioe, e le na o le meaalofa mo na o Laauli, o lo o mai Laauli ma lona faletua, ia, mo le silafia o i tatou. Aua e te alo mamao, tele tatou e faapena. Aua le aloalo mamao, o le taimi e omai fai sau fesili, tele ia o fesili lea o le a ave i le aso o le forum, e fai ai le forum ma i latou. Ioe, i le aso Gafua o le aso 8, lea ua tau atu le address e le failautusi o le matou foi vaega, ia mo le silafia e i tatou. O le aai o Torrance, o le aai o Torrance na o le a faataunuuina ai ia le vaega tele lea. Ia lena, tatou uma lava i Utah, aua le toe fesili. O a foi ni tala felauai sese lena ua outou faalogo i ai, lea ua avatu sao lava, vaai mai lou gutu lea e tautala atu. Ioe, tulou. Ia o lena. O pasi toma e fesootai ane i ai outou i ina i Utah. E le o se taimi o le toe feitagai, e le o se taimi o le toe faanunumi o mea, o le taimi o le faamafolafola. Ia omai i latou laugatasia i tatou. Tou faafofoga mai foi lea ua lafo lava le vaega lea o le Sevens. Leaga e le matagofie lea mea o le omai o faapea tatou. Ioe. A lea ua lafo ma le agaga mama ma le loto e tumu i le alofa, outou o matou. O le mea e fai e outou, mea foi na matou e fai. Vaai le manaia? Faapena foi la le lagona. Samoa e le atunuu e, o le taimi o le pai mai o le autaalo, o le pai mai o le tatou Malo, sui o le tatou Malo, ioe, o lo o faapea ona laugatasia tatou i le a? I le nonofo i le alofa ma le fealofani. Afai e te fia o le isi lea vaai a le tatou auaunaga, fai mai le fetalaiga mulimuli a Iesu ae le i malaga i le lagi, sole Peteru ma outou na, e te iloa, ou te iloa lo outou femisai, pisa. Tou te finau po o ai e nofo i ou talane. Ioe, ae fai mai le tala a Iesu. Ia, talofa Vaa. Ia, o lea ua ou luga i se i ta pese na ou talanoa atu, na ou kolo atu laia, faamolemole. Ia, okay, okay, ia. Ia, o le tatou Malo, tasi lea sui o le malaga lea sau, ia. Lena, tasi lava le mea na vaai ai Iesu. Pei, ou te talanoa loa faapea, e ao ai ona ou fai atu, e le o au se faifeau. Not even close. Ae ou te fiafia, ou te saili. Ioe. Fai mai la Iesu ia Peteru, sole, se i fealofagia. Se i fealofania. O le a le uiga o lea mea? Le i malaga a Iesu, lana tala mulimuli lava lea, o le a? Ia outou fealofani. Why? Iloa lelei e Iesu le vaivaiga o le aualii ia. Iloa lelei lava, o le a? E pisa, e misa. Ioe. Mea e vaivai, faafefea lana fai ia Peteru, faafefea na fai ia Ioane, faafefea na fai ia Mataio, o tagata na feoai ma Iesu i le 3 tausaga. Ae a oe ma au? E a taua? O le a tatuli lea i le fia 100,000 tausaga tuanai ma taua i le taimi nei. A le feau lea mo tatou. E te le alofa loa, ou te le alofa loa, le moni le faamagalo a taua. Ioe. A le uiga tonu lava lea o le tala. Iesu, so le Peteru ma tatou, le lau alu, fealofani outou. Alofa le isi i le isi, ma alofa so ia ko ke pisa. Le manino lelei. Faapena foi la le mea lea e tulei ai tatou. Ia la ta le pese lea, se i ou valaau muamua i Samoa, ae le i oo mai le tatou le pese lea, e vaai tatou fua i le taimi nei, se mea lau faafofoga. Afai ua e matogi ane ia o sau maa, e tu'u pea ia le tagata ua agasala. O loo silafia mai luga e faia foi le faamasinoga, e tatou ola fiafia i le olaga. O le olaga e lelei, a o le fili foi mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava i le ea. Aua e te faavaivai, tatou finau ma taumafai, i mea vaivai aua ne i toe lalo i ai. Na pau o le olaga e le tutusa uma foi o tagata, me o le saito ua fili ma le titania. O le olaga e lelei, a o le fili foi mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava i le ea. Tatou fiafia e taliaina o mea uma, o mea lelei faapea mea tiga. E leai se e mama o tafanau i le agasala, a o lou agaga ia toe sao atu i luga. O le olaga e lelei, a o le fili foi mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava i le ea. E o le finau e te foi o i lou afu e pei o le loi e galue ma faaputu o le olaga lena o le tagata sa i le manuia a e le mafaia ua na o lou loto tiga o le olaga e lelei a o le fili fo'i mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei Ai tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea e ai o le aso e le toe manava i le ea o le olaga e lelei a o le fili fo'i mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei Ai tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea e ai o le aso e le toe manava i le ea. Si pese fou lava. Ah, o le te vatu faatoa tuu i luga o le YouTube le aso, aso 18. Anafi. Ah, o le te vatu faatoa tuu ai i luga o le YouTube le pese lea i le aso 18 o le masina lenei. Nuiga, o si mea fou a lea faatoa tatala mai fafo ma le pepa ila. Manaia, manaia le siufofoga, manaia upu. Ah, tau te talanoa loa i nei mea o ioe, e le mafai ona tatou o ese. O le mea lea e fiafia ai tele le polokalame a le tatou, e talanoa i le mea tau o le natura. The nature. O le natura. O i ina e le mafai ai ona alo se tagata. Aisea? Tau te malamalama loa i le human nature and God's nature. E le palua faasapasui mea na. E leai foi se taimi e level faatasi ai ia natura ia. A o natura la tatou, tasi lena mea lea na ou talanoa soo i le mea lea o le faamagalo magalo. O le faamagalo lava ia. Mea tau. Ae ua talanoa soo lava i le mea lea. A o tatou tapena Samoa i a tatou faigamalo, taligamalo, masina fou. Le gata o le autaaalo, a o le malaga ioe, a le sui o le Malo, ou te taua lava e au o sui o le Malo. A o tatou tapena i mea ia, se lelei le tatou, ioe, ese, aua le, ese le tala e fai i i, ese le tala e alu i luga i le isi sitete fai ai. Tasi le tala tatou te faia i i, tatou ioe faatasi, ia ma se i tali mai le telefoni a tatou. Ioe, ma mai tatou taupule faatasi, ma mai tatou, tatou te galulue faatasi. Tatou o lea ua matou, ioe, fono i le faleaiga, aumai e se faleaiga, matou vavao ai totonu matou, ioe, e tatala mai e le faleaiga le avanoa tele mo i tatou, mo le community a Samoa. O atu i, ia, e aumai foi le tau o meaai a le faleaiga, ai lava e vaai mai le faleaiga, ioe, i le tau auau o maa, ioe, a nai tagata Samoa. Aumai foi le matou pili, fetaui lelei lava. Aua ne i galo ia te oe le fono i le Aso Sa, pe e te fast, pe e te tautua, pe manua, pe i Tutuila, ka fefe ae mafai ona tatou tutū faatasi. Tafio lae ae mafai ona tatou omai faatasi. Ou te pese pea i le mea lea, o le atunuu lenei, o le atunuu o Tutuila ma Manua. Ioe. O le atunuu e, people from Manua belongs to this country. Manua, Tutuila. O tatou mai, o le Malo Tutoatasi, e o agai i Ausetalia ma Niu Sila. E ala, e sese le tala lea e fai atu. Ae le o le omai o tatou Upolu ma Savaii pisa i nei, a le nonofo tagata e ana le atunuu. Ioe. So, a o e faafogafoga mai oe Tutuila ma le Manua, e talosaga atu lava ma le loto maulalo sili ona mau i lalo. E valaau atu lava ma le agaga faaaloalo, a maua se avanoa, omai, O le lotu e faia i le aso Sa, le aso 7 o le masina fou. Ioe, po o le a foi le ituaiga lotu, o le a le ituaiga ekalesia, ia o lea lava le lagona. Le atunuu e, e valaau atu le leitio faasalalau o le siufofoga o le taeao fou, tatou feiloai, tatou ioe, tele foi mea tou te matamata ai i upega tafailagi, toatele o tatou lea faatoa vaai tonu ia Laauli e le Malietoa, faatoa vaai ia Vaa lea, lea foi o le a ma talanoa i se nai toe minute ia totoe, a o taimi avanoa ia, e le aumaua. A o ai na iloa pe te i ua malaga toe pe atu se pasi a se isi e le i oo mai, ia pe maliu foi se isi o latou. Ou te le fefe ou te talanoa i le mea lea o le oti. Leaga aisea? E mafai ona tupu i le minute o i luma. E mafai lava ona tupu le mea o le afe o le pasi a tatou i le minute o i luma. Ae lelei la le afe o le pasi, tatou te le fefefe tatou te talanoa ai. Aisea le mea e le fefe ai le tagata e talanoa i le oti? Ia o lena. Oe o le tagata faatuatua, o le tagata faatuatua, o au o le tagata faatuatua. Mea na lea na ou le fefe ou te talanoa i le mea lea. A oti lava oti. Ioe. Pe i ai nisi e pepese i autafa, pe le pepese ai nisi, ua oo mai lava le taimi e alu ai le tagata ia. Alu fiafia. Alu fiafia ma le mautinoa ua. Ia lena. E le toe tau faamatalaina le satauro lea na tautau i le va o le lagi ma le lalolagi. O le a? E tulimatai e le lalolagi ma le tagata kerisiano. O le a le vaai a le kerisiano? E talia loa le mea lena na tupu i ina. O le a la le mea e fefe i le oti? O le a la le mea e fefe i le oti? E pei e faapena le lagona a le atunuu e. Maua avanoa, omai tatou lolotu faatasi. Aso 7 i le 3 po o le 4 se i mautinoa mai le tala a le Ekalesia. O le taimi lena e lua, o le 3 i le 4 i le afiafi, o le Aso Sa, o le aso 7 o le tatou faigalotu faatasi lena. Aso Gafua, ia o le forum ma le faatasi ma latou, ia ma le ava o le feiloaiga. O le aso Toonai la, pe a foi mai luga i Utah ma San Francisco, o le aso Toonai la, lea foi la ua totogi le fale lea, le Civic Center i Torrance. Manatua e le o Carson, o Torrance. O Torrance le tuatusi pei ona ou faailoa atu, o i ina la le tatou po fiafia faatasi ma latou e fai ai le fai mea lelei o le tagata ma lona alofa i aiga, ma lona alofa i le atunuu. O le po tonu lena o le a faataunuuina ai tatou toe taimi mulimuli ma latou na malaga atu loa lea i Wellington i Niu Sila i le Aso Sa, i le aso e sosoo ai. Ia o le tatou planning atoa lena, o le tatou vaega uma le Tānā Samoa mo lau faafofogaaga ia nonofo ma le silafia mea o le a tutupu. O le tatou au lakapi, lena ua tuu atu ia i latou e tapenaina le oo mai o le au, ia ma tatou feiloai, ma tatou nutimea faatasi, ia ma fai foi se tatou meaalofa mo nai tama taaalo. Ae ia tapuai fiafia le tatou atunuu. Ioe, lelei lava le taunuu mai o malaga nei, nonofo tatou ma le filemu. Afai o tatou tatou te le faatupua se filemu, po o a faaleleiga tatou te faia, a le faafilemuina lava tatou. A o le tala fiafia mo i tatou, ua leva ona faafilemu tatou e le Atua. Ua uma ona faafilemu. E oo foi i le atunuu lenei, e vevesi solo lava ma vevesi solo, ua uma ona faafilemu e le Atua Amerika ma atunuu uma o le lalolagi. A na le faapena, ioe, e tau mai lava le lalolagi o tatou fananau ae tatou feoti i le tau i ni taua. A o le malamalama la lena na susulu ma sulu i ai le lalolagi ina ua fanau Iesu le malamalama. E le se malamalama la ananafi, e le se malamalama o le 100 tausaga talu ai, po o se 2000 tausaga, o le malamalama more than 2000 years ago. E na tupu ai si malamalama lea. O le mea la le avatu ai le tala a le tatou auaunaga, e le mafai e tatou, o le tatou lava galuega faataunuu, a o le Atua e na te faia e faatupuina le filemu. Na te faatupuina le tatou nofo lelei, a o le a le galuega a tatou e fai? Lena, feoeoeai, faatino, faataunuuina o le Atua, o oe ma au, faasusu ma toto. O le a le mea e toto e tatou? Fealofaniga. O le a le mea e faasusu e tatou? Fealofaniga. Ae faafefea ona moni le fealofaniga? Faatupu e le Atua. Ia lena. Ia, e le faigofie lena mea mo tatou. Vaai lea ua uma malie atu lava sota le fiafia na i ai i le sevens. Vaai lea ua ta talanoa atu lava malu ese, ioe, mama le mafaufau, sao le loto, tatou iā faatasi ai i lena. Tatou o ai i lena, matou o atu, tatou sisiva faatasi. Sole. O le isi lena mea, faafofoga mai Samoa, e tele la nai tagata foi e pei, e pei ua masani ai mata o Niu Sila ia. Ua tiga ai mata o Niu Sila ma Ausetalia, ioe, fesootai ma Papalii i aso, e fou la ia tatou. Tapuala, Papalii, pei o tagata ia o le social media lea tou te vaai ai i aso uma. Ioe, i luga o a o le taimi muamua la lenei, omai e vaai, omai e pai ai. Se pei ua e pai ia Iesu pe a e pai ioe, e faapena uiga o le tagata ua i ai le alofa. Ae aua le ituaiga faia foi mea, who is he? Who is she? E faapena isi tagata o le tatou atunuu. Ah, e faapena isi tagata o le tatou atunuu. Pei e faifai mai luga. Ah, pei e faifai mai luga. A o le mea malie la, pei ona ou fai atu, o Amerika lava ia, e i ai isi tagata o isi community Samoa, e matua ese lava le vai lalolagi o lo o i ai. E matua, na ou matamata i le festival, le faalogologo mai nisi na matou i ai i le festival. Ou te nofonofo lava ma ou faapea, sole, e matua, e ese a latou aga, e ese a latou amioga, ae feoai ma ofu Samoa. Ah, I'm proud to be Samoan. O kasi se igoa Samoa, ioe. A o aga latou, e na te alofa ai lea, ou musumusu atu ai i le na mai ai, tafiola e sole. Tuaiga nei a omai nei tatou tagata Samoa ia i loga i Samoa, e le iloa e tama sese ia. E le iloa e tama sese ia. Ioe, a pei o i ina lea e taumafai le tatou polokalame, ia taumafai ia laugatasia so o se Samoa i lenei atunuu. Faigofie mamao communities Niu Sila ma Ausetalia nai lo community i Amerika. Tele foi tagata ua Americanize i le ola. Ioe, o latou latou te le o toe consider ina Samoa o se latou atunuu. Faanoanoa ia. Ioe. Ae seiloga e oo i mea e nonofo ai palalagi ma pe oo i le falepuipui po o le a ituaiga mea, ia ona sau loa lea i tua. Oka se Samoa e ta mai le manava, pe ta i le patua. Aisea? Alu atu i totonu i mea e i ai tagata o le lalolagi, e manaomia lona identity. E manaomia na identify where are you coming from originally. O fea e te soifua ma e ola mai ai. Ia, leai ma se upu Samoa e iloa tau. Ae foi mai tua i le falepuipui, ua panupanu le faa-Samoa. Aisea? Alu atu i totonu, lilo ai i totonu lona tagata e le faitauina o se Amerika, e le faitauina o se palagi, e le faitauina o se mea uli, e le faitauina, ae faitau o fea e te sau ai. Sau loa i tua, o ka o ka e sa a mo o a e taamilo i le manava. Sau i totonu, e te fai atu e mai malo us. Foi o i ina e sau ai le gagana lea e masani ai le tupulaga. Te te savali atu i le galuega i le taimi o like, what's up us? Ioe, masani ai tupulaga ia. A ua te i a ua toe uso le mea. Ae le fia Samoa. Na ona alu atu ai le mea e le iloa ai le identity. Faapea loa, o fea le mea e sau ai au? O fea le mea e sau ai lou tama? O fea le mea e sau ai lou tina? A o le mea sili ona faaletonu, e fesili atu foi i le tama, e sili atu na le iloa le tama. E sili atu na le iloa le tina, le malamalama le tama ma le malamalama le tina, o le a lona identity. Ioe. Faigata ia. O le faigata ia. Ae aoga la le omai o ia. Lea la e oo lava i isi Samoa e le i fia Samoa, na ona alu ae lava o le aulakapi a le Manu Samoa i luga, sole, fia Samoa foi si tamaiti. Ioe. Aisea? Leaga e nene'e o oe o le natura o le tagata soifua na tuumatamaga le foafoaga a le Atua. Fai ma fai ma sitiseni o Amerika, fai ma sitiseni o Niu Sila. Ae le mafai ona suia ai lou identity o oe o le tagata Samoa. O au o le tagata Samoa. Ioe. Faamalie atu lava toe Ia, uso. Ia. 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 Ia, e le o e onosai mai a faamolemole le Ua manu faaifo mai lagi o Samoa e aiga e tasi Aua e fesootai gafa E tasi lo tatou tupuaga E tetele foi o pesega Ae matua lava i le o Le tofa na liliu ma le moe Saili ai malo Ua taoto nei i lagatonu Faatafea mea faaletonu Tulu i luma so tatou ai O le Atua na te faasoa mai E fai aso ae le lau aso Ni leaga ia faaagalogalo Lo tasa e tau alo faatasi Aua le lumanai Momogai o lo'u loto ia sa Ngai ane ai o le tai E tui atu le muli papaga ia au O manu le taumafai Ia lele malie lautia mai ia ma Lamalama o lau vaai Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai. Ua tautai ae faatautaiga Le vasa lea sa e asaina Se ua malo le toa Ua tafia fale a lilifua O le ala e vanuvanua E tagutugutu le vao matua Ia saga faatumu lau utu Aua lau tautua Alo ia i ou faiva manaia O le aea ea mauga Ia lua tau faatasi ma Keriso Tapasao ia i le folauga Te ufa tupu a lou tama Se tala fiafia mo lou tinā Pe a manuia le taumafaiga o mamama Momogai o lo'u loto ia sa Ngai ane ai o le tai E tui atu le muli papaga ia au O manu le taumafai Ia lele malie lautia mai ia ma Lamalama o lau vaai Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai. Faafefea oe tofotofoga e iai taimi e asa ai le faiva aua e te faavaivai ai toe tu i luga ma taumafai a e malolo ia faatamali'i o lo o sisila mai le ali'i tumau i le fai mea tonu galue faamaoni te taʻaseu ae ou aiuli lou tua seʻi ou tuʻituʻi e te alu ma faamanuiaga me ia fese atua o le ala o le Atua na te leoleo oe te tapuaʻi ma tatalo mo oe ia e foʻi mai ma se oso seia manuia oe. Momo mai o loʻu loto ia sa ngai ane ai o le tai e tui atu le muli papaga ia au o manu le taumafai Ia lele malie lau tia mai ama lamalama o lau vai Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai Nei oʻu faagalo atu ma e le manatu mai. Ia, sorry. Ia, faafetai o lea ua Ia, e manatu Samoa o lea ua fetaui uma ma le taunuu mai o le tatou paaga o le tatou Malo e masani ai i aso lua taitasi. E ua lua vaiaso talu ai na misi ai le tatou polokalame, ia ona e pisi foi le susuga i le Papalii e fai o ana faigamalaga faale-Malo, ia faaleaiga, ia lea foi sa i le tatou atunuu nei i le lua vaiaso talu ai. Ae manatu, ia, o le viiga lava i le Atua ua maua lenei avanoa Papalii, ia e faaauau ai le tautua ma le auaunaga i lo tatou atunuu i lea foi vaega. Ia pei o lea ua taua o sui lou suafa tagata o le tama o le Tulafono. E faaigoaina oe ia Papalii e pei ona ioe, na faamatai ai oe o le tatou aiga ma le tatou nuu, ia lea ua faaigoa oe, ioe, o le tama o le Tulafono. Ia, atu ia lenei avanoa, lau susuga i le Papalii, ia e faatalofa mai ma faafeiloai mai i le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Ia, soifua manuia ma le lagi mai lau susuga Tuilaepa, lau susuga foi i le usoalii a le Malietoa, ia le faatonu foi o le tatou polokalame i le siufofoga o le taeao fou, ia i nai Amerika. Ia, e malo le soifua, malo le lagi e mama. Ia, e faafeiloai atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e le gata o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i totonu o Amerika, ia, ae po o fea lava se tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai le tatou polokalame faasoa, polokalame faaauau i lenei aoauli. Ia, malo alii le soifua, malo le lagi e mama. Malo le folau manuia. Ua e oo mai ai i o matou laufanua, sole paga ua le maua se ta avanoa. Ae faafetai la lea ua maua, ua e oo tonu mai ai i ou autafa i le malaga lea o lo o lomaloma mai. Ia ou te iloa o se taimi lelei lena o le a ta feiloai ai. E faamalulu atu foi, na ona ta talanoa i le telefoni, ta talanoa, ia fai si mamao le mea na e taamilomilo ai, ia ma le mea lea e i ai le tatou auaunaga. O a mai le aiga, o a mai le tau ia outou i Niu Sila? Atu le saunoaga Tuilaepa. Ia, manaia le o lo o manuia lava le aiga, o le tulaga foi o le tau, e ui lava o le vaitaimi o le tau malulu, ia o lea lava e maua le la, ia o le tulaga matagofie lenei aso, e ui lava ina fai ma pau timuga, ia o lea e maua lava le la i le tele o taimi. ia e tau faamafanafana ai le malulu le i ai matou. Ia e faafetai foi i le taimi foi sa i ai i le tou atunuu. Ia, o le upu moni lava lau susuga Tuilaepa e leitioa foi ia numera tasi la outou atunuu i le tamaoaiga o le lalolagi. Ia, o le matagofie foi o le atunuu o lo outou aumau ma papaaao ai. Ia e ui lava e le i maua se feiloaiga i le vaai atu vaai mai, ia ae faafetai o lea lava sa maua le fesootaiga. Aemaise foi o le alolofa ane foi o lau susuga Tuilaepa, ia faapea foi nisi o le atunuu i le tulaga foi sa o matou malaga atu ai. Ia ae manaia pei ona e tofa lau susuga Tuilaepa, ia ua le o toe mamao foi ae tatou feiloai loa la i ina i le laumua o lea e te aumau ma e papaaao ai. Aemaise foi le toatele o le malu o si o tatou atunuu. Ia pei o le agaga lena o le fiafia lau susuga Tuilaepa. Malo foi faafetai, faafetai tautua, faafetai tautua mo le atunuu. Ia aua e matamata atu lava ma faalogologo atu i lau tautua aemaise o le faasoa foi a le polokalame. Ia o le tulaga ia e maua ai foi le maninoga o si o tatou atunuu i nisi foi o vaega ia e ao ona o latou silafia. O le mea lea e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele. Ia, o le agaga faafetai, o lea sa ou folafola nei i le amataga o lau tautua i lenei aso. E logo mai au o le tatou tinā faaleagaga i le tatou nuu. E faamanatu mai ia se tala fiafia, ia o le tatou lotu o le taeao fou, ia o lea e faapea e fai loto atu ai ma le faigamalo a le tatou atunuu o lo o i ai i le taimi nei. E pei o lea la e taumafai e logopuialii atu au tama fanau, ia manatua ae se taulaga a tatou ia o le lotu o le taeao fou. Ia po ua e maua i se tala o lea vaega. Faafetai, ia taua ia o le mea lea ua e tofa i ai lau susuga Tuilaepa. Aua o le upu moni, ia, o lea ua o se taimi mulimuli ane ia ona fai aloaia atu foi lea o se faasilasilaga foi i le paia o le tatou nuu o lo o alaala ma papaaao e le gata i Aukilani, a o nei i Niu Sila. Ai foi ma le tulaga o lo o i ai le faamoemoe a le tatou susuga i le faafeagaiga ma le tatou Ekalesia ma le tatou nuu i le aso tonu lea o le faamanatuina ia le tatou aso 24 foi lea masani ona faamanatu i tausaga taitasi, taunuu atu o le talalelei i Samoa. Ia o lea foi la e maua, ia e fai si tele o le taligamalo lea o le a feagai ma le tatou nuu. E le gata o le taligamalo mo le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo, ia aemaise o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia o le taligamalo foi mo le Ekalesia Aoao, le EFKS. O lona uiga la, e tele le taligamalo ma ua aoga foi ia le tulaga e pei ona e tofa i ai lau Susuga Tuilaepa. Ia, o le a ma le a, ia e moomia foi e le Susuga i le Faafeagaiga ma le tatou nuu se fesoasoani. Aemaise tatou lagolagosua o tatou ua taua o tama fanau o Sapapalii o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. E moomia foi le tuu atu o le tatou tauau, o tauamo tasi le avega ona e pei lava ona silafia Tuilaepa. O ituaiga faamoemoe faapenei e afea ai e le Malo ma le Ekalesia Aoao le tatou nuu, ia e seasea tupu, ma e seasea maua le avanoa. Ia, a lea la ua maua le avanoa o lea ua valaauina ai le tatou nuu e afea e le Faigamalo ma le Ekalesia Aoao. Ia, o se tulaga e mitamita ai foi le agaga. Ma o le taua lena e pei ona e saunoa i ai Tuilaepa, ia, e taua foi le ave se tatou sao e fesoasoani foi i le tatou nuu aemaise o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le faamoemoe. Malo, faafetai. So ia se taimi ona toe fesili atu lea i lou taimi taunuu i nei. Leaga e tatau lava ona ou alu atu e faaula lau susuga i taimi malae vaalele, ia matou atu faatasi ma latou o lo o tapenaina lea faamoemoe, ia ma fesili i ai i se ta taimi i nei, i le ofisa nei, a o e i nei. E le mafai ona ou fai atu sao ia oe, ou te ui lava ia i latou o lo o totogia lou pasese e te sau ai. Ia pei o le ala malamalama lena. Ioe, e le mafai ona ou ui atu i le ta va lea, ae ou te fesili ia i latou mo se taimi o taua. Ma le faaaloalo. Ia, e i ai ta fesili Papalii Taoi, e i ai ta fesili na gata mai ai le ta talanoaga i le mea lava lea o le LTRA 08, ia po o le Tulafono Tau Fanua. Lau Susuga Papalii, o lea ua toe lagalaga nisi o manatu o faipule i o latou lauga i le Palemene, le tulaga o le lisiina atu o fanua faaleaganuu, aemaise o le aiaina e le Minisita le lisiina o fanua ia. E mafai ona e faamaninoina le auala po o le process e faataunuuina ai se lisi o se fanua faaleaganuu aemaise o le mafuaaga e mafua ai ona auai le Minisita i totonu o lea process. E mafai ona faamanino si vaega lea mo le malamalamaaga a le tatou atunuu. Malo, faafetai, faafetai Tofa Tuilaepa, o lea ua maua atu foi ia le vaega muamua e pei ona agai i ai le ta polokalame, aua e pei e foliga mai o le polokalame faaauau lea mai le ta polokalame talu ai i le tulaga lava i fanua faaleaganuu. Ia, aemaise ai lenei vaitau i le tatou faalogologo atu foi i le fono a le Palemene, aemaise o le Tala o le Tupe talu ai, lea sa lagalaga ai foi ni finagalo o nisi o sui usufono e faatatau lava i le lisiina o fanua faaleaganuu aemaise o Tulafono ia e aafia ai fanua faaleaganuu. Mo le silafia lau Susuga Tuilaepa, o le tulaga lava ia i fanua faaleaganuu ma le puipuiga o fanua faaleaganuu o lo o faamamalu i lalo o le Tulafono Faavae. O lo o manino le fuaiupu 102 o le Tulafono Faavae lea e le mafai ai ona faaliliu eseina atu fanua faaleaganuu i so o se auala lava. E aofia ai la le tulaga lea o le faatau atu o se fanua faaleaganuu, lisiina atu o se fanua faaleaganuu, laiseneina o se fanua faaleaganuu, pe faaaoga foi se fanua faaleaganuu E le mafai. E fai ai se mokesi po o se tulaga foi lea e faamaonia ma se nonogatupe e fai i se faletupe. O puipuiga la ia o tatou fanua faaleaganuu, o lea e malu puipuia i lalo o le mataupu lea 102 o le Tulafono Faavae. O le tulaga lava la i ai, o lea lava la e malu o tatou fanua faaleaganuu i lalo o le mataupu lea o le 102 e tusa ai ma le faamoemoe na ala ai ona faatuina e toeaiina foi ua tofafa mai tiasa le vaega taua lea o le Tulafono Faavae. Ae peitai, e pei ona silafia lau Susuga Tuilaepa, o lo o i ai lava i totonu o le mataupu lea 102 i lona faasiusiuga se faitau e faapea, seia vagana ai se Tulafono ua pasia e le Palemene, lea e mafai ai ona lisiina atu pe laiseneina atu se fanua faaleaganuu, po o le aveina foi o se fanua faaleaganuu mo atinae a le Malo. O lona uiga la, a ta matau mai la lau Susuga Tuilaepa i lalo o le mataupu 102 o le Tulafono Faavae, e le gata o lo o i ai le puipuiga o fanua faaleaganuu, a la foi la ua tuu i ai i totonu o le malosiaga lava lea o le mataupu 102, e mafai ai le malosiaga lea o le Palemene, e mafai ai ona latou pasiaina se Tulafono e mafai ai ona lisiina atu fanua faaleaganuu, ia po o le tulaga foi lea o le aveina o fanua faaleaganuu ia mo atinae a le Malo. Pei la ona silafia, o le vaega la lea o le Tulafono o le mataupu 102 o le Tulafono Faavae, lea e faavae mai ai le Tulafono lea o le lisiina atu po o le laiseneina o fanua faaleaganuu 1965. Lea ua fai ai i lalo o le Tulafono ona lisiina atu fanua faaleaganuu. Faatasi ai la ma le Tulafono lea o le aveina o fanua 1965, lea ua mafai ai ona ave e le Malo fanua faaleaganuu mo ana atinae. Ae e ao ona faamalieina tulaga uma e pei ona maioio mai lalo o le Tulafono o le aveina o fanua faaleaganuu. E i ai la le lagona lau Susuga Tuilaepa, ua maea ona ta talanoa i le Tulafono lea, Tulafono lea o le aveina o fanua faaleaganuu 1965, lea e mafai ona ave ai e le Malo mo ana atinae, ae pei ona ta faasoa i nisi o ta polokalame ua mavae atu. Ae ona o le fesili lea ua agai mai i le faamoemoega o le Palemene, ia na mafua ai ona aafia Minisita, le Minisita o le Kapeneta i le aiaina o fanua faaleaganuu. Ae le gata i lea, ia o le tulaga i le process ma le auala e faatino ai se lisi, se lisiina atu o se fanua faaleaganuu. Manatua foi lau Susuga Tuilaepa, ina ua tutoatasi si o tatou atunuu i le 1962, amata faamamaluina mai ai loa i ina lana Tulafono Faavae. Tulafono Faavae lea sa faavaeina i le 1960, ae pei o lea faatoa amata ona faatauaina ina ua tutoatasi si o tatou atunuu i le 1962. Ma i le mai le 1962 i le 1965, lea na pasia ai loa e le Palemene le Tulafono e mafai ona lisiina atu ai fanua faaleaganuu. Manatua foi lea na ou taua i le amataga i lalo o le 102, lea ua i ai le malosiaga a le Palemene latou te pasia ai se Tulafono e mafai ai ona lisiina atu fanua faaleaganuu. Lea la na pasia i le Palemene le Tulafono lea ua taua, o le Tulafono o le lisiina atu o fanua faaleaganuu 1965, lea ua tau, lea ua faaopoopo ai ma le laisene. Ma a silasila i ai i lau Susuga Tuilaepa, le faavae lea e faavae ai le Tulafono pei ona ou taua. Moni, moni. A silasila totoa la i aiaiga ma tuutuuga o le Tulafono lea o le 1965, o lo o manino ai i ina le auai o le Minisita o le Matagaluega o Eleele lea ua taua nei o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i le faamaoniaina o le lisi, le lisiina atu o se fanua faaleaganuu. O lona uiga, ua leva la ona i ai i totonu o le Tulafono le aafiaga ma le matafaioi a le Minisita i le faamaoniaina ma le faagaoioiina o se lisi, se lisiina atu o se fanua faaleaganuu. Ma e i ai le mafuaaga lau Susuga Tuilaepa, se taimi ona ou oo mulimuli atu lea e faamanino le mafuaaga ma le taua o i ai o le i ai o le Minisita. Ae ta talanoa loa la i le Minisita lea e tautala i ai le Tulafono, o le Minisita e fitoitonu i eleele. Lona uiga la, o le Minisita lea o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Minisita lena lea e tautala i ai le Tulafono. Lea e i ai lona malosiaga e faamaonia ai pe teena ai na ai se tulaga lilisi. O le process atoa lava la i le faagaoioiga o se lisi, ma lea na e agai mai ai sou finagalo. E muamua lava ona tuuina atu se maliega tusitusia o le suafa matai ia ma lona auaiga foi, le fitoitonu i ai fanua faaleaganuu i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, po o le vaega lea o eleele, mo le faamoemoe o le lisiina atu o se fanua faaleaganuu. E muamua lava la fai le sailiiliga a le Matagaluega i le talosaga lea ua aumai, aemaise o le fanua faaleaganuu lea o le a lisiina. Po o i ai ni faaiuga foi ia a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ua maea i le fanua faaleaganuu lea ua faamoemoe lisi. Ia po o nisi foi o faamaumauga taua e faatatau lava i le fanua faaleaganuu lea o le a faamoemoe lisi. O le isi tulaga, o le tulaga foi lea e tatau ona faamalieina, e tatau ona fai se fuataga o le fanua lea o le a lisi. Tatau ona fua, fua aloaia faaletulafono le fanua lea o le a lisi, ina ia mafai ona iloa ai le tele o le va o le fanua lea o le a lisi, ma ia mafai ai foi ona manino ona tuaoi, tuaoi o le fanua lea lea o le a lisi. Ia o tulaga la na lau Susuga Tuilaepa ma nisi o tulaga o lo o aumai i lalo o le Tulafono, afai loa ua faamalieina le Matagaluega i tulaga uma ia, aemaise ai o le faatagaga ma le maliega a le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, faatoa amata loa lea i ina ona faagasolo le aiaiga ma tuutuuga o le lisiina atu o le fanua faaleaganuu e pei ona maioio mai lalo o le Tulafono lea o le lisiina ma le laiseneina o fanua faaleaganuu 1965. Lea e maea loa ona tuuina atu ai loa lea o le faasalalauga o lea lisi e faasalalau mai i le savali, aua o aiaiga na a le Tulafono. O le Tulafono lava la sa i ai, Tulafono tuai sa i ai lau Susuga Tuilaepa, e na o le 3 masina e faasalalau ai se lisi. A o lea la ua suia mai le 3 masina i le 6 masina o le faasalalauga o se lisi i le savali. Tusa ai la ma teuteuga ia sa toe fai i le Tulafono o le Lisiina o Fanua Faaleaganuu i le 2019. E le gata la ua suia i le 3 masina i le 6 masina o le faasalalauga, a o lea foi la ua tuu le faatagaga faaletulafono i le Pule Sili o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga e mafai ai ona tuuina atu lea faasalalauga i isi nusipepa ma isi tulaga i media ma isi televise e ese mai le savali. Aua e pei ona silafia lau Susuga Tuilaepa o le Tulafono lava sa i ai, e na o le savali lava le nusipepa aloaia faaletulafono e mafai ona faasalalauina mai ai se tulaga i le lisiina o se fanua faaleaganuu. A o lea la ua mafai ona faasalalau mai isi nusipepa ma isi televise e tusa ai ma le teuteuga lea sa fai i le Tulafono 2019. O le tulaga la i le process atoa lau Susuga Tuilaepa, afai la e faasalalau atu le lisi lea ua faasalalau i le savali isi nusipepa, ae faalavelave i ai se isi, ia, e faaulu la lana talosaga faalavelave i le Ofisa o le Resitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Manatua mai lau Susuga Tuilaepa, tusa e tapena e le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga le faasalalauga, ma ave i le savali ma nisi tulaga i nusipepa. Ae afai la e faaulu sau talosaga faalavelave, e faasaga i le faasalalauga lea, E le faaulua la e Matagaluega o Punaoa Faanatura ma le Siosiomaga. E faaulu i le Ofisa o le Resitala o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, okay. Ona agai foi lea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ia mo lana suesuega ma sana faaiuga e tusa ai foi ma le faataatiaga mai o le latou matafaioi, lea e manino mai lalo o le Tulafono o Fanua ma Suafa. O le itu lava lau Susuga Tuilaepa e ao ona faataua, ona e tasi lea o mataupu lea foi sa tulai mai ai foi nisi o faamasinoga, aemaise o le aveseseina o le tulaga i aiaiga ma le maliega tau lisi. O le tulaga ia lau Susuga Tuilaepa, e leai se malosiaga, jurisdiction po se authority o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e latou te tagofia ai mataupu tulaga i aiaiga ma tuutuuga o le lisi. E pei ona lea mai lalo o le Tulafono o le lisiina ma le laiseneina o fanua faaleaganuu 1965. E leai se latou, e leai se latou jurisdiction, e leai se latou authority latou te, latou te tagofiaina ai terms and conditions, tuutuuga ma aiaiga o le lisi. E le oo ai la le malosiaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Pau lava, aua o mataupu na lau Susuga Tuilaepa, e na o le Supreme Court po o le Faamasinoga Maualuga e i ai le latou jurisdiction, e i ai le latou authority, e i ai le latou puleaga, latou te tagofia ai mataupu ua aafia ai terms and conditions o se lisi. Se lisi na atu lea o fanua faaleaganuu. Lea la na o le Supreme Court, lea e i ai le latou jurisdiction. E pau lava le mea e oo i ai le malosiaga po o le jurisdiction a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le fanua faaleaganuu lea ua faamoemoe e lisi na atu. Malie. Pau lava lena le mea e oo i ai le latou malosiaga, o le fanua faaleaganuu lea ua faamoemoe e lisi na atu. O lona uiga, e iloilo e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa po o ai tonu le suafa matai ia ma le aiga e faasino i ai le fanua faaleaganuu lea ua faamoemoe e lisiina atu. E silasila la le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le aiā a le suafa matai ma le aiga lea e faasino tonu i ai le fanua faaleaganuu lea ua faamoemoe e lisiina atu. E le gata la i le silasila a le Faamasinoga i le aiā a le suafa matai ma le aiga lea sa faasalalauina le lisi, a o le silasila foi a le Faamasinoga i le aiā a le tagata lea ua faalavelave, po o le a lana aiā i le fanua faaleaganuu. Ona fua lea i ina lana iloiloga ma lana suesuega pe o faamalieina aiaiga o le Tulafono o Fanua ma Suafa i le umiaina ma le puleaina o fanua faaleaganuu. Aemaise, aemaise ai lava le tulaga lea e tautala i ai le 101 o le Tulafono Faavae, lea e manino mai ai le umiaina o fanua faaleaganuu ina ia tusa ai ma aganuu faa-Samoa ma lona faaaogaina, ma ina ia tusa ai foi ma se Tulafono e uiga i le aganuu faa-Samoa ma lona faaaogaina. Mo le silafia la lau Susuga Tuilaepa, o le taimi nei la, talu ona tutoatasi mai si o tatou atunuu ma faavae mai le tatou Tulafono Faavae, e leai se Tulafono ua fitoitonu po ua taua o se Tulafono o le aganuu ma lona faaaogaina. E leai se mea. E leai se Tulafono ua pasia e le Palemene e fitoitonu lava o se Tulafono ua faaigoaina o le Tulafono o le aganuu ma lona faaaogaina. Okay. E leai se Tulafono faapena. E ui lava la o la e tautala mai le Tulafono Faavae, i le mataupu 101, o le umiaina o fanua faaleaganuu e umia e tusa ai ma le aganuu ma lona faaaogaina ma se Tulafono o le aganuu ma lona faaaogaina. La e manino i lalo o le mataupu 101 o le Tulafono Faavae. Ae talu lava la na faavae mai le tatou atunuu ma oo mai i lenei taimi, e leai se Tulafono ua taua o se Tulafono o le aganuu ma lona faaaogaina. E pau le Tulafono lea i le taimi lenei lau Susuga Tuilaepa lea e tau atagia ai le tulaga lea, i le aganuu ma lona faaaogaina, o le Tulafono lea o Fanua ma Suafa. Manatua foi o lea e tautala le Tulafono o Fanua ma Suafa i fanua faaleaganuu ma suafa matai. Lea e mafua ai ona i ai le mau a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le Tulafono o Fanua ma Suafa, o le Tulafono lena o le aganuu ma lona faaaogaina. Ona o i tonu lea e i ai le malosiaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E latou te sailiilia le umiaina ma le puleaina o fanua faaleaganuu faatasi ai ma suafa matai, ina ia tusa ai ma le aganuu ma lona faaaogaina. Lea la e tautala i ai le Tulafono o Fanua ma Suafa, aemaise o le tulaga i le jurisdiction ma le authority po o le puleaga lea i lalo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mo le silafia la lau susuga Tuilaepa, e pau lava la lea o le malosiaga po o le jurisdiction, o le jurisdiction a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le fanua faaleaganuu ma le faasalalauga. Malie. Afai la ua faamalieina le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o i latou e pei ona faapogai i le lisiina atu o le fanua faaleaganuu e fitoitonu i ai lea fanua faaleaganuu, ma ua faamalieina uma foi tulaga o lo o tautala i ai le Tulafono o Fanua ma Suafa aemaise o le aganuu ma lona faaaogaina, ona faamaonia loa lea o le faasalalauga. Faasalalauga o le lisi. Faamaonia le faasalalauga o le lisi. A matau mai la lau Susuga Tuilaepa, o le malosiaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e na o le faamaonia po o le teenaina o le faasalalauga. E le agai latou i terms and conditions po o aiaiga ma tuutuuga o le lisi. O le mea lena, o le jurisdiction lena a le Supreme Court, pe a faapea ua fesiligia terms and conditions o se lisi. E le lotea la le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e agai la i le Supreme Court. O le, a o le tulaga lava ia, e oo foi la i le tulaga i le faamaoniaina po o le teenaina o se lisi. E le faia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Le teenaina ma le faamaonia o se lisi, aemaise o tuutuuga. E na o le Minisita lea e fitoitonu i ai le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, lea e tautala i ai le Tulafono o le laiseneina ma le lisiina o fanua 1965. Ae afai foi la e i ai ni feteenaiga o le tulaga tuutuuga ma aiaiga o le lisi, ia, ona faasee loa lea i le Faamasinoga Maualuga. O le Faamasinoga Maualuga la, e i ai le jurisdiction ma le authority i le faamaoniaina po o le teenaina o se lisi. Ma matau mai la i mea i lua. Manaia. O le lisi lava ia, o le Faamasinoga Maualuga. Maualuga, ia. O le faamaoniga o se faasalalauga po o le teenaina o se faasalalauga, o le lisi lea o le a fai i luga o se fanua faaleaganuu, o le jurisdiction la lena po o le authority po o le malosiaga lena a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae matau mai la lau Susuga Tuilaepa, o le tulaga la lena i le process pe a faapea ua i ai se faalavelave. Ae afai la e faasalalau atu le faasalalauga o le lisiina o le fanua faaleaganuu ma ua maea lelei le 6 masina o le faasalalauga, e leai se faalavelave, e faatoai atu i le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona tapena loa lea e le Resitara o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le tusi e logoina ai le Pule Sili o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga e faailoa i ai e le o i ai se faalavelave ua faatoai atu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e faatatau i le faasalalauga lea o le lisi. O le tusi la lea a le Resitara, e le o se tusi e faapea ua faamaonia ai le lisi. Ia, moni, moni. E manino le tulaga aua ona e ave e i ai nisi o le mamalu o le atunuu latou te ave seseina tulaga ia. Malie. Ua leva te matau te foi no i le ofisa. E pei e fai mai o la ua aumai le tusi a le resitala o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea ua faamaonia ai le matou lisi. Leai, e le o le tulaga lena. E pau lava le mea lea e avatu ai le tusi a le resitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e logoina ai le Pule Sili o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, e leai se faalavelave sa faatoai atu i le faasalalauga. Ia, a maua loa la e le Pule Sili o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga le tusi lea a le Resitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, amata ai loa i ina ona faagaioi tulaga i tuutuuga ma aiaiga o le lisi, lea la e involved tele i ai le foi le Minisita, le Minisita lea e fitoitonu i ai le Matagaluega. E pei la o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, ia lea la e amata ai loa tulaga foi lea ua faatalanoa le onaina le fanua lea o le a lisi ma le tagata lea o le a faaaogaina le fanua e tauala atu i le lisi. Tulaga foi ia i tuutuuga ma aiaiga o le lisi, tai pei o le a le umi o le lisi, term o le lisi, ia po o le a le totogi o le lisi, pe fia le tupe o le a maua mai, ia ma nisi tuutuuga faaletulafono i luga e faavae i le maliega lea e faavae mai lalo o le Tulafono lea o le 1965. Lea la e pei lea o le process atoa lava lena lau Susuga Tuilaepa mo le silafia, ona o lea ua agai mai ai sou finagalo, lea e tatau ai ona faamaninoina le tulaga lea. Manaia. Matagofie le auiliiliina Papalii o le mea. A o le a la sou finagalo lau susuga Papalii? Se mea talafeagai ma le tatau ona i ai pea ma saofai ai le Minisita le i totonu o le process lea, ia po o le sailiga lea o le, ioe, o le faiga, o le feagaiga o faigalisi ia faamolemole. Taua tele le taua tele le vaega lea ua aumai lou finagalo lau Susuga Tuilaepa. Pei lava ona ou taua i le amataga, e le fou le auai o le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faanatua ma le Siosiomaga i totonu o le faagaoioiga o le feagaiga lisi lea, mai lava i le amataga seia oo lava i lona taunuuga, aemaise foi o le taimi lea o lea ua faagasolo ia le tulaga o le lisi. E le fou le auai o le Minisita. Na auai lava le Minisita ina ua pasia le Tulafono lea a le Palemene i le 1965. Pei foi ona ou taua, o le faatagaga a le Tulafono Faavae i lalo o le Mataupu 102, lea ua mafai ai ona fai e le Palemene le Tulafono e mafai ai ona lisiina atu fanua faaleaganuu. Faatagaga lea na ou taua foi i le taimi o sola i le tae faasoa. Na amata mai lava la i le 1965 ina ua pasia le Tulafono o le lisiina o fanua faaleaganuu, ona auai le Minisita. A ta talanoa loa la i le Minisita, o le Minisita e fitoitonu i ai i eleele. Lea ua taua e le Minisita o Matagaluega o Punaoa Faanatura ma le Siosiomaga i le feagaiga lisi. O le auai la o le Minisita lau Susuga Tuilaepa, o le sui lava lea o le Malo i totonu o le faagaoioiga o le lisi. So e tatau lava la ona i ai le Minisita. O le mea ia e tatau ona i ai le Minisita, ona o le sui lea o le Malo. E manatua foi, manatua foi lau Susuga Tuilaepa, o le lisi, o le feagaiga faaletulafono. Ma e i ai ona itu auai, o le itu e onaina le fanua, ma le itu o le a faaaogaina le fanua e tauala mai le maliega lea o le lisi. O le auai la o le Minisita, po o le sui lea o le Malo, e tauala mai le Matagaluega o Punaoa Faanatura ma le Siosiomaga, na te mataituina le faagaoioiga o le feagaiga lisi, ina ia faapea ona mulimulitaia tulaga uma o lo o aumai i le Tulafono e faataunuu ma faagaoioi ai se feagaiga lisi i luga o le fanua faaleaganuu. Matau matau mai la lau Susuga Tuilaepa, o le role o le Minisita. O le puipuiga foi la lea a le Malo e tusa ai ma lana matafaioi i le puipuiga o fanua faaleaganuu i lalo o le mataupu 101 ma le 102 o le Tulafono Faavae. O lona uiga la lau Susuga Tuilaepa, o le Minisita po o le Malo lava lea. O le sui o le Malo. Ta faaigoaina ia pei o se laufali. Aua, ia, pei aua o lau Susuga Tuilaepa o le tagata taalo, ia o au foi le tagata taalo, aua pei ona silafia, e leai se taaloga e leai sona laufali. E malie, O le malie. o le laufali, o le faatonutonuina lea o le taaloga, ina ia mulimulitaia e le au taaalo Tulafono o le taaloga. E te soli loa le Tulafono o le taaloga ka ka le lakapi, e ke high tackle loa se isi, ia ili loa le faila i le laufali ua faasala oe. E taofi foi e le laufali le taaloga pe a faapea ua soli se Tulafono. E faapena uma lava le feagaiga lisi lea o fanua faaleaganuu lau Susuga Tuilaepa. Aemaise le auai o le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faanatura ma le Siosiomaga e tusa ai ma aiaiga o le Tulafono o le lisiina atu ma le laiseneina o fanua faaleaganuu. O lona uiga la, i le tulaga lava ia sa faataoto mai ai le Tulafono lea o le 1965, o le agaga lava lena o le Tulafono ma le auai o le Minisita po o le Malo i le feagaiga lisi. Ma e lelei, e lelei le agaga. E lelei tele le agaga na ala ai i le 1965. E le gata o le puipuiga malu o fanua faaleaganuu e tusa ai ma le 101 ma le 102 o le Tulafono Faavae, ae o le mulimulitaia o taiala ma aiaiga faaletulafono o le lisiina atu o se fanua faaleaganuu, lea e tautala ai le Tulafono 1965. E taua tele la le tulaga Tuilaepa e faatonutonu folau ai e le Malo ina ia sologa lelei le feagaiga lisi ma ina ia aua ne i faia ni tulaga foi ia faasolitulafono e aafia ai le puipuiga malu o fanua faaleaganuu lea i lalo o le Tulafono Faavae, aemaise ai la o le tiute o le Malo o le puipuia lea o le aiatatau a le tagata e fitoitonu i ai le fanua faaleaganuu lea o le a lisiina atu, ma le aiatatau a le tagata lea o le a faaaogaina le fanua faaleaganuu e tusa ai ma aiaiga ma tuutuuga, ia po o le maliega lea i lalo o le lisi. O le tulaga lava la i le intention po o le agaga na fai ai le Tulafono e lelei. Sa lelei lava la le tulaga ma le agaga o le Tulafono ma le auai o le Minisita. Ae peitai, o le mea silafia lau Susuga Tuilaepa, o le ofi mai o nisi Tulafono fou ia sa toe ofi mai mulimuli, tai pei la o le Tulafono lea o le faamauina o pule o fanua, 2008 po o le La Tiro 2008. Lea sa amata ai loa i ina ona fesiligia i nisi o le atunuu le intention po o le mafuaaga, po o le faamoemoe o le auai o le Minisita, po o le Malo i totonu o se feagaiga lisi. Lea faatoa fesiligia i ina ua fai le Tulafono lea. A ua leva ona i ai le Minisita. Ua leva ona i ai le Minisita, e le i fesiligia, ona sa lelei le agaga na ala ai ona fai. A, pei ona ou fai atu, o le 1965 lea na faavae mai ai le Tulafono. Sa lelei lava la tulaga uma. Ae ina ua ofi mai loa nisi o Tulafono ia, a, lea ua silasila atu nisi o le atunuu o le a aafia ma ua ese le intention ma fesiligia ai loa i ina le mafuaaga o le auai o le Minisita ma le Malo i totonu o le feagaiga lisi. Aua lea ua i ai le mau a isi, a, foliga mai ai le talitonuga, ua aafia le puipuiga o fanua faaleaganuu i lalo o le Tulafono Faavae. A, ua o le finagalo. Ou te faafetai ai la au lau Susuga Tuilaepa, ou te faafetai i le paia ma le mamalu o Samoa ma nisi o faalapotopotoga lea sa o latou lagalagaina lea mataupu, aemaise ai o le naunautaiga ia aua lava ne i safua le maaveave le fua, aua lava ne i aafia fanua faaleaganuu. Aua, ia, e tau le fai atu lau Susuga Tuilaepa, o le faafofoga lea o so o se tagata Samoa. E le tio foi la a pele le tagata Samoa, ona fanua faaleaganuu, ona vaeatu le faafofogaaga a le atunuu, o le ola lea o le tagata. Moni, moni. O le ola lea o le tagata o ona fanua faaleaganuu. A leai loa sou faasinomaga, ia ua le iloa po o fea a faasino i ai oe. A o lou faasinomaga lea i totonu o le tatou aganuu, o lou fanua faaleaganuu ma lou suafa matai ma lou aiga. O lou faasinomaga lena. Ia, lea la e, lea e pei ona ou taua lau Susuga Tuilaepa, sa lelei lava. Sa lelei lava le tulaga sa i ai le Tulafono ma le auai o le Minisita ma le Malo. Peitai, amata loa ona faaofi mai le la Tiro a 2008, lea sa mafua ai loa ona lagalaga finagalo o le atunuu, ma fesiligia ai loa le auai o le Minisita ma le Malo i totonu o le o le, o le feagaiga lisi. Ma e, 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 e pei ona ou fai atu lau Susuga Tuilaepa, e taua, ma ou te faafetaia e au lava ia le lagalagaina o tulaga ia. Aua ana le lagalagaina tulaga ia, lea la sa toe mafua ai loa ona toe fai le teuteuga o le Tulafono lea o le lisiina o fanua faaleaganuu i le 2019, ma faamanino atili ai nisi tulaga, aemaise o le aveeseina o nisi tulaga o lo o aumai i lalo o le la Tiro a 2008, lea ua aafia ai fanua faaleaganuu. O le taua la lena o le teuteuga lea sa fai i le Tulafono o le Lisiina ma le Laiseneina o Fanua Faaleaganuu 2019, ua faailo mai ai nisi tulaga maaleale sa aumai i lalo o le la Tiro a 2008. Ae i lau ia la vaai i le aotelega lau Susuga Tuilaepa, o le la Tiro a 2008, aua a faa-Samoa o le faamauina o pule o le fanua. I lou la talitonuga, agai pea i fanua palagi. Agai pea i fanua, le fanua ia ua lesitala i lalo o le Malo. Ae aua le tosoa atu ai fanua faaleaganuu. Aua le tosoa atu ai fanua faaleaganuu i lalo o le la Tiro a 2008. Ona e manatua lau Susuga Tuilaepa, o le la Tiro a 2008, o lea ua faamaonia ai le new system lea ua faamauina ai le pule o le fanua, lea ua tau e tatou faa-Peretania o le Torrens system. O le system lena, agai pea i fanua umia saoloto, freehold land, ma fanua ia lea ua i lalo o le puleaga a le Malo. A o fanua faaleaganuu, e le tatau la ona aafia i lalo o le la Tiro a 2008. Ma e taua ai, aua lea e maua i le faalogo, tasi lenei o Tulafono lea o le a toe silasila i ai le tatou Malo lea ua tulai mai. Ma o lau ia tuualalo e tauala atu i le ta faasoa i lenei aoauli, o mea uma lava o taua ai fanua faaleaganuu i lalo o le la Tiro a 2008, aveese. Aveese. Aveese uma, aveese uma mea o taua ai fanua faaleaganuu. Manaia. Ae o lea e i ai le tatou Tulafono lea le lisiina atu o fanua faaleaganuu 1965, lea e i ai le tatou Tulafono o Fanua ma Suafa. Ma le tuualalo, i e o lo o tusia Tulafono, se taumafai ia tusi i le agaga, le gagana tuusao, plain language. Aua le tusia i le gagana foi lea Taamilomilo a. E taamilomilo, e le maua ai le uiga ma le agaga o le Tulafono. O i ina la, lea la e fanau mai ai, ese le faauigaga apai, ese le faauigaga alafai, ese le faauigaga, a, auala mai ai faauigaga eseese. Ae a tusi le Tulafono i le plain language po o le gagana tuusao, e le fesiligia lona faauigaina. Ona o la e tasi lava le faitau a le toeaina ma le lomatua, malamalama i le mea la e fai mai ai le Tulafono. Ae a tusi mai loa i le gagana foi lea gagana faauiga lua, a, sao mai loa i ina ituaiga faauiga eseese po o ituaiga interpretation eseese. Pei la o le taua foi o le mea lea ua ta faasoa ai lau Susuga Tuilaepa i i le mataupu lava lea la mataupu faaauau, e taua, e taua mo le agai i le tatou atunuu i le lumanai, aemaise lava i tulaga i tatou fanua faaleaganuu. Matagofie, manaia le faaauauina lea sosolo mai lava le mo le silafia e le atunuu. A la la se lea faamata i se a na manatu ai le Palemene ia faatinoina lea Tulafono o le lisiina o fanua. O le a lava se finagalo o le Palemene ua manatu ai i lea tulaga? Taua le fesili lau Susuga Tuilaepa. Taua ia o le mafuaaga na ala ai ona pasia e le Palemene le Tulafono lea o le lisiina atu o fanua faaleaganuu 1965. Pei ona silafia lau Susuga Tuilaepa, o le tulaga lava ia le taotoga o eleele o si o tatou atunuu, e sili atu ma le 80% o eleele i totonu o Samoa ua taua o eleele po o fanua faaleaganuu. Sili atu ma le 80%. Ae silasila la lau Susuga Tuilaepa, ia, o toeitiiti eleele uma i totonu o Samoa, o eleele ma fanua faaleaganuu. A la la e manino i lalo o le Tulafono Faavae, e le mafai ona faataua, e le mafai ona lisiina atu, e le mafai ona fai ai se mokesi ma tulaga uma i fanua faaleaganuu. A, la e manino i lalo o le Tulafono Faavae, vagana ai se Tulafono ua pasia e le Palemene. O le tele lava la o fanua, o fanua faaleaganuu. Ae silasila foi la lau Susuga Tuilaepa, o le tele o fanua po o eleele faaleaganuu, e le o faaaogaina. Malie, malie. A, o le silasila foi lena a le Malo ma le Palemene sa i ai. O le agaga lava la o le faavaeina o le Tulafono lea le lisiina o fanua faaleaganuu. Lea ua tatala mai ai le lisiina atu o fanua faaleaganuu. E le gata e mafai ai ona faaaogaina nei eleele e ni tagata e leai so latou aia i nei eleele, ae ua faaaoga, a ua faaaoga le faiga lisi e mafai ai ona faaaogaina ma maua ai ni faamanuiaga tau, tau tupe. A le suafa matai ma lona aiga, ma tau i ai se economic value o mea ia e taua customary land po o fanua faaleaganuu. O le agaga lena o le Tulafono, ia faaaoga tatou fanua faaleaganuu e fai ai atinae ma tulaga faapena, aemaise ia maua ai sina faamanuiaga mo le matai ma lona au aiga. A o le mea pito sili ona taua, lau Susuga Tuilaepa, o le mea pito sili ona taua, aemaise o le loloto ma le mamao o le silasila a toeaiina sa faia nei Tulafono. O le a lava le umi o le lisi ma le faaaogaina o le fanua faaleaganuu e tauala mai se feagaiga lisi, e le mafai, le mafai ona suia ai le tulaga o le fanua. O le status o le fanua. Mai le fanua faaleaganuu i se fanua umia saoloto po o se fanua e pule ai le Malo. O le a lava le umi o le lisi, e le mafai ona suia le status lea. E tumau lava le status o le fanua, o le fanua, o le fanua faaleaganuu, ma e umia ma puleaina e tusa ai ma le aganuu ma lona faaaogaina. O le mataina lena o le Tulafono lau Susuga Tuilaepa. Po le pe fia la, pe 100 tausaga e te lisiina ai le fanua, e le faapea e okomeki ai ona avea le fanua lena ma freehold land po o se fanua o le Malo. E tumau lava o le fanua, o le fanua faaleaganuu. E le mafai ai foi la ona aveesea ai le suafa matai ma le aiga e fitoitonu i ai le fanua faaleaganuu. E le mafai. E le mafai i lalo o le Tulafono lea. Seia vagana ai se faaiuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o le lisi lava ia, e le mafai i malosiaga ma tuutuuga o le lisi ona suia ai le status o le fanua faaleaganuu ma le ownership po o le pule o le fanua faaleaganuu lea lisi. E tumau lava, e tumau lava. Ae pei ona ou taua, e lelei ma matagofie le agaga sa pasia i le Palemene le Tulafono lea o le 1965, e tau e tusa lea i le lisiina atu o tatou fanua faaleaganuu. Ae pei ona ou taua lau Susuga Tuilaepa, o nisi o Tulafono fou ia na faaofi mulimuli mai, lea ua tau maluelue ai fanua faaleaganuu, ma e taua ai tele la le tulaga lea. O le fesiligia o se finagalo o le atunuu i se Tulafono ae le i talanoaina ma pasia e le Palemene. Ua tuu atu lea pe foi ta taua nisi ta polokalame i talu ai. O la e manino le mataupu 109 o le Tulafono Faavae. E agai loa se Tulafono e aafia ai le mataupu 102 o le Tulafono Faavae, po o le vaega lea o le Tulafono Faavae lea o lo o malupuipuia ai fanua faaleaganuu. E tatau la ona fesiligia le atunuu. Malie, E tatau ona i ai se maliega o le 2/3 O tagata palota o le atunuu, mai itumalo taitasi o le atunuu. Taua ia o le 19 lea o le Tulafono Faavae. Faatoa mafai lava la ona fai se suiga i le 102 lea lea e puipui ai fanua faaleaganuu, pe a maua le maliliega o le 2/3 o tagata palota. O le mamalu lava lea o le atunuu. O le taua lena lau Susuga Tuilaepa. Pei ona ou fai atu, le loloto o le silasila lea sa a toeaiina lea sa fai ai le Tulafono. Malie lava. Ae silasila foi la i le Tulafono Faavae atoa lau Susuga Tuilaepa. E pau lava lea o le vaega o le Tulafono Faavae 102, e fai loa i ai ni suiga, e silafia loa le 2/3 o le atunuu. A o isi vaega uma o le Tulafono Faavae, e fai loa ni suiga, ia o le 2/3 o sui usufono o le Palemene. Se i silasila la lau Susuga Tuilaepa i le eseesega. Aemaise o le malu puipui lea e malu ai. Lea la na amata loa ona ofi mai Tulafono fou ia na ofi mulimuli ane, ia amata loa foi ona lagalaga finagalo o le atunuu. Ona o la e silafia e le toatele o le atunuu, ua aafia le 102 o le Tulafono Faavae ma le malupuipuia o fanua faaleaganuu. Ua aafia le 109 ona e le i fesiligia le atunuu mo so latou finagalo i Tulafono e aafia ai fanua faaleaganuu. Pei la o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, e taua. Taua ia o le tulaga na ala ai ona pasia ma aloaia e le Palemene i Tulafono ia. Aua a matau lava, na foi e silafia lau Susuga Tuilaepa, o mea ia na lagalaga ai finagalo o le atunuu. Malie, moni, moni. Ia na lagalaga ai finagalo o le atunuu, ona ua silasila atu le atunuu, auoi, o le a maluelue o tatou faasinomaga. O le a maluelue a tatou fanua faaleaganuu ona o Tulafono ia ua ofi mai. E ui lava la i le agaga o le Malo sa taumafai e faamanino Tulafono ia, ia ae le mafai ona talia e le finagalo o le toatele o le atunuu, ona o la e talitonu le atunuu e le o sao le mea lea. E le o sao ma talafeagai, ae ona o le tulaga foi lea, e le i faatalanoaina le atunuu. E le i fesiligia se finagalo o le atunuu i Tulafono ia ua aafia ai fanua faaleaganuu. O le upu moni ia, se o le tatou, o le tatou atunuu o se atunuu ua malamalama. A malamalama le atunuu ma talia i o latou finagalo se Tulafono ina ua maea ona faatalanoa i latou, o le faigofie foi lena. O le manuia foi lena o le Tulafono. Ae afai e agai lava fai le Tulafono e aunoa ma le fesiligia o se finagalo o le atunuu, o i la e fanau mai mea ia lau Susuga Tuilaepa. Fanau mai ai le tuufesili o le atunuu. O le a le sao? O le a le sao o lenei Tulafono? Ma e taua ai lava tatou taunapa pea i le mea la e fai mai ai le 109. Aafia loa fanua faaleaganuu, le 102 o le Tulafono Faavae, fesili le atunuu. Consultation. Ia, o se uiga i umi tele se Leai se mea sili nai lo le malamalama o le mafaufau lau Susuga Papalii. Ia o lau fesili mulimuli, ioe ne i te i ua overload oe i fesili ae o le ta taimi foi. O le a se aafiaga o fanua faaleaganuu i le Tulafono lea? E i ai se aafiaga feagai ma le Tulafono lea o fanua ma suafa i le 2020? Manatua foi lau Susuga Tuilaepa, ina ua faaofi mai le Tulafono lea o Fanua ma Suafa 2020, na aumai ai la i totonu o le Tulafono lena, ua faatulaga mai le numera o suafa matai sao i totonu o aiga. Ua tau atu i le vaega lena o le Tulafono, lea ua faapea mai ai, e tatau ona 5 ia suafa matai sao o aiga e faamauina ma resitala i le tusi resitala o suafa matai i le resitala o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Na sa tau faaofi mai ai le tulaga lea. Ma sau ai ma nisi tulaga, o le suafa matai sao o le aiga e tatau ona nofo i Samoa. Nisi na aiaiga o le mai le Tulafono. A o le agaga na alai na aumai le tulaga lea, lea lava sa saunoa i ai le Susuga Tuilaepa i nisi foi o ana polokalame tau faamanino le tulaga lea. O le agaga la nai na aumai, manatua foi o le tele o faasalalauga ia sa fai, le lisiina atu o fanua faaleaganuu, sa tele lava ina faalavelave, tele lava ina faalavelave. A o le tele foi o faalavelave, o suafa matai o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Lea la e aumai ai la le ituaiga mau lea na tau faaofi mai ai le vaega lea o le Tulafono. A loko lava le matai la i fafo e taofi le lisi, e taofi. Lea la na tau faaofi mai loa le tulaga lea, ina ia aveesea ai le aia lea a suafa matai lea alaala ma papaaao i atunuu mamao, e aia atu ai i fanua faaleaganuu ia o le a faasalalauina i le lisi. O le agaga lena na ala ai ona tau faaofi mai le tulaga lea. Ma ou te faafetai, na toe aveese le vaega lea o le Tulafono i le faatapulaaina ma le resitalaina o suafa matai sao o le aiga. Ae pau la le vaega la i totonu o le Tulafono, la ua faapea mai, a o se suafa matai sao o se aiga, e tatau ona nofo i Samoa, tatau ona alaala ma papaaao i Samoa. E taua, e taua lea tulaga. Ma ou te lagona, o le finagalo lena o sao aiga. Na mafua ona tulai mai sao aiga, tausi le aiga, ma faatino tiute o le matai sao o le aiga. Ae o lou, o lou popolega i le tulaga lea, ona ua faaletulafono fua. Ia, moni. Faaletulafono fua. O le agaga lena. O le agaga lena na ala ai ona faaletulafono, ina ia aua ne i toe aia atu matai ia e alaga i fafo i latou measina, aemaise lava le tulaga lea, aua o le mea lea sa ou matauina. E le mafai ona faamaoniaina se lisi. A faalavelave atu lava lisi matai lea e aia i le fanua, e tatau ona soloia. E tatau ona faaleaogaina le faasalalauga lea, ona o lea e le i logoina le matai lea, ua fea lava la e alaala i ai. A o le aia faasuafa matai i le fanua, e le mafai ona aveesea. E le mafai ona aveesea. O le ofi mai la o le, o le, o le, o le tulaga lea ua faapea mai ai, ua faaletulafono le nofo o le matai sao i Samoa. Pei ona ou fai atu, e lelei le agaga. A o le tulaga la ia e tatau ona i ai, sa le tatau ona fai se Tulafono. O le upu moni, lau Susuga Tuilaepa, se e le o i ai Tuivalea i le sao o le aiga. Malie, moni lelei. E le o i ai Tuivalea i le sao o le aiga. A, mafua ona finagalo le tagata lea ua umia le suafa sao, e na te tauavea tiute o le sao o le aiga, ona o la na te faalogo atu, e na te mafai ona ia faia. E mafai ona tauaveina. Po o fea lava la e alaala ai le sao o le aiga. A, a o la e faatino ona tiute faasao i le tausiaina o le aiga. A o le aumai ai la o le Tulafono lea ua aumai i lalo o fanua ma suafa e pei ua faaletulafono ai, it's a must. E tatau ona nofo le sao i Samoa. Ia au ia, pei lava ona ou fai atu pea i ta polokalame lau Susuga Tuilaepa, o se Tulafono faailoga tagata. Malie lau O se Tulafono e fananau mai ai nisi faafitauli i totonu o aiga. Ona o le a? Ona o lea ua faaletulafono. A, ua i ai, ua i ai papuipui, ua i ai tuaoi. A o le upu moni lava i ituaiga mea faapenei, se tuu, tuu le filifiliga saoloto i le aiga latou ia. E pule le aiga i le latou sao. A, e le pule atu ai se Tulafono. Po o fea lava la e nofo ai le sao o le aiga, o le mea lena e fitoitonu i le aiga. I le aiga. A, e le tatau ona faaletulafono le tulaga lena. A o i ina foi, e maua ai le tausiga o le fealofaniga i totonu o le aiga. Aua e pei ona ou fai atu lau Susuga Tuilaepa, o Tulafono faapenei e, faa, e, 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 e fananau mai ai feeseeseaiga e tulai mai totonu o aiga. O le a lava sa lelei, o le a lava sa lelei. Se a faapea e le o faaletonu, aua le, aua le lokea fua. Aua le lotea. Aua le lotea fua. Pe a faapea e le o i ai se faaletonu, aua le lokea fua. A o le tulaga la lena lau Susuga, ona o lea ua e fesili mai i le aafiaga o le Tulafono fou lea o Fanua ma Suafa e faatatau i le lisiina o fanua faaleaga. O le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa. O le tulaga lena, o la ua taumafai ai e momotu le aia atu a suafa matai ia e alaala ma papaaao i fafo i o latou fanua ma o latou faasinomaga. Ma e le o se mea lelei. A o la e manino le Tulafono Faavae lau Susuga Tuilaepa. La e manino le Tulafono Faavae. Aua ne i faia ni Tulafono faailoga tagata. Aua ne i faia ni Tulafono e aafia ai aiatatau faale-faavae. O a la Tulafono e fai e faailoga tagata ma Tulafono e aafia ai aiatatau faale-faavae, e le tatau ona pasia e le Palemene. E le tatau ona pasia, e tatau ona soloia ma faaleaogaina. La e manino le Tulafono Faavae. Ae o le aiatatau lea a le aiga, o le aiatatau lea a le sao o le aiga, tuu pea mea a le aiga ma le latou sao, faitalia latou ia. Po o fea la e alaala ai le sao, ae afai o la e faatino tiute o le sao i le tausiga o lona aiga, o le mea pito sili lena na taua. A o le faaletulafono atu, ia, i lou talitonuga, e le se mea lelei. E le se mea lelei lea tulaga ma e ono lagalaga ai nisi finagalo, ma e ono tutupu mai ai ni faafitauli e tatou te le fia vaai i ai. Ia, o lau ia lena faasoa atu lau susuga Tuilaepa. Ia, malo faafetai lau susuga Papalii ona o le ta taimi. Ae ou te manatu o lea lava e faaauau le ta auaunaga. Ioe, ta te musu lava e tau le ta polokalame, o le ta auaunaga ia solua taitasi. Ia aemaise ai foi ia lou faimalaga mai, ia e tali foi le valaau ia a le matou foi itulagi. Ua i ai lenei taimi e avatu ai e te faia mai se ta saunoaga mulimuli, ia aua le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ae ou te talosaga atu se i e toe faia mulimuli mai se faamanatu i a tatou tama fanau mo le faamoemoe lea, ia ona tuu atu ai lea o le avanoa ia mo se ta tala mulimuli ia ma faatofa mai i le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Faafetai, faafetai lau susuga Tuilaepa. Ia, faafetai foi o lea ua afea i lou finagalo le tatou faamoemoe lea la auai atu ai i le faaiuga o Aukuso. Ia, pei ona silafia, ia, o lea e faatino atu se tasi o vae o le taamilosaga a le taitoafitu a le lalolagi, la ELP7. Lea la, taamilosaga foi lea sa tele na fai i Las Vegas. Lea la ua le toe faia i Las Vegas, a lea ua faatino i totonu o LA. Lea la e faatino le aso 27 ma le aso 28. Ia, ou te faafetai ua maua foi le valaaulia mai le afioga i le Taitaifono, le afioga ia Pulotu ma le latou komiti, le failautusi susuga ia Ula. Ia ua valaaulia mai ai o matou tagata matou te o atu e MC le faamoemoe lea pei se faaafe, a o se tina foi lea, ia o se faaaloalo a le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala i LA, ia ma Amerika atoa le a auai atu i le tournament. Ia e fai ai se faaaloalo a le atunuu. Ia e pei la o le tulaga lena, ia ou te lagona se i faamanino atu le address ua aoga e lava i Carson le na e fai ai le faamoemoe. A o le faamoemoe na e faatino i le Aso Sa, ia ou te lagona, o le faaaliga lea na maua mulimuli mai le Komiti. E le o toe tele ni laulau o totoe lau susuga Tuilaepa. Ia, tele ua tele ina faatau laulau, ma e taua tele, e taua foi le tatou auai. E taua le tatou auai, aemaise ia faailoa le tatou lagolagosua i le au o le atunuu, le tatou taitoafitu. Ia, ma ave i ai se tatou faamanuiaga. Aua manatua lau susuga Tuilaepa, e uma loa le taamilosaga lea LA, sosoo loa ma le taamilosaga a le ipu a le lalolagi. Taitoafitu lea e fai i Aferika i Saute, lea e fai i South Africa. O ina la lea e fai ai, e taua tele la. Afifio atu le tatou atunuu, ave le gata i ave le faamalo ma le faafetai i le afioga i le faiaoga ulu le susuga ia Muliagatele Paelima ma le tatou taitoafitu, a ia ave foi se faamanuiaga i le alo atu o le taitoafitu o le atunuu, ia mo le taamilosaga lea le ipu o le lalolagi ia Aferika, lea e fai ia Setema ea le taamilosaga lena. Ma e taua, taua foi o le a maua ai se avanoa tatou te feiloai i ina i lou laumua lau susuga Tuilaepa, aemaise ua te maua, tasi lea laumua e ese le toatele o le mamalu o le atunuu e alaala ma papaaao ai. A o le a maua foi se avanoa, maua se avanoa tatou feiloai ai ma tatou totoe ai ma eva i ina i le lalelei o le laumua o lo o e afio ma e susu ai. O le a faapena ona fai Papalii, ae mo lou silafia, ia pei o lea ua faamatuu atu ia Pulotu ma latou, ia pei sa vaavaalua matou i inei, sa le i maua se tasi, peitai ane, e taua le vaai alofa i tama fanau a le atunuu. E le fai ai ni o matou loto, ia lea ua matou lafo atu, o le mea e fai e latou, fai e matou. Ioe, o le tatou auai i lea aso. Ioe, e fai alofa atu foi ia te oe le uso o lea e te aumalaga mamao mai, ia o le a ta feiloai i lena aso. Ioe, ia, ma sau faamanatu tasi laitiiti lava na ia tatou tama fanau mo le faamoemoe o si o tatou nuu, ia ma faatofa mai ai faamolemole. Faafetai, faafetai lau susuga Tuilaepa. E taua le tulaga lea ua aumai mulimuli ai lou finagalo. Ma o le mea taua, o lea ua amanaia tama fanau a Sapapalii. Vaeatu outou paia ma outou mamalu, o lo o alaala i atunuu e mamao. O lea ua amanaia mai e le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le tatou nuu. Lea ua amanaia mai tatou, avatu se tatou sao. Pei ona ou fai atu, e le faigofie le taligamalo lea o le a alo atu ai le tatou nuu. Ma e seasea tupu, seasea tupu. Aemaise ai foi, o lea o le a faamanatu tonu lava, e faamanatu ai le tulaga o le taunuu atu o le Talalelei i Samoa. E auai, lea ua filifilia e le Malo eleele o le tatou nuu e afea i le tulaga lea. E le gata i lena, o le Ekalesia Aoao, le EFKS, lea o le a susu atu ma afio atu i lea aso. Ia lea ua amanaia mai tatou, avatu se tatou sao. E pei ona ou fai atu, se mulimuli ona valaau foi lea o le matou mafutaga i inei, i le tatou nuu o lo o alaala i Aukilani ma Niu Sila atoa, ia ae le taofia, po o fea lava o lala ai le Sapapalii, se sisi lava le faamalama ma silasila i le nuu. E silasila i le nuu o lo o taputapuaia o tatou faiva, aemaise o le tatou faifeau ma le tatou ekalesia, ave le tatou lagolago. Ona o le ta taimi lau Susuga Tuilaepa, ae toe maua foi nisi avanoa i le Aso Lula o le vaiaso fou, toe faalautele ai nisi vaega o le tatou polokalame. Faafetai tele, faafetai tele Papalii, lau susuga Papalii e tusa o le taimi faaavanoaina, e tele au tiute ma faiva, tele lou tuatuanoa, peitai ane, lea lava e le mo au ma le ma le auaunaga, ae mo Samoa faafogafoga. Ia avatu pea le tamaoaiga faale-mafaufau i sailiga, aemaise lava i ona Tulafono, tasi lea Tulafono sili ona taua lea na ta fofola ai le fala o lenei aso. O le mea lea, momoli atu le agaga faafetai tele, se taimi foi o muamua, ia toe feiloai, ae mo le taimi nei, momoli atu alofaaga faletua ma le nofo-alo, ia aemaise le tina matua, toe feiloai i le vaiaso fou. Alofa tele atu. Faafetai Tuilaepa, manuia foi toega o le toe polokalame. Ia soifua ma ia manuia. Soifua, soifua. Ia, lena Samoa e manatu lava i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, ona o le fita faafofoga e tatau lava ona manino ma malamalama, ia, aemaise lava Tulafono i totonu o upufai a le tatou atunuu. Tasi le auaunaga sili ona taua, ioe, pei ona e le gata i totonu o le la auaunaga ia ma le fetalaiga ia Tui i totonu o Niu Sila, ia lea lava foi ua apaapa mai lava i totonu o Amerika nei, ina ia mafai ona faafofoga foi lenei itu lalolagi, ia, a o se auaunaga vaivai a lau siufofoga o le taeao fou, ia o lea lava ua agai mai le tautua foi a le susuga i le Papalii, ia aua lava ia le taumafaiga o le nonofo o tatou tagata i le manino ma le malamalama. O le mea lea, ia, e momoli atu foi le agaga faafetai i le uso. Ae tatou te feiloai nei i le aso 28, 28 o le masina fou o Aokuso, ia o lena o le a agai mai ai nei ia Papalii, susuga ia Papalii, o ia na te e a foi, o le a fai ma fofoga o lea po, ia i le aso 28 o le masina o Aokuso, ia manaia foi ae tatou feiloai ai i lena po ua taupoina, ia e tapenaina e si vaega lea ma le latou foi taupati mai, tatou ia uma i ai, ioe, mo lena taimi o le masina fou. O se lea ua vaai atu i le tatou taimi, ta le tatou pese lea, fetaui ma le oo mai o le tatou Malo faaaloalogia foi o lenei vaiaso le paaga, ia se i tau sue atu la ma se tatou pese lea. How has joint pain affected? Ioe, se i tatou pese lea tova ai tatou foe, ia ona foi mai loa lea fetaui lava ma le oo mai o le tatou Malo lona lua, ia po o le fetalaiga ia Vaa Aoao Salumalo Alofapo, ia o le tatou Malo mulimuli foi lena o lenei afiafi, ia o se vaaiga i totonu o le lotoifale o le tatou Aiga Faaupufai, aemaise foi mea o lo o feagai ma le tatou Malo fou, ioe, ia ailoga o toe agavaa i le Malo fou, ioe, ae ta le tatou pese lea, atonu e talafeauga lava ia ma le oo mai o le susuga a le afioga i le Failautusi, ia ma tatou feiloai i se taimi o muamua. Usi mai le faafofoga. Sauni! Thank you. Ioe, auē tafia mitie, po le pese e faaiu i ai, o le agaga foi lele a le tupulaga, pei o le agaga, pei o le agaga lea le matou foi vaitau, ioe, amata mai le vaitaimi tonu lava o lata, ioe, o lota ola inupia, pei o pese ia e faaiu i ai a matou tafaoga i na aso, ioe, fia malie, fia malie lava, ia, ioe, le lava loa se tupe e ona ai, ia o le pese lava lena, ta te fia, auē ta fia mitie. Ne i omai la le tupulaga fou lea faapea se pese fou nei, leai o le pese ua leva ona matou pepese ai, a o matou talavou foi matou, ioe, ona atu i lea vai panoa, ona atu fee atu i, fee atu i o, fee, uma le, ioe, se i vagana ai lava ua tau fasi mai se isi mea, ia ona, ioe, tatou le e inu o lo o ola pea i le mea o le soifua ma le olaga fee i le taimi lenei, ioe, manaia lava le ona o le tagata i si ana tupe. Ioe, manaia foi a ta ona e la ta ita tupe, ta te ala fiafia foi i le aso e sosoo ai, ta te ala malosi. A o le mea lea o le ona le tupe a le isi tagata, ioe, e te ala ae foi e niniva, e te faalogo atu e pei a pa le ulu, ioe, pei e tiga le ulu, e eva tino, aisea? Se e le o sau tupe sole na e ona ai. Alu le po atoa e fe, e fe, ioe, e faapena, pei o gagana e le mafai ona talu ese ai le au la ua 61 o tausaga. Ia e le galo lava taimi foi o le talavou, ia ma mea na tutupu ai. A foi lea ou te fai atu ai, a fai mai e faamagalo magalo, ioe, 61, fai mai le 20 ma tupu, 24, 25, 30 tausaga, ia, e le mafai ona galo. Ioe, a galo faapefea? Ia faapena tau ina faafeiloai atu le vaega na, ia se i tau faatalitali ai le tatou Malo o lenei aso. Yes, Vaana, ua uma ona lafo atu le link mo faamolemole. Ia, o le tatou Malo mulimuli, ia lena o le susuga po o le fetalaiga ia Vaa, ia lea ua oo mai. Ia, faafetai tele. Ia, e i ai le manatu o lea foi ua tatou oo mai i le vaega mulimuli o le tatou tautua ma le auaunaga, ia ma le tatou Malo mulimuli foi o le tatou auaunaga. Ia pei e Samoa ou te fiafia e faaaoga le upu lea o le auauna, auaunaga. Ou te le fiafia e faaaoga le upu lea o le polokalame leaga o le upu nono, e le se upu Samoa. Ioe. A o le upu lava ia o le auaunaga, e afua mai le upu auina atu, auina. O tatou la o tagata auina, o tatou o tagata auauna. O lea foi la ua tatou feagai ma le tatou Malo o le auauna a le tatou atunuu o lo o auauna nei e fai ma aao tusitusi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, avatu ai le agaga faafetai, faafetai i le Atua lau fetalaiga Vaa Aoao, ia ua mafai foi ona taitai mai lou soifua ma le ola, tatou toe feiloai foi i lenei aso. Paaga masani, ia e le o oe se Malo, ua uma foi le taimi, a o le taimi nei o oe o le uo ma le paaga a Samoa faafogafoga i lenei taimi. Ia manuia lenei avanoa e te faafeiloai mai i le tatou atunuu, ia ma faapea loa ona papaaveloa ai le ta talanoaga o lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Faamolemole Vaa tago e a foi. Te i o lena e unmute mai, unmute mai, lo ke vaku ngai mute mai lau unmute. Unmute mai. Ia, ngau ia. E le o lagona atu lava oe Vaa. Na Talofa. Talofa Vaa e le o lagona atu oe. O ngai mute mai faamolemole. Ia. Ia, lava mai le onosai, lava mai le onosai i o e se i tau kamuta mai ia le tatou laina mai Samoa. E, mau mai ia le toovae Samoa faafogafoga, ia se i taumafai mai pea ia se alii. A o toe faatalitali le sau o le tatou Malo, ia, lea ua Talofa, lau fetalaiga Vaa, talosia ua manino faalofa. Ia. Le manino mai lau. Ia, lea ua lagona atu, lea ua lagona oe, lea ua lagona, faafetai. Ia, ia lenei avanoa e faafeiloai mai ia Samoa potopoto ma Samoa faafogafoga ma le faaaloalo. E le faaitiitia le viiga i le Tapaau i le lagi. Tai. Tusa ma lona agalelei faifaipea ua mafai foi ona tatou feiloai i lenei itula lau Susuga Tuilaepa, ia tainane foi le pulega o le tatou leitio. Ia, faapea foi la outou tautua. Faatalofa atu foi ia Samoa faafogafoga e le gata i Samoa i le tatou atunuu nei, ae faapea foi i so o se aai, i so o se tafa o le lalolagi o lo o maua mai lenei faasalalauga. Faamalo le tauatai, faamalo foi le tapuaiga, lea ua manuia ia le tatou folauga ua au mai foi i lenei itula. Ia, ae momoli atu le faafetai i le avanoa tuuina mai tatou te talatalanoa, faasoa ai foi nisi vaega tatau ia aua le agai i luma o si o tatou Malo o lo o i ai nei. E, o vaai atu alii pei ona foi ua le ofu mumu mai pe ua ofu lanumoana ai ua manumalo le tou manu Samoa alii. O le a se vaaiga a le tatou atunuu ina ua malo ia le tou au i le siamupini lea foi le tau o le Pacific Nation po o le a le tournament lea na fai nei. Atonu ai ua tele ia manuia i ua aliae mai lenei foi tau ma o le tulaga lelei o le tapuaiga a Samoa ua tatou oo mai foi i faiga fou ma suiga fou. Ia lea lava ua sosolo manu e le gata i tulaga tau basketball foi a nai tamaitai under 16, ia faapea foi ia le auliki a nai o alo Samoa o lo o tauva lea na manumalo foi, ia e faapea foi ia le lakapi iuni, ia aemaise foi le suka lea ua alu atu foi tamaitai i le ipu lea e fai a le Pasefika i le taimi nei. Ia e le gata foi lea o le tatou tamafusu lauiloa ia Opetaia ua matua tau ma suasua faamanuiaga e ala i taaloga. Lea la masii foi le tatou au na ua atu i le tatou taitoafitu, ia masalo le o toe mamao tou talimalo ai. Ia ae faapea foi ia le tulaga ua i ai ia le tatou autele mo le taaloga le taupulega a Peretania, lea e malaga ese atu ma Samoa i le aso a taeao i le itula e 2. Ia tulaga tau taaloga ua le masino ia faamanuiaga ua aumai i le Tama Faalelogi. E foliga mai la, ua i ai uaga o faamanuiaga i lea foi pitolaau i taaloga i le faagatama e pei foi ona e masani ai, sa e mua i malae i lea foi tulaga. Pei ua le o toe uaga o faanoanoaga, ae pei o lea ua tatou i ai i vaitau o uaga o faamanuiaga. A. Ia, o le tulaga sao lava lena ua i ai, faafetai i le Atua. Se i tou, te i se taimi ta talanoa, se i tou tau mai pea i fanua, se i ai lava lau fesili tele lea e fia fai i le logo, a, le logo Ae se i se i tou tau mai ona avatu lea o se faafesili e fai ma lui. Leaga e, a ta talanoa i ia mea, e sala i loto talanoa 10 lea tausaga o alu ai loto tui ai lota tino e leai se tupe na maua ai. Ia, malo faafetai. Taga ia, ta te amata lava vaai i mea e manuia ai le tatou atunuu. Ta te le o e fai ni suega tala, ae ta te amata lava i le mea e manuia ai ia, ia le tatou atunuu. O le a se update mai i le tatou 1 miliona poloketi? O le a se update mo le faafofoga Samoa? Ia, faafetai i le miliona lava latou, ia lea foi sa fai le fono faapitoa lava a le Matagaluega, le afioga foi i le Taitaifono, le Susuga ia Laauliamaletoa, o ia foi lea o le failau, o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, o lo o faataoto ai foi le lui tele i lea foi Komiti, ina ia galulue faatasi foi ma le Komiti o le miliona tala, ina ia matua galulue ia laufanua faapea foi le sami, a le gata i lea o tulaga tau lafumanu, atinae manuia o aoga, ia ma so o se vaega e au i ai le miliona tala lea mo itumalo. E pei foi ona outou faafofoga mai ua le toe taofiofi o la ua agai ia itumalo ua uma ona tapena lo latou lotoifale mo le faatinoina o lea foi valaauga. O lona uiga, e faalagolago tele le tatou miliona tala i itumalo o lo o i ai le naunautaiga e galulue faatasi ma le faigamalo ina ia mafai ona au le faasoa ia i latou o lo o galueaiina laufanua, ia e tainane foi ia tuamaota ma ma tualaoa, lauta ma le tai, ina ia faafaigofie ona tino mai le tatou faamoemoe. Ua tuuina atu le malosiaga i itumalo taitasi ina ia alo faatasi e tusa ma le anavatau a le tatou faigamalo e pei ona fofogaina. O le tulaga tonu lena ua i ai taimi nei lau Susuga Tuilaepa. Matagofie, faafetai tele i le i le vaega o le aua e pei e o lava i fea ta talanoaga, e pei o i lava le fatu o le mea atoa o le poloketi lea. Lea pei ua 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 galoma atu le tele o faitioga, galoma atu le tele o tala e le taunuu e le oo, ia ae faafetai tele. O le a le tulaga o le sailiga o tofi i totonu o itumalo, ua tausaga tonu lea vaega, sailiga o tofi foi ia toatolu i totonu o lea itumalo ma lea itumalo? O Savaii e tusa ma le lipoti na aumai, toe toatasi lava le itumalo la e pe faataunuu ea le latou faatalanoaina o sui ia toatolu i le aso a taeao. Tulaga na o i ai ia Salafai. O Upolu nei, ia e le o toe toatele foi ni itumalo o agai i ai. E pau lava le tulaga foi lea ona e le natia o lo o i ai lava itumalo o lo o noanoatia laulo o Taemanu Tavae ona o i ai foi nai toa ia o vaega na e le o faamamafa i ai le finagalo o le Malo, ona e foliga mai afai lava o lo latou lea finagalo, ia o lona uiga o le faatuai foi ona oo le manuia i tagata lautele. E le aoga foi la ona tauanau, ia a o lo o fai lava galuega a le Afioga foi i le Taitaifono, le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, ia i le tulaga la lea ma afioaga ia po o itumalo, ina ia mafai ona tuu mai lo latou tauau, ia ae galulue faatasi pea ma le faigamalo ina ia pine ua leva ona laumanuia mai ia faamanuiaga. Ia pei o le tulaga lena lau Susuga Tuilaepa, o lo o agalelei ia tulaga uma lava i le taimi nei. E toe toatele nisi o lo o faapena ona teena le finagalo o le Malo ma le faamoemoe lelei. E toe toatele O le taimi nei e le toatele nisi, e le toatele ni itumalo, ia ae pei na te silafia itumalo o lo o faatautau ona e mafua ia latou faipule, ia pei e leaga foi le tauanau tele, a, e leaga foi lea mea o le faaoleole, ae lelei ia le tuu ia le itumalo e fai e latou le iuga o latou faipule, ia ma faasagatonu mai loa e tali le miliona tala ua O ai e manuia ai, pe la e manuia ai se faipule, e tatau ona manuia tagata lautele i totonu o se itumalo. O le sao foi lena o le faipule, e ao ona amata ma tumatila ia e fai ma taiala ina ia au le faasoa. O le tulaga lena, ia e pei e lagona ai lava le faanoanoa ona e le o toe toatele nisi itumalo o lo o paulia ia lea faamoemoe. E te talia la ta fesili pe a ta fesili, na se tasi lava sina itumalo aemaise faataitaiga o lo o faapea ona faatautele. Tasi lava e le lua ni faamolemole. O le itumalo o Lepa, ia o le tulaga lena o lo o i ai le itumalo lena. Aua te popole, o le itumalo o Fagaloa matua opogi lelei e le afioga i le faipule, ioe, matua masau lava le alu a le tatou faipule lena, matua opogi, ua fiafia o ia, ua avatu le faamama-avega mo lona itumalo. Ia o le sao ia o faipule, e le vaai faapati, ae vaai i le manuia lautele o le itumalo. Ioe, tulaga lena o lo o tulai mai Fagaloa. Ia leaga foi o le faipule o lea e fafagaina Samoa i le manai. Ioe. Ioe. Tama o lea na te fafagaina le atunuu i le manai mai le lagi. Ou te talitonu o lea e faalagi lava lona finagalo e, ioe. E le pe te outou vaai mai ua amo atu le ato ia tatou, ia o le tasi lena faafetai. Ia, o le tele o lau tatalo o le a faigofie foi le afioga i le faipule ona tulai mai le i le tusa ma lau mitiga o lo o i ai i le taimi nei. Faafetai, faafetai tele lava, ioe. Vaa o lea e tapena le usugafono a le Palemene i le aso 23 o le masina o Aokuso. Amata mai lena pe isi isi taimi muamua mai. Ia, tusa ma le faafesili o le aso 23 ua tapena ai ia le afioga foi i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia tainane foi ia le Failautusi o le Fono, tusa ma le faamoemoe, ia faapea foi le afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le Malo, o le aso 23 le aso Lua lea, o lo o tuu i ai lea faamoemoe ina ia faatinoina, ia aua foi le tele o polokalame tuua ua faamoemoe e mafai ona tolaulauina ma fai ni iugafono e talafeagai lelei mo le manuia lautele o Samoa e pei foi ona valaauina ai afioga i sui usufono aua le Maota Fono i le Faletele o Samoa. Po ua tau atu i fanua le faigamalaga a le tatou Taitai a le Malo lea sa i Fiti po ua faaolatia atu i fanua? Faamoemoe o le aso a taeao o le itula e 2 o le a toai i fanua le afioga i le Tamaitai Palemia, e tainane foi ia le afioga i le Minisita o le Tupe. Ia, o le latou faigamalaga lena e tatau ona toai taunuu mai a taeao. Ia, ona fuafua foi lea mo le aso Gafua o le vaiaso lea, o le a tatala aloaia ai foi ia se tasi o aoaoga e pe taua o le workshop e faapitoa mo le Palemene, ia e mo faipule uma lava e 54, ma o le a faia la lea faamoemoe i le tatou faletalimalo foi le Taumeasina mo le 5 aso, amata la le aso Gafua o le vaiaso lea, ae faauma i le aso Faraile, ia ma e tatalaina foi le afioga i le Tamaitai Palemia la lea faamoemoe, se faamoemoe tele foi o lo o alo atu i ai le Palemene. E lona uiga e atoa uma ia faipule uma ina ia tatau ona i ai lea i lea aoaoga faapitoa. Na uma loa le usugafono lea na uma atu nei, vaa taape loa ma faipule, e i ai le faipule na afe mai nei. O se faamoemoe matagofie lea mai le o faatasi o le Itu Agai ma le Faigamalo i usugafono faapea. E i ai se mafuaaga ua taape ai faapea ia faipule ma ua pau faatasi lava fonotaga a le lalolagi i taimi ina ua maea le fonotaga. Manatua foi la lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa, o le tulaga o faipule ia o faipule o le Maota Fono. O lona uiga a valaauina e valaauina o latou lava faipule, e le o valaauina faapati i tulaga faapea. Ia ma o le tulaga lena e tatau ona taoto ai, e tatau ona galulue faatasi i latou ua valaauina e ala mai palota na palotaina e alii ma faipule faapea foi le mamalu o itumalo taitasi ina ia avea mo latou sui aloaia i totonu o le faalagamaea i Tiafau. O se tulaga matagofie foi lena lea na malaga atu ai ia le afioga ia Magele, ia faapea foi ia le afioga i le faipule ma tamaitai mai le itumalo o Aleipata Itupa i Lalo, lea na malaga atu i latou i na New York. Ia atonu o na sa tou feiloai ia faamalo manaia ia tala foi i le malaga, tusa foi ma le tou agalelei, ia a o le mea sili na taua o so o se mea lava e malaga ai, o lo o i ai Samoa e ui foi ina mamao atu le tou atunuu, ae na faapea lava na afea ma ave i ai la outou faaaloalo i nai faipule. Faafetai tele lava i lo outou mamalu le community Samoa i Amerika, ia po o fea lava le state o lo outou afifio ai, faafetai e tusa ma le maau ma le miumanusia, tainane foi seleni paia o le taumafa, ia ma aga ma tu e masani ai le atunuu. Faafetai tele lo outou agalelei. Faafetai. Ia, se i ota faitala laitiiti atu lava faamolemole e fua i manatu o tagata ia e aumai luga i i, e le i tau maua se le fesili mai le atunuu, ia pe le i tai maua lava se taimi e toe foi ai i totonu o le Palemene, ia Tuilaepa Ia, i lau susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa, o lo o gafa lava ma le afioga foi i le Palemia ma le faapea foi le Fofoga Fetalai, ia o i latou tonu lava lea e lava lo latou silafia i le taimi ma le aso e mafai ona toe tino mai lenei mea. Tatou tapuai pea, atonu e pei lava ona taua foi e le afioga i le Tamaitai Palemia, se i ai se aso, ia tatou tulimatai lea aso, talosia o se aso lelei ina ia mafai ona tino mai ai foi lea faamoemoe. Aua e pei e ala ona tupu fesili a tagata, o le lē malolo o le toeaina. O le lē malolo o le toeaina ma ana faasalalauga ia, e le, ia o ai a tupu se gaualofa? Pei o le mea lea o lea e fesili mai ai le atunuu, ia, ia tatou talotalo ia, ia uma atu ai le 5 tausaga o nofonofo i tua. Ou te manatu lau Afioga i le aotusitusi o le tatou aiga, e le toe gamalalaina le omai o le tou malaga i Tutuila e tapena mai le tou faigamalaga i Tutuila e tala foi i le vaiaso lea. O le a se tapenaga mulimuli, o le a foi se faatalitali atu a le faigamalo a Tutuila ma Manua, ia e feagai ma Ia, e lelei pea le motu o le pa ua silafia e le lautele, aemaise foi le faafofogaaga Samoa. O le malaga o lo o galulue foi i ai ia le Ofisa Tutotonu o le Palemia, faatasi ai foi ma le Ofisa Tutotonu o le Va i Fafo, ia o i latou ia o lo o faatautaia ia le faatalanoaga ma le Malo o Amerika Samoa, ia ma o lea ua tapena foi i ai le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, o lea foi ua fili tagaga nisi o le Kapeneta pe a ma le toaono i latou e galulue faatasi ma le Palemia, ia o lo o i ai foi nisi o le Minisita e tapuaia ma vaaia lo tatou Malo, a o lo o i ai foi ia Minisita Lagolago o lo o latou ua filifili e galulue faatasi, ma o latou la lea e faia le faatalanoaga lea e 2 aso, e toai taunuu i le aso Lulu le afiafi, tusa la ona fai ai laia lea o le faatalanoaga le aso Lulu, le aso Lua le afiafi Amerika Samoa. Ia, ona fai lea o le faatalanoaga lea o atunuu e lua, Amerika Samoa ma Samoa, i le aso Lulu ma le aso Tofi. A maea, ia ona alo foi laia lea i le masaniga, ona o lo o malaga foi ia le malaga faapitoa a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o tatou taitai e faafetaia i latou uma lava na lagolagosua a o tapena mai le faigamalaga faigata ma le fita, a o le i oo mai lava i le aso 9 o Aperila i le la tausaga ua sola, ia faataunuu le palota, ua mulimulitai lava i latou i Amerika Samoa, ia ma sapasapaia ia le tatou aiga seia avea lava ma malo aloaia, e le i mafai lava ona o ese e oo mai i le taimi nei, o lo o tulai lava i latou e lagolagoina le Malo. O le ala lena, o le aso Faraile la, ua faapito augafa e fai ai se taligasua mama po o le breakfast i lumafale o le i Utulei, Fale Laumei, o lo o i ai fale Samoa pe 5 fou ua uma ona fauina, e faamoemoe foi e fau ai ma nisi o tatou fale ia e feiloai ai le Afioga i le Palemia ma le tatou aiga, ia faatasi foi ma o tatou aiga uma lava i Amerika Samoa. Le aso Faraile atoa lena, ia tonu foi e fai ma se letiofoni, e fesoasoani foi aua ia le atinaeina o si o tatou aiga i Samoa nei. Ia, aso Faraile, maea lea o le Aso Toonai, ia ona agai lava lea o le tagata ia i si ona ia aiga e mafuta ma feiloai, a o le i toe taliu mai foi i faigamalaga. O nisi lava e maliu mai e toe foi mai i Samoa i le afiafi o le Aso Toonai, a o le toatele ia e toe taliu mai i le Aso Sa na Tutuila, o le Aso Gafua na tatou i nei. O lona uiga e amata atu lava i le Aso Lua, o le Aso Gafua Amerika Samoa e talimalo ai mai le afiafi seia oo lava i le Aso Sa, toeitiiti lava i aso atoa e talimalo ai Amerika Samoa i le faigamalo, i le faigamalaga a tatou, ae lua auga o le faigamalaga, o le talanoaga po o le Tu Samoa Tour, o le Aso Lulu lea ma le Aso Tofi, ia ma le feiloaiga ma o tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, avea ai foi le Afioga ia le Tamaitai Palemia na te faafetaia lo tatou aiga atoa i Amerika Samoa e tusa mo lo latou lagolagosua lo tatou faamoemoe, ia lea ua avea i tatou ma faigamalo, ma e le tatau ona tuumamaina, e le tuua foi i lalo la latou tapuaiga. O le auga atoa lena lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa i le uiga o le malaga lea o le a malaga atu i Tutuila. Faafetai, e le gata i lea vaa, a o se mafutaga faava o Malo Samoa. Tasi lena mafutaga manaia o le a tupu mai le faigamalaga lea ma le faaaloalo. Ia, e manatua foi e vavalalata tele i tatou e le gata i aiga, e tasi le afuafu na tapenaina ai ia Amerika Samoa ma Samoa nei, e tasi lana ia aganuu, tasi gagana. E ekalesia uma foi o le tulaga e tasi, o le gagana, o le lanu, ia ma e ese le felatai, e o le faigata ia na galulue atu i fafo atu o Samoa ma Tutuila, ma pe ave le faamuamua i Niu Sila ma Ausetalia, ae tuulafoai ia Tutuila ia po o Amerika Samoa, o le uso tuofe e felatai tele i tatou. E pei o le tulaga na finagalo lava Tamaitai Palemia e tatau ona ave i ai le faamuamua, ia ae talanoaina foi ia nisi vaega mo le faaleleia i tulaga tau pemita, ia e pei ona silafia e apalai atu pemita a tatou Samoa nei, ae a malaga mai Tutuila, ia pei ona e saoloto mai latou pe a malaga mai lava e tusa ma latou tusi folau o lo o malaga mai ai. Ia faatasi foi ma tulaga lava fefaatauaiga, tatou meamata, meataulima, o tulaga uma na e mafaigofie ona tuuina atu i Tutuila o le latalata mai, ia faapea foi tulaga tau faigaluega, aoaoga, ia ma nisi vaega tetele ou te iloa lava o le a tolaulauina pe a maea ona fai ia lea faatalanoaga i tatou Malo e lua. Faafetai. Faafetai lau Susuga Vaa. Ia, o lea la e manino le tou faigamalaga toe foi i le Malo Tutoatasi, o lea ua agiga i le atunuu nei. O lea ua tapena mai se malaga tuuitiiti, e le tutusa le fuainumera e o ae i Tutuila ma Nua, ia ae pe mafai ona e faailoa le aso tonu o le tou faigamalaga o lea ua agiga i le atunuu nei. Ma le faaaloalo. Ia, o le taimi nei o la ua maea foi ona logoina atu ia tou afioga, e le gata foi i Kalifonia, ia e faapena foi nisi o tatou taitai i le sitete lena o Utah, e pei e le mamao tele ma outou, faalogo pe a ma le 2 itula le alu ai i le vaalele, ia faapea foi nisi o taitai o i latou na maosiosia ma tigaina mo le amataga maiga ma le fauina o lenei aiga sa outou le tumamao, e le gata i le anoanoai o seleni o meatotino, a o le tatalo latou ina ia alofa mai le lagi ma lolou mai manuia, a o tau afuafua. Taimi foi lena e taumate pe i ai ni uo o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O Amerika le isi atunuu na tou tumatila ma aumai outou tauau, ae le i avea i tatou ma faigamalo. Sa outou faatuatua i le Atua, sa outou tatalo ma talitonu e avea le vaivai. O tatou olo ma Tamaitai Palemia ia Naomi, ia Fiame Naomi Mataafa, ma tuu mai lona tauau, ia ma sosolo mai ia ua toatele, seia oo i le taimi e faataunuuina ai le faiga palota, ia agai mai ai foi lea o le afioga i le Sui Palemia ia Tuala, ma maua le tatou 26, ia fai foi ia tatou palota laiti, ua agai mai ai isi le isi toalima, maua le tatou 31. Lava mea le onosai Samoa si. Ia ua toatele ia ua mafai ona faatinoina ia lenei faigamalaga e tali atu ai lo outou maau, tali atu ai a outou tatalo, le tapuaiga Samoa i le toto e mafiafia i lo le vai, sa outou le alo, sa outou le faatafa, ae momoli mai ia outou valevale alofa faatasi ma outou fatu atoa ina ia tasi lo tatou fatu e tulei ai le tatou faigamalo. Ia, o le aso 4 la o Aukuso, o le aso lena ua atofaina tatou te feiloai ai, faamoemoe tatou te feiloai i ina, ma o lo o aumai foi ia Samoa le avanoa mo le sisigafua i le aso 6. Ia, faamoemoe o le aso 7, ia lena ua tusia e fai ai se tatou faigalotu tele lava e faafetaia ai le Atua e tusa ma lana taitaiga saogalemu aua tatou te talitonu ana le seanoa le Atua, se manu e le maua sea faigamalo. E ala lea o la outou tatalo. Ioe, tele tupe, tele tamaoaiga na tatou faamaumauina mo lenei faamoemoe, ana le seanoa le Atua, ua o se mea noa lava na mea uma. Ana le seanoa le Atua, e leai lo outou soifua lelei, so matou ola vaivai, ua aumai outou tauau avatu o matou lima, ina ia faatino ai lo tatou valaauga, ia ma tatou mulimulitai e tusa ma le taitaiga a tatou taitai. O le mea sili ona taua, ia tatou opogi o tatou taitai. Le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia e faapea foi le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Sui Fofoga Fetalai, ia afioga i Minisita eseese i so o se Matagaluega, ia tainane foi afioga i Minisita Lagolago. Faamalo i la outou tapuaiga. Aua o le mea moni, o latou o tatou taitai, o latou o tatou avefua, ia o lea tatou te aiaiuli ai ina ia manuia o latou faamoemoe. O se tala fiafia lena, ua amanaia la outou tautua, e ala foi i le agai atu o le Afioga i le Taitaifono, ia faapea foi nisi o sui mamalu o le Palemene, ina ia tou feiloai i le aai ua taua o Meleke, tafe ai le suasusu ma le meli, ia e tainane foi o le tālā Amerika e malosi i le lalolagi, ia aemaise foi lo outou aulelei e faafeiloaia foi le aumalaga e taunuu atu i le aso 4 o Aokuso. Ia pei o le polokalame lena lau Susuga Tuilaepa, pei foi na talatalanoa ai foi ma outou taitai, ia aemaise foi ia nisi o taitai mai isi sitete, o le faamoemoe lava e la e fia vaai mai le aumalaga, ma e tatau lava ona afea i latou e tusa foi ma le finagalo o le Atua, faalaolao ala, aemaise foi le ea, ina ia tatou maua le aso. Ia, lelei, faafetai, ioe, e malosi lava le tupe meleke ia ae vaivai lava o matou tagata. E le o faatasi mea na e lua. Ae o lea ua e taua faamolemole Vaaoao, se i clarify mai lava le mea lea mo le faafofoga a le atunuu. O lea tou te malaga ese atu mai nei i mo Utah. O ai tonu na e faaagai ai le malaga, faigamalaga i Utah? Faamolemole. Ia, se i onosai mai lava, ioe, faapena lava si amio tatou e fai ma motu mai, faamolemole. Lava mai pea lau onosai. Ia, o lena, a o le i toe oo mai le tatou... Ia. Vaa faamolemole, e se i mo Samoa faafogafoga, ia manino nai mea ia o le faigamalaga. Mo le agai atu i Utah, o ai tonu le vaega lea e faatali mai i Utah mo le faafogafoga mai ia nofo uta i ai ma latou faatali mai faamolemole. Ia, e pei lava le po foi sa tatou fai ai a tatou tuugatala, na foi sa valaau mai ia le faifeau, ia faapea foi Samoa ma Talanoa o lo o matou i ai uma. E i ai le komiti faafoe i nei, o le komiti faafoe o le taitaia e le Afioga i le Taitaifono. Ia, o lou tagata vaivai o le Failautusi, o Whipi e toalua, o le Afioga ia Fepuleai ia ma le fetalaiga ia Niuava. Ia, lea sa talanoa atu lava le Afioga i le Taitai o tatou o matou i ai, ina ia tapena lelei ia vaega ona o lo o matou tapena foi mo Tutuila. Fai lava sina pisi ma tele galuega e fai nei taimi, ia ma na sa maea ona talanoa, ia o le mau lava, ia o le o Samoa nae e faamoemoe e fai le fua i le aso 6. A maea le fua i le aso 6, ia talosagaina se faigalotu tele lava i le aso 7. Ia lea ua tuuina atu i tou afioga, tou te galulue faatasi tou pitonuu ina ia mafai ona tino mai. Faamoemoe o le aso 8 tatou feiloai i lau Susuga Tuilaepa ma nisi foi o tou polokalame ua faataatia. Ia ona malaga ese atu lea i le aso 8 mo luga i Utah. Sa talanoa foi i lena po ma le susuga ia Pasi Toma, ia faatalanoaina foi ma aumai vaega uma lava a maea, ia ona malaga atu foi lea mo le tatou state na o Alaska. Sa talanoa uma lena po ma le susuga foi o lo o faamautu i ai Alaska. Ia na uma loa le fono, ina ua uma ona talanoa atu ma outou afioga, le gata ia outou i California, faapea foi i latou i Utah, ia e faapea foi ia i latou i nai Alaska. Ia ona toe saa foi lea o le fafao ma toe fai a matou tala leaga e tatau ona tapena lelei le faigamalaga. Ia ma tilotilo uma i aso ma itula, ia faatasi pe lava lo matou taimi e fai uma ai ia vaega ia e fa i le i si nei taimi puupuu. Ia e foliga mai o lo o fesoasoani mai le Atua, ma o le tulaga lena o lo o i ai. Ai taimi e tasi, e tele tele lo outou galulue faatasi, ona mama ai lea o le avega. E tatau lava ona galulue faatasi mai ia tou afioga, e pei foi ona tou galulue faatasi mo le taumafaiga mai o le tatou sa folau mai le amataga, ma e le faagaloina Aafia i si ona vao. Matou te matau mea foi i le tele o taimi na tou faamaumau o outou oloa ma le tou tamaoaiga, ia aua foi le faamoemoe nei, ia lea la ua oo i le taimi e tali ai, ia lea foi matou te agai sao atu lava ia i latou na gapatia, e pei o le tulaga lena. Lea la i ai ia Samoa o lau susuga, ia o si tama o Suepasi Toma, ia faapena foi le tamalii i na i Alaska. Ma e le faigofie foi ona matou tuli tamoeina le taimi, ae o le finagalo lava o le Taitaifono, o le finagalo foi lena o le Palemia, ia o le amanaia. Ia amanaia ia lo outou maau, ia amanaia Samoa o lo o i ai i Amerika, e tusa foi ma le tatou faiga paaga. Upu o le atunuu, o nei o au taeao, ioe, fua e lulu, o le fua foi na e selesele, ia ma o se faamatalaga lena. Ae moomia ona outou galulue faatasi Tuilaepa, tatou galulue faatasi, aumaia lo outou aao, avatu lo matou lima, ina ia tasi ai lo tatou fatu, tasi lo tatou loto, e tulei lo tatou faamoemoe. Ia o le tala atu lena i lenei foi itula afiafi. Ia, manaia, faafetai Vaa o lena ua manino si vaega sia. O le galulue faatasi o le mea patino a matou. Moni. Matou te galulue faatasi, e ese lava la outou faitau mai i ina, ese le faitau a matou nei e nonofo i inei. Ioe, e le o faigofie le va fesootaiga, e le talia telefoni. Ioe, le mea lena ia manino pea la outou vaavaai mai i ina, ia, a o lea lava e taumafai e osi le mea lea, o le a, o le galulue faatasi. Malie. Manatu foi la, e le sau i ina le nei a matou. E afua ona matou galulue faatasi i inei, ia o e o fai ma taitai. Ae le o le taufailaga atu i ina, ia ona taumafai mai lea o i ina e aumai se nofo lelei a matou i inei. Leai o matou nei e tapenaina le nofo lelei o i inei lava ia. Ioe, mo le silafia o Samoa faafogafoga, leai e le faitau, e le faia mai Samoa le nofo lelei o Amerika. Ia tama fanau a le atunuu nei. E pei ona faapena, o lea lava matou te taumafai e maua le fesootaiga lea, ina ia mafai, e le o mafai ona nofoia fonotaga ma tali telefoni. Ia, o le a nei la le nofo lelei o le a fai, pei o le mea lena o lea e taumafai atu ai, ae lena ua manino, o le fua mai le taunuu e oo i le aso 6, o le aso 7, aso 8 matou, ia, o le aso Faraile, o le a foi mai mai Utah ma ai foi. Ma i fea foi le igoa o le mea, Alaska. Alaska. Ioe, faafetai tele mo le manatu i lea itu, ia ma le manatu mai ia matou i Amerika. Ioe, ae pei ona fai atu lau susuga i le lau Afioga i le Failautusi, e le o faaitiitia lo matou taumafai e logo e fai le mea lea o le galulue faatasi. Tele se matou laa i ai i le taitoafitu, lea lava ua matou taumafai e fai le mea o le a ia nonofo lelei, ia tausia le nonofo lelei. Ae pei e matamuli le taofi i le tulaga lena o lo outou augani mai i o matou galulue faatasi. Ona o le mea patino ia matou, e tatau foi la ia matou ona matou galulue i le mea lena. Ae faafetai o lea ua maoti mai, e gata le fua i le aso Lulu, oi le aso Toonai. O le aso e taunuu ai seia oo i le aso Toonai, aso Sa, aso Gafua ma le aso Faraile, matou. A le talia mai lava la telefoni, e faigata foi la ona matou galulue faatasi. Ia ma le faaaloalo pei o le silafia mai e lau susuga, ma le faaaloalo. Malo. Talitonu lava o le a vaatele outou finagalo ina ia tatou oloolo pitovaa faatasi, ina ia tini lau o le faamoemoe, ia tatou galulue faatasi mo se manuia o Samoa. Ia tulaga faataitai e faapena lava, e ui lava na tele i pesega, tatou te talitonu e matua i le oo ina ia faia se mea sili, ia aua le tapuaiga a Samoa o lo o tapuai mai i so o se itulagi o lo o nopiai ai a outou afioga. Malo le tauatai, malo le galulue. Malo, faafetai. Ia manatu o lea ua avatu foi le ta taimi lea toe 9 ta minute toe. Avatu ia lenei avanoa, o le a se mea e le i oo i ai le ta talanoa vaa, po o le a se mea o lo o tulai mai totonu o le Vaega Faaupufai. Ioe, o a mai le tatou se o toe fesili mulimuli atu, o a mai totonu o le aiga. Manuia sui usufono uma, e leai se isi o mai, le a le soifua maloloina. Ia, e manatua foi e pei o lea na e taua na taape loa le fono, amata loa ona agai ia nisi o faipule i a latou valaauga, ia faatasi foi ma Minisita, faapea foi le afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, e le o utuva ai lava ia fono a le afioga i le Sui Palemia ia ma lana Kapeneta, ona o ia lea o lo o tauaveina le faigamalo ina ua toesea ia le afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame Naomi Mataafa. E le gata i lea, e oo lava i Minisita o lo o fai foi o latou tiute tauave, e le gata i fonotaga ae faapea foi le tau atai o latou tiute tauave. O nisi foi e agai i tua e asiasi i le lea motu ma lea motu, le itumalo, e pei foi la o le afiafi nei, o lea ua malaga atu ia le afioga i le Minisita o Faatoaga i Salafai, ona o aso, o le aso a taeao i le taeao o le a fai foi le fono tele lava a le Komiti o Faatoaga i Salafai, ia maea ona sosoo lea ma le fonotaga tele lava a le asosi o le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva faapea foi le aufailafumanu i le afiafi i le itu e tasi i le itula e 1 i Don Bosco. E, ia o le a i ai foi le saunoaga faapitoa a le afioga i le Taitaifono, o ia foi lea o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. O le Aso Faraile, ia o le a i ai foi aua le tatalaina o le uluai fua o faatoaga, fua o faaeleeleaga i le itumalo o Palauli Nu.1, ia le itumalo o le afioga i le Minisita o Tupe, o le Aso Faraile la lena, ia tasi la lea vaega tele ona manatua foi le itumalo lea o lo o latou faaolaina le tulaga o le siapo, le gata i siapo teu aua ia teu o fale po o maota, ae faapea foi ia siapo laei, o siapo mo so o se ituaiga e maua uma i le itumalo lea. Tasi la lea itumalo e matua lelei le tapenaga ona e tele vaega o lo o tapena i ai le afioga i le Tamaitai Minisita Mulipola Anarosa Ale Molioo, ia faapea foi lona itumalo o Palauli Nu.1. Ia ma matou te i ai uma la i le Aso Faraile i lea foi faamoemoe, ia toe malaga mai foi, ia pei ona ou fai atu i le Aso Gafua, ae foi la le workshop e tatalaina aloaia foi i le afioga i le Tamaitai Palemia mo le Palemene atoa. Ia, tasi la lea vaega taua aua e 5 aso, ia ma o lo o matua galuega ia le tatou faigamalo, e le asa se itula ma se tulaga e tatau ona mataalia ma galulue aua le manuia lautele, e le gata i le atinaeina, ia faapea foi sootaga ma isi faigamalo, ia faapea foi sootaga ma itumalo eseese. o le tulaga lena o lo o taoto ai, o le matua moomia tatou tatalo mo tatou taitai. Aisea? E tau le maua se latou faigamalo e tusa, se latou faigamalologa ona o le pisi i le taimi nei. Ia peitai ane o lo o soifua le Atua e aumaia le tulaga o le malosi i le tino, o le mafaufau ma le agaga e faatino ai o latou tiute tauave i le aso ma le aso. Ia, malo, malo faafetai i lau Afioga i le Autusitusi, ia, mo le faamaninoga o mea uma mai totonu o le tatou atunuu. Na foi o la ua maua atu tala fiafia, ia, ia aiga uma seivagana lava ia i latou o lo o i fafo pe i faigamalaga. Ia, malo mo le lipoti manino o lo o soifua manuia, amata mai lava i le taitai o le faigamalo, ia seia paia lava lau susuga, lau Afioga i le Autusitusi, ia o le e galue itulua, e le gata o le Malo, ia a o le Vaega Faaupufai. Le mea lea e momoli atu le agaga faafetai tele. Ia faafetai foi mo le faamaninoina o lau faigamalaga mai i le atunuu nei. E taunuu mai i le aso 4, 5, 6, ia o le taimi lena o outou ma le fua. Ioe, o le 7, 8 ma le 13. E le faitauina ai le taimi pei e le aso 8 agai i uta i Apasi, ia ma agai atu foi mai le aso 13. Ia o le mea patino lena a matou, lau Susuga Vaa, mo lou silafia, po o lena ua uma ona silafia. Ia, o le tulaga tonu lena lau Susuga Tuilaepa, tatou tatalo i le Atua, na tatou galue faatasi ina ia manuia si o tatou atunuu. Malo lava. Ia, malo faafetai. Ou te manatu o lea o le faaiuga foi lea o le ta mafutaga i lenei aso. Ia, pei ona ou fesili atu ai i se mea e le i oo i ai le ta talanoa, a o lea la ua aumai, ia, e momoli tele atu le agaga faafetai tele lava ia te oe le uso, tauuso atu lau Susuga i le Autusitusi. Ae avatu ia lenei avanoa, ioe, sau i le atunuu, ia, aemaise foi lenei itulagi o le a outou agai i ai i le masina fou. Ia, e toatele ai latou e matamataka mai ma faalogologo i le ta polokalame i aso uma, a o lea la ua vaai tonu ia te oe ma le toatele o le aufaigamalaga. Ia, aumaia se tala i outou aiga, ioe, uo ma paaga, aemaise o lau ekalesia i inei, ia, e tou te feiloai i le aso 4, aso 7, aso 8, seia oo lava i le aso 13 tatou taumavae i le aso Sa. Aemaise o tala e te faatalofa mai i nai o outou aiga, o lea la e oo mai i inei. Ia, e avea lenei itula e avatu ai le faafetai tele lava Tuilaepa, ua loa foi ona tatou galulue faatasi. Ou te iloa o le ta faatalanoaga sa amata mai i le ia Mati o le 2020, ia o le taimi lena sa ia Mati o le 2021, taimi lena o lo leai, sa amata mai ia Oketopa, taimi e le i uma le lesitala, lea sa talatalanoa ai a o lo o fai le lesitala, ia Oketopa 2020, ona sa uma le lesitala i le aso 23, masalo sa talatalanoa i le aso 21 pe a, o Oketopa, o le taimi lena sa muamua ai talatalanoa i luga o lau polokalame. Ia o lona uiga, ia o lea ua sili atu ma le tausaga talu ona ta galulue faatasi, lea la agai atu i 2 tausaga, ae o se fiafiaga, o le a maua se taimi tatou te lululima faatasi ai, ia ma fai mai foi se ta faasalalauga i nai e ese le manaia o le ilaila mai o lau polokalame, ia aemaise foi nai au masini na ma faataitai mai ai i matou. Ia pe matou omai foi ma aumai au masini na e amata ai foi se tatou polokalame atu i nei, ae faafetai tele lava. Pea lenei itula i o matou aiga, ia e tainane foi uo ma e masani, o i latou uma o lo o mulimulitai e fesoasoani i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, o lea la a malaga atu le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia faapea foi ia le tulaga o le SROS, o le STEC, ia tele lava vaega o lo o tauaveina, o ia foi o le Taitaifono o le tatou aiga, ia foi sa amataina le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, mai lava i lona alu ese seia oo mai i le taimi nei, o lo o avea lava o ia o le Taitaifono, a o ia foi o le Sui Taitai. Ia, faatasi ai ma le afioga ia Fepuleai, o ia o le Uipi, ia po o le Fofoga o Alii, ia o laua la ma le fetalaiga ia Niuava. O Fepuleai e le o po se lilo o ia o le tatou Minisita Lagolago o Leoleo, Falepuipui, ia faapea foi le Fuimu, ia o le Minisita Lagolago o lo o tauavea ia le tele o matafaioi, a o ia o le sui faipule mai le tatou itumalo o Sagaga numera 1, Salega numera 1 i Salafai. O numera 1. Ia, o Niuava, o Niuava, o ia o le faipule mai le itu Asau, e taua i latou o Vaisigano numera 1. Ia. O Asau, ia lavea atu ai le Mauala ma Vaisala, ia ma nai nuu na, ia o le fetalaiga na ia a Niuava Eti Malolo, ia o ia foi o lo o galue o le autamatau lena o le fetalaiga ia Lolo, ia Olo, o le fetalaiga ia Niuava, o le Minisita Lagolago lea i tulaga tau galuega tetele a le Malo, ia o ia foi na o le whipi, ia faatasi ai lea ma si ou foi tagata vaivai o le Failautusi, ia faapea foi ma le tatou media, le fetalaiga ia Tapuala, ia o ia na o lo o tauavea ia fesootaga e mafai ona fesoasoani foi i tusa ma le faasalalauina o tatou feiloaiga. Ia o le aumalaga lena, e faamoemoe tatou te feiloai i se taimi o lo o toe mamao le aso 4 o Aokuso, tatou amata atu i ina, ia tatou feiloai foi i le fua, manaia lea faamoemoe, moomia ona tatou tuufaatasi outou ao ma o tatou lima, tatou galulue faatasi mo le aso le fua, maua ai lena aso tele, ia e tainane sami le faigalotu, e tatau lava ona ave le viiga i le Atua i le aso 7 lea, tatou te feiloai ai, ia faasolosolo atu i le aso 8, ia malaga atu i Utah, maea malaga atu i Alaska, ia o fea lava e faafofoga mai ai, o le tatou o aso na tatou faigamalaga, faamoemoe o le a tatou galulue faatasi. I ai foi ia tulaga o lo o naunau foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia faapea foi Taitaifono, faapea foi ia le Kapeneta, ia aemaise lava le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, o lo o moomia se tatou fale tele e tua i ai lo tatou aiga, ia po o se tatou centre e taua o le fale tutotonu a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, e mafai foi ona i ai lo tatou ofisa, ia faatasi ma ni fale e malolo mai ai pe a outou faimalaga mai, ia o le tasi na vaega o lo o naunau i ai lo tatou aiga ina ia fauina ia nai tulaga lena, ia o le a faamanino uma lava e le Afioga i le Taitaifono, ia ou aiga e, ia o au ia o le Saleaula mai Salafai, ia o le Satolepai le isi pito, i ai foi lou pito i Saanapu i Safata, o te matai foi i le Faamatuainu mai Lufilufi, o le aiga tasi na ou aiga, ia ma e tele lava o tatou, tatou te aiga uma lava, tatou mafuta ai. Ia, faamoemoe lava o le a maua le avanoa tatou te lulu lima, talatalanoa, tatou eva, tatou talasua, toe, ia, ma maua ai foi se faamanuiaga mai le Atua pe a tatou mafuta faatasi. O lenei itula, Samoa e, i ai foi taimi o le tele o le tala, tele ai foi le sese. A o le a se matou tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga, malu ave i fale, ia, tatau lava ona faatafea i nuu le aina, avea ma tofiga o le auau e tafea i le matagi, ia e maua pea lo outou finagalo malamalama, tatou feiloai i se taimi o le muamua. Ia faafetai foi i lau Susuga Tuilaepa, manuia tele ou tofiga, ia ma ou faiva, alofa tele mo outou uma o lo o faamuli mai, ia po o lo o tausia foi o tatou aiga uma i Meleke. Se taimi o le a tatou feiloai ai, tofa, soifua, Samoa. Ia, faafetai Samoa, na ua manatu, aemaise a tatou i Amerika, ia na ua faalauiloa mai latou o le a malaga mai, tatou tauaiga e ma i latou uma e silafia i latou, ia lea ua faalauiloa mai le faigamalaga, aua tutu mamao i tatou, ioe, ia e soso mai, o lea ua oo mai, toto tino ma ato, e le toe feiloai tatou, e le iloa e tatou taeao ma le taimi oo mai, a o se nei avanoa Samoa, o mai e lagolago ia i latou, manatua le tatou faigalotu, ioe, o lea e tapena e le tatou leitio le faigalotu o le aso Sa, le aso 7. Na ua manino le mea fai ai, ia fai lotu faatasi po o le a le ekalesia o Tutuila ma Manua, Upolu, Savaii, Manono ma Apolima, tama fanau uma a Samoa, e fai si leo o le falesa. Ioe, ina i te i ua le tumu ia i tatou, ia o le mea lea tatou te talosaga atu ai, ia o lo o mafuta mai pea le sui o le faigamalaga, ia lelei ona matua faatumulia ia lea foi malumalu ia, i le tatou faigalotu i le aso 7 o le masina fou e pei ma lenei lava avanoa lau Afioga i le Ao Tusitusi, ia e le mafai ona faagaloina le agaga faafetai ona o taimi faafoeina ua lava le taumafai e logo puialii ia lo tatou ia o lo o tulai mai i totonu o le lotoifale o le tatou aiga faaupufai. Ma lenei taimi, ta te toe feiloai foi i le vaiaso fou o ae le i mai. O lea foi ua avatu le talosaga i le soalaupule, ia e fai atu nei, ia pe a agai mai le malaga i lenei atunuu. Ae mo le taimi nei, ia e momoli atu le agaga faafetai ta faatofa ia i lenei avanoa. Soifua ma ia manuia. Soifua ia. Ia, manatu Samoa e lelei lava ne i te i ua motu faafuasei mai le tatou taimi, ia ae le i maea ona pei o le mea lea ua tau, lea ua vaai atu i le tatou taimi toe fia minute ia totoe, toe 5 minute ia totoe. Ia, a o lea la li avatua le vaega ta, le isi vaega taua lea o le tatou tautua, fetaui ma le tatou tala mai Samoa, ia ona faaauau ai lea. Talofa lava o le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Natamua i lenei foi itula. Mo le 140 miliona 443,598 tālā ua tuuina atu i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ua afua ai ona tuitui pea Afioga i le Minisita, le Afioga Valasi Toogamaga Tafito Selesele, e fia vaai i se plan po o auala o le a fuafua ma faataatia le faaaogaina o tupe lea ua avatu e le Malo e faagaoioi ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina o tagata o le atunuu. 108,414,300 mo galuega e faatino e le Matagaluega. 16,899,300 mo galuega e avea ai ma sui o le Malo. Galuega faatino tuuina atu i isi vaega, le 9,329,900 mo le Faalapotopotoga Faavae Tau Fatugao o Samoa, 5 miliona mo gasegase auina atu i fafo, 250,000 mo galuega a le falemai o faamai le pipisi, 550,000 le aofai atoa o fesoasoani lea ua faamatuuina atu i Faalapotopotoga Tumaoti o lo o galulue soosoo tauau ma le Matagaluega e aofia ai le Koluse Mumu, Sosaiete o le Kanesa, Caution Trust, METI, Arcape Clinic, le Asosi o Soifua Manuia o Aiga po o le Family Health. O nisi o nei fuafuaga taua o lo o atagia i totonu o le Tala o le Tupe o le Matagaluega mo le tausaga faaletupe fou. E aofia ai le $500,000 lea o le a faaagaaga mo galuega e tali atu ai i faalavelave matuia, miliona tala e faaauau ai le galuega mo le faaleleia o le falemai faaitumalo, miliona tala e faaauau ai le galuega mo faleapitaga mo fomai. O le isi issue taua sa ou talosagaina ina ia mafai ona tuuina mai le work plan po o le work plan ua faataoto mo le Matagaluega i le tausaga atoa. Ioe, ia faataoto ia fuafuaga a le Matagaluega i le mea o le a tupu, ma ua i ai foi, manatua foi o totonu o le Tala o le Tupe o lo o i ai ia le vaega e tau o le performance submissions, ia o lo o i ai foi ma aiaiga ia ma mea e tatau ona ausia. Aua tasi ia mea foi lele e faatuatuai ona faatino isi galuega ia ona o le performance. Ae i le taimi nei ma le taeao ma le matou tautalaga aemaise foi le tala sa fai i le Matagaluega, tai 3 masina o se mea fou lena o le a fausia i lau Matagaluega, ia ma feiloai ma talatalanoa po ua achieve le mea sa faataoto mai 3 masina. Ia, ina ia aua ne i uma le tausaga, ia ae e aumai ua le i faatinoa isi. Le Afioga i le Minisita Matagaluega o le Soifua Maloloina se faatalanoaga ma Lauletio Polenisia. Ua tusa ai nei o le vaiaso talu ona amata le faiga lea a le Samoa Airways o le lē mafai ona toe faaalu lau ticket i le igoa o le isi, po o lou pasese e alu ai le isi, po o le toe faafoi mai o le tupe. Le tala mai lea a le Alii Pule o faataua ia pasese ma tupe maua a le Samoa Airways, le Susuga Chris Dalton i se faatalanoaga ma le Leitio Polenisia, le tupu ai o le tulaga lea talu mai le Aso Faraile, aso 15 o Iulai. Sa masani le ave o vouchers mo tagata e le oo ona malaga pe le valaau atu foi e tolo le taimi malaga. Ua le toe tupu na tulaga po o lena faiga e pei ona talanoa le Alii Pule o faataua pasese. Mafuaaga, o le lē toe mafai ona faaalu lou pasese i luga o le isi, o se faiga e puipuia ai, e ui ina sa faia mai i tausaga ua tuanai, ae ua tatau ona taofia loa. Ma na ia taua foi e leai lava ni mea fou ua faia e le Samoa Airways, peitai o le faamalosia o Tulafono ma aiaiga sa le i tupu. O se luitau mo le kamupani, peitai o taua e le Alii Pule o le mea e tatau ona fai. Na ia taua foi, E ese mai le itu tau le puipuiga o le kamupani e i ai ia pasese e le oo atu i le taimi malaga, ae leai ma se valaau e tau atu ma le mafai ai e le kamupani ona toe faatau lona pasese ma misi ai foi lena avanoa mo le isi pasese o lo o fia malaga. Pei lava o isi foi pisinisi, e tatau lava ona faaauau pea le tautua, ae mo le maketi i le taimi nei, e tatau foi ona faamalosia aiaiga ina ia faaauau ai pea ona ola le kamupani. Ua taunuu mai le lipoti lata mai mai le aso 10 i le aso 17 o Iulai o tulaga lata mai o le pepesi ai o le faamai Koviti i lo tatou atunuu. Ae mo le vaiaso, mai le aso 10 i le aso 17, ua faamauina ai e 62 i latou ua lesitala le pesia i le siama Koviti, ma ua siitia ai le aofai o e ua aafia i lo tatou atunuu i le 15,183. Mai lena fuainumera, 15,029 i latou mai le mamalu lautele, ae e 154 i latou na faimalaga mai i totonu ua aafia i le siama o le Koviti. E toalua o lo o faataotolia mo le taimi nei i le mau gasegase i Motootua. Peitai, tumau pea foi fautuaga ina ia agai i se falemai lata ane mo le fai o le tui puipui o le Koviti, aua e talitonu o le puipuiga sili lea. Ae o lo o i ai pea Samoa i le laasaga muamua po o le Alert Level 1 mo poloaiga faalavelave faafuasei. Ma le tuualalo ia tausisia pea le faia o talifofoga, tūtū ma nofo vāvā mo le 2 mita mai le isi tagata i le isi 15 pe a manaomia. O le tausia lelei o taavale a le Matagaluega o le Soifua Maloloina le isi lea mataupu o lo o ave i ai le faataua a le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, Valasi Togamaga Tafito i lana fono ma le aufaigaluega vaiaso ua tuanai. Ia toe faafoi lava taavale i le pool o taavale, mea e i ai taavale, ma faasoasoa lelei. Ia aua tasi lea Matagaluega e tele taavale. Ia, o le tele foi o taavale, ia e soona feoai solo ai tagata. Ia, a o le mea la lea ua fautuaina le Matagaluega, ina ia pulea lelei taavale, faasoa mai lava i le pool, ia aemaise lava tulaga o galuega ma a moomia foi e ICO taavale mo le momoliga i le fale ma le toe. Ia manatua o le mea lea e i ai e le alu se ACO ma se taavale, na o le CEO. Tele lava o isi taimi ia pei ua CEO uma tagata. A o le agaga taua sa tautalagia i le taeao. Ia, lea ua faataoto le tatou paketi fou, ia o le fautuaga, tatou control lelei le faafoeina o tupe mo le Matagaluega. O lo o faamamafa lava i le saunoaga a le Minisita le tausia lelei lea o taavale ma fuafua lelei tupe faasoasoa mo le tausaga faaletupe lea ua i ai nei 2022/2023. O le faamanualia ai o se atalii 13 tausaga i se auupega matautia i le Aso Sa na tea nei, lea ua i lima o leoleo. Mai le Matagaluega o Leoleo i le vaiaso nei ua faamaonia mai ai e le Afioga i le Komesina Auapaau Logoitino Filipo le taofia ai le falemai tele i Motootua o le atalii e 13 tausaga le matua na faamanualia mai se laau malosi. Mo le taimi nei o taua o le auupega sa taumafai ia se tasi e faatamaia ai le mea i tuaolo, peitai e le i maea sailiga a leoleo i le fana ma isi vaega o le siosiomaga i le faaletonu na tupu. Suesuega faapea na agai ia nisi o le aiga ma se laau malosi, ia ma e na aafia mai ai ona o le o e taumafai e faalalo se mea tuaolo. O le Aso Sa na tea nei 17 o Iulai ona lipotia mai ai i le Matagaluega lea faaletonu. Le siifogo o le taeao fou mai Apia ma le faaopoopoga o lana tautua lenei aso, manuia taualumaga o totoe. Ia, e nai vaega mulimuli na o le tatou tautua mo oe Samoa, se i avatu pea nai vaega mulimuli ia faamolemole o te upau ia te au. O le vaega ua taua o le First Financial Security po o le FFS Life Insurance. O le vaega lea o lo o faatautaia e le fetalaiga ia po o le ia Mataafa Ratami Fatilua ma le faletua, ia pei o le la auaunaga lea e ala i le vaega lea o le mea tau life insurance. Manatua foi e tatau lava ona o tatou i ai i le suiga ma mea faapena, e faalemasani e oo lava i tatou tagata Samoa i inei e faalefiafia tele e fai le mea lea o le life insurance. Ona e i ai le manatu foi lea faapea e fiu e totogi, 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 ia pei e faapena, ae ou te talitonu lea ua tatou i le vaitau o le faia o mea faapea Samoa, e lelei lava ona tapena ia lau life insurance mo taimi. Manatua foi, o mea nei e ala ona fai, e le faia mo oe lea e te ola, ae te fai mo le faamoemoe e manuia ai lou toalua, o lau fanau, Ioe, ia aua ne i tupu mai se faalavelave, ae fesulufai solo le fanau, fesulufai solo le toalua, ioe, pe a tulai mai. Aua e tasi lava le ituaiga faalavelave tatou te oo i ai i le mea lea, o le oo mai o le maliu ma le oti. O le mea la lea e taua ai le logologo puialii pea i le tatou atunuu, e taua le mea lea o le life insurance, ioe, mo oe ma au ma tatou uma. Ia aua ne i i ai se mea e fememeai ai ia le community a Samoa lava ia, e le o i ai se faamoemoe, aua ou te iloa isi atunuu la ua masani ai i le faaaogaina o le mea lea o le life insurance, ae lelei lava ona logo puialiia la outou faafofoga ina ia mafai ona agai i ai le tatou atunuu e faamasani ai i lea vaega. O life insurance la sa masani ai, e pei e saini ia la fai lau policy ia ma tulaga faapena, ona faatalitali lea i le taimi faatoa saini a i le tupe e pe a oo ina oo mai le tala o le maliu ma le oti. Peitai le ituaiga life insurance lea, e mafai ona e faaaogaina le tupe o lau policy pe a faapea o la e te soifua. O lana main product la ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. Ioe, o lana, pei o lana oloa taua lea, o lana vaega taua lea, o lea foi ituaiga life insurance, ia e pei e le gata i le, ae tele mea e aoga, ioe, e faitauina ai le Index Universal Life. E i ai foi la le mea lena e ala ai ona tau o le living benefits, ona e i ai lona vaega lena e mafai ona e tago e nono mai le tupe, pe fia lava lau tinoitupe o i totonu, e mafai ona e nonoina ma faaaoga a o e soifua pea. E le pei la o le ituaiga mea na tatou amata mai ai, seiloga e te maliu pe oti ona faatoa, ioe, faaaoga lea o le maua lea o le life insurance e lota toalua, ioe, po o taita po o lata fanau. Faamoemoe lava, aua ne i suffer aiga, ioe, aemaise lava tatou Samoa, e fai o le, e lelei lava le palagi aua e maliu lava ave i le faleoti, pe susunu, ia pe tanu, se auteutusi uma, a o tatou, ia, e fai o le taigasua, o le aai, o le, ioe, o lauava, o mea faapena, e le tatau la ona aafia ai a tatou fanau, ioe, i ituaiga tulaga faapea. E le tatau ona oo i ai a tatou fanau i le ituaiga faalavelave faa-Samoa lea. E le se mea leaga, a ia lelei lava le tupu mai, o i ai le mea e aapa i ai a tatou fanau, ioe, e fai ai ma faatinoina ai ia i taimi leaga o tatou pe a oo mai. O tau foi o mo fanua maliu, fanua tanu, sole, toeitiiti lava pei o le tau o le vaalele le tau, o le matua taugata lava. Taugata ia le fanua tanu, taugata mea e fai ai le, e leai se mea o toe taugofie, aemaise lava lenei atunuu, o le matua alu lava i le, ioe, i le lagi le tau o mea uma, taugata, faasolo ina taugata mea uma. E oo foi la i le fanua tanu. O le mea la lea e ala ai ona ou pese atu i le mea lea, First Financial Security po o le FFS Life Insurance, ia, valaau ane, o lana main product o le IUL po o le Index Universal Life, ia, o le living benefits e mafai ona e faaaogaina, e mafai ona e loan ai, ae te le toe totogia. Ioe, e te le, o le tasi lena unique o le polokalame lea. Ioe, e mafai ona e nonoina le tupe mai lau policy, po ae te le toe, e te le toe totogia le tupe lena. E oo foi la i le cash value, le isi lena vaega o le, e mafai ona e nonoina ia mo faalavelave faafuasei. O a faalavelave faafuasei, ia o maliu, o le mea o le valaau mai o Samoa, o le a se mea o tulai mai Samoa, o se po o a ituaiga faalavelave faafuasei nei, ia po o le ituaiga mea foi lele o le tou o le taavale ae leai se tupe o i ai, ia pei o ituaiga mea faapena e aoga i ai le cash value. Ia, e mafai foi ona insure i latou o maua i mai tumau. Ioe, maua i mai tumau e pei e i ai le suka, e i ai le a foi le isi mai, toto maualuga, mea faapena e le pasia ai lau, aua e fai physical test o kamupani nei. So a le mafai la le pasia oe, e mafai la ona pasia oe i le vaega lea o le final expense, ia po o final expenses. E pau la lena mea e qualify uma ai tagata uma, i latou foi ua maua i mai tumau, e qualify la oe i mea ia. Ioe. So e mafai lava ona fesootai ane i le telefoni 971 303 4732 mo nisi faamatalaga mo i latou fia malamalama atili i le tuaiga life insurance nei. O mea fou mea ia, ioe, o tuaiga life insurance fou nei, e le pei o tuaiga life insurance na masani mai tatou se iloga lava i te maliu faatoa faatagaina i tatou, ae ese foi na tatou, ioe, ae fai foi sailiga pe moni, ioe, pei o le mea lena, ae lelei lava le tatou o asiasi i lea vaega fou, ia po o le a se mea aoga mo i tatou e maua ai, le gata o lou valaau, join loa ma fai le policy a tatou, ia ma tatou ola lea ma le fiafia, po o le a le taimi e oo mai le valaau, ia aemaise foi mo mea o faalavelave faafuasei, tatou te le iloa lava le oo atu o le taavale, le oso atu o le taavale i luma i i, ia ae lavea ai, ia ma, ioe, ma tuua ai loa le mafutaga. E pei o tulaga faapena e augani atu ai le tatou auaunaga e aoga le fai o le life insurance o le tagata lava ia, fanau ma le aiga. Ia ma le vaega mulimuli o le tatou tautua ma le polokalame, faafogafoga mai tama fanau o si o matou nuu, ia pei o lea ua aumai i le foi ua pau le susuga i le Papalii, ia e fautuaina tama fanau e le faitauina i latou o lo o i totonu o le afioaga feagai i aso uma aso uma, a o tatou o tama fanau o lo o, ioe, taape ma salalau i fafo mai ma le nuu, ia lea ua aumai le talosaga e manino e le faigofie le taligamalo o le a feagai ma si o tatou nuu, moomia la outou fesoasoani. Ioe, tama fanau o Sapapalii, valaau atu ma le faaaloalo, ia pei o lena ua faaoo mai ia se lagona e faamanatu mai ia te oe o lau taulaga mo le taeao fou, ia aemaise foi o se fesoasoani ia mo le taligamalo o le tatou nuu ma le faaaloalo. Ia ma le vaega mulimuli lava o le tatou tautua ma le auaunaga, e le o i Samoa le Taitai o le Malo i le taimi nei. Ioe, o lo o i ai le Sui Palemia, o lo o i ai le Taitaifono, o lo o i ai le tele o Minisita o alii ma tamaitai, o lo o feagai pea le Tamaitai Palemia, ia ma le Minisita o Tupe. Nisi foi faipule o lo o feagai ma faigamalaga talu ona ua uma le tatou usugafono mulimuli. Ioe, ae le mafai lava ona aveesea le agaga faafetai i le Atua ona o le Malo fou ua tulai mai, fai ma, ioe, o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa. Ioe. Tailo ia te oe o lenei tautua ma lenei auaunaga, po o a tulaga e tulai mai, e le aveesea le faamaoni o le tautua i le mea na filifilia e le Atua e laveai i lo tatou atunuu. Ioe. O le tagata ia ma ona vaivaiga, tatou lena. E i ai mea tatou te vaivai ai, a o le mea ua filifilia e le Atua mo le atunuu o Samoa, o le mea lena e ave i ai le faatuatuaga e oo mai lava le oti, o le mea lena e i ai. Seia vagana foi ua suia mafaufauga ma suia ia tulaga faaituau ma nisi mea e tulai mai, ia, o le taimi foi lena e pau ai ma le tatou faigamalo. Ae mo le taimi nei, o le upu lava e faamalosi, malo le toa, malo le lototetele. Ioe, vaai i le mea e manuia ai le atunuu, ae aua ne i faia i le toto, tino ma le aano o le tagata. Aua ne i faitauina faapena, ioe, a ia o tatou vaavaai ma le alofa ia Samoa, e moni le alofa e faapena foi ona faatumauina, ioe, e le Atua le manuia mo le atunuu o Samoa ina ua faamaoni i ona taitai. Amata mai totonu o le aiga, amata seia oo mai i ona vaega uma, totonu o kamupani, totonu o ekalesia, totonu, ioe, seia oo lava i le lautelega o le Malo ma le tulai mai, e faamaoni loa ma alofa taitai o se Malo, ioe, e faigofie ona maua PhDs, e faigofie ona maua ia BAs, e faigofie ona maua doctors, faigofie ona maua po o a ituaiga faailoga maualuluga, te fiu e sue le tagata alofa ma le faamaoni. E te fiu e saili le tagata moni le alofa ma moni le faamaoni. Ioe. Aua e alu alu lava si a tatou mea, e pai loa i le mea foi lele o le toto o le tino ma le aano, tupe ma mea faapena, alo loa ma le vaai. Alo loa ma le, ioe, oso loa faapena le mea a tatou. O i ina foi e amata ai ona pau maulalo ma tofu, ioe, se faigamalo. Ina ua le moni le alofa ma faamaoni ona taitai. Ia o lena le lagona Samoa e le atunuu e, malo le faafetai lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, mamalu o le Kapeneta, alii ma tamaitai, seia paia foi le isi itu o le malu, ia le Sui Taitai ma le mamalu o le Itu Agai, faapea foi ia sui usufono uma o le Palemene. Manuia tele o outou e pau i ai le tamaoaiga o le atunuu i le itu i fafo, le aufaigaluega totofi a le Atua i le itu faaleagaga, aemaise o le sitiseni Samoa i totonu o Samoa lava ia ma so o se vaega o le atunuu, o outou e ioeina le manuia o le atunuu o Samoa. Mo le taimi nei, tatou toe feiloai i se taimi o muamua i ana polokalame faagasolo taeao le tatou polokalame masani, ia o le mapu maia i fale nei, feagai ma Sagala ia ma Taavao Malii, ia ma le afiafi o le tatou polokalame masani tautai ae galuega i tiute ma faiva faatautaia e le Afioga ia Taulapapa Afutiti Masina le aso a taeao o gatotonu o le vaiaso. Mo le taimi nei, ia ou te faatofa soifua Samoa, soifua ma ia manuia i lau faafofogaaga. Ave lou ola i aoga, le alii e aufeau. Ave o aso ua totoe, e via i lau afio, o lou alofa ua naunau, e auauna atu ia te oe, ia e talia. Atoa ia fai mo oe e faavavau. Ave ou lima ia fai ai mea e aoga ia te oe. Ave o vae ia aoga, e femoe i lau feau, o lou alofa ua naunau, Ua